Já, velkomin að Rauðaborðinu á 5. degi miðjan vetur. Klukkan 8. Nú ætti að vera sagði fréttir en svo ekki. Við urðum eiginlega að slá þar af vegna þess að við getum ekki lesið annað út úr tillögum Loga Einarssonar, menningarmálaráðherra, en að flestir fjölmiðlar sem hafa fengið stuðning frá ríkinu hingað til munu fá eitthvað. Þeir allra stæðstu, allra mest, Mogginn og Sýn, en samstöðun ekki, af því að ráðherranum eitthvað í nöfn við okkar svona, það sem við kallaði business model, að við viljum leggja áherslu á útvarp og sjónvarp, en hann vill að við förum að skrifa texta í samkenni við Vísi.is og MBL sem við náttúrulega ráðum illa við. En þó að enga fréttir hérna, þá eru samt fréttamennirnir. Ef Björn Þorláks hættir í símanum þá... hann að skrifa. Það hluti fréttamennskunni. Já, að vera í símanum og Sigurjón Magnús. Herðu, ég veit ekki hvað, hérna við nú verið svona skrítnir samtal hjá okkur. Við höfum verið að spá framtíðina. Reyna að koma með svona spá 2026 í anda þess sem oft gert í völvu vikunar og svona, sem oft ansi vitlaust. En það náttúrulega kemur alltaf í lok ársins kemur fram að sumt gekk eftir. Ef þú spáir 100 atriðum að þá getur náttúrulega dregið 3 fram, til dæmis að Gaus og Reykjanesi. Já. Vont veður fyrir norðan. Já. Það er flott gák eftir. Já, það sko í mér eru bærast tilfinningar sem ég reyna að einhvern veginn sko kæfa niður. Þú trúir þessu? Nei sko, mér hefur fundist svo mikil viðsjá núna síðustu vikur, bara svo mikil vatnaskil framöndan í veraldarvafstrinu, í heimspólitíkinu og svona, mér finnst það eiginlega bara full-time job að ná sér í jákvæðni og bjartsýni og svona passa hvernig maður verndar sjálfan sig í þessu öllu. Ein leið til þess að vernda sjálfan sig að ræða það. Við gerðum það svolítið kannski meira fyrir svona árið síðan, til þess út á Gaza, þar sem maður tók eftir því að þetta hafði áhrif á fólk og fólk vissi ekki alveg hvað þetta gera við tilfinningar sínar. Og mér finnst það, þú veist, hvernig almennu borgari bregst við ótíðindum. Það hluti af fréttaumhverfinu. Þannig að við getum verið með umræður hérna ef það er óöryggi sem að tengist yfirgangi og frekju og þessum bara búrahætti Trump og anstíkilegheitum, hvað hvert öllum. En það finnst mér alveg sjálfsagt að við myndum bara ræða það hérna, taka það því að það hluti af þessu, sko. Og ég að fylgja svolítið með þessu, hvernig fólk að tjá sig. Þú veist, fólk að segja, þú veist, það bara einhver uggur í mér og ég finnst þess að 2026 verði bara vondar. 2025 var vondar. Ég hef grunum að 2026 verði ennþá vera. Og auðvitað þetta eitthvað. Það stundum talað að skáld og listamenn geti verið svona rödd síns tíma. Þá drekkaður einhverja stemmingu úr samtímanum og hælinn út úr sér. Og það eitthvað í því. Og ég held að ég sama við fólk ef að fólk með svona finnst eitthvað að vera að þróast á vitlausan hátt, þá myndi ég ekki mæla með því að fólk myndi bara taka lyfið því eða drekka ofan í það, reyna að gleyma því. Ég myndi taka mark á því, sko. Mér á að taka mark á innsæi sínu. En þú... Þið svolítið svarsýnustrákar. Nei, ég veit ekki hvort ég svarsýn. Nei. Ég veit það ekki, en sko það líka eitt sem að margir vina minna sem að svona eru miðjumenn og kannski örlítið hafa verið örlítið til hægri margt, þeir segja oft sko ég landlaus, ég trúði því að björgin bærist að vestan, að Bandaríkin gætu verið einhvers konar alheimslögga sem myndi vernda okkur frá einhverju svona utanakomandi ógnum. Við eigum ekkert bakland. En þetta var náttúrulega fölsk von allan tíð, sko. Jú. Bandaríkin fóru bara áfram með sína heimsveldishagsmuni, sko. Akkurat, en að renna upp fyrir mörgum núna, sko. Við erum í NATO. NATO ónýtt. NATO ónýtt. Hvað NATO? NATO í dag eitthvað allt annað en það fyrir 2 árum. Varnarbandalag. Nei. Þetta það ekki. Þetta bara að leysast upp. Nei, við vitum það, já, en ég á meðan sko. Það víst, sko, þröskuldur sem það að stíga yfir. Sem að hver stígur yfir? Þeir sem alltaf vera vondir. Hver eitthvað að gera innrás í NATO? Nefn fyrir utan Bandaríkin? Nei, við erum óttast, sko. Við erum óttast höfðuríkið í NATO. Það mesta ógnin okkar. Já. Og það ekki bara
Var ekki Baldur Þórhallsson að vilja segja þetta? Jú. Það margir sem hefur búin að vera að segja þetta. Við erum bara að endurskoða stöðu okkar í heiminum. Það er ógn innan úr NATO. Það er svo svarsinni að það er þó eitt þrep sem þarf að fara upp. Sko. Sem er hvað? NATO. Sigmundur Davíð Bjarsi. Metti var að segja daginn að það er svo ógn að það var NATO búið. Þannig að ég veit ekki hvað þessi yfirhöfð þín, regnkápa duga lengi ef að Metti eru í trúanni. Nei, það er skjóli inni. En Sigmundur Davíð væðir á trúanni. Hann skrifaði langa grein alveg bara rosalega hlæm í mokkarum. Ég var að reyna að draga þetta saman og ég held að þetta sé að það er ekkert óttast, Trump er góður. Já. Það finnst þetta þessu. Það er ekkert óttast, Trump er góður. Já. Svo ef maður getur, er ekki til pillur við þessu? Já, það er náttúrulega svona leikur að því að draga allt fram í svona stutt, Þetta fellur margt, það er eins og Biblían er Guð skapaði mannin en sá eftir í og drekkt honum. Það er einlega til þess að segja það. Svo Nýja testamentið er Guð sendi son sinn til jarðar en þeir drápan. Það er svona, ef að maður að nota þessa aðferð að endursegja grein Sigmundar, þá er hún þessi. Ekkert óttast, Trump er góður. Þetta er alveg með ólíkindum, Hvernig ég var að tjá mig eitthvað það í vikunni að fólk sem að ég hef áður talið mig eiga skoðanlega samlið með, mér veist að hafa breyst svo hratt undir lok síðasta árs og vera farið að skrifa svo skrýtna hluti og tjá svo einkennilegar hugsanir. Ég tók eitt dæmi að það er bara ótrúlega margir Íslendingar sem að segja að það sé bara fínt að Trump taki Grænland og hvernig réttlætað er það? Jú, Danir hafi bara ekki séð nógu vel það. Og þú veist, einhver svona brjáluð blindni gagnvart alvöru málsins. Þetta er kannski þessi svona tvíhyggja sem er ef þú segir Bandaríkin voru að brjóta alþjóðalög með því að fara inn í Venezuela og ræna Maduro. Hvað styður Maduro? Og svo segir hvaða fáránleiki það að Bandaríkin ætla að taka Grænland? Hvað styður nýlendustefnu Dana? Þú veist, þetta er bara umræðan verður stundur svo galinn að það er bara ég veit ekki hvað er í heilanum á fólki sem að lætur sig. Það er náttúrulega einrögin að Danir búa ekkert á Grænlandi. Þeir er bara langt í burtu og hvað ætla þeir að vera með þetta? Þeir hafa ekkert með þetta að gera. Nei, það er ekkert með þetta að gera. Ég held að sé þannig að en ég býst við að Bandaríkin muni bjóðast þess að henda einhverju svona smá í þá. Penningum eða einhverju loforðu einhvern. Það er óseint að við lýsum stuðningi við grænlendinga í sjálfstæðistefnu. Björk gerir það, mér finnst það. Já, hent út úr einhverju Danir hættir að selja plöturnar. Já, út úr einhverju búð í kaupara. Nei, þetta er óðinsum, ekki? Já, það er óðinsum. Ég fóð svolítið svona rúnt heimsmiðlana. Þessi frétt var allstaðar. Björk er svo mikil stjarna að þessi frétt var allstaðar. En að Björk hefði sagt það að hún styðji frelsisbaráttu Grænlendinga. En ekki að hann hefur hent út úr einhverju búð. Nei, það var bara rúveldig. En það hvergi minnst á það sem að Þorgerður Katrín segir eða íslensk stjórnvöld. Þannig að Björk er alveg ótrúlegt. Hún er okkar Elvis, Það er bara En svo er, nú erum við að heimspólitíkina og það er líka innanlands ákveðna blikur á lofti, verðum að viðurkenna, eins og viðtalið sem við sýndum í gær við fasteignasalan sem segir að það hafi ekki orðið vitni að einum einustu fasteignakaupum ungs fólks allt árið í fyrra að þess að kæmi til bara mjög mikill fjárhagsstuðningur foreldra. Það náttúrulega skiptir okkur í tvo hópa og það er ekkert mjög bjart framundan hjá ungu fólki sem ekki á stöndu á foreldra eða ættingja. Við heyrðum líka Jasmínu okkar Vætsovits í gærkvöld lýsa hennar upplifun á því hvað er orðið þyngra að vera útlendingur hér í þessu landi og vegna þess að fólk bara vindur sér aðeins út í búð og lætur eins og hún sé að taka frá þeim sem innflytjandi gæði, sameiginleg gæði sem við Íslendingum eigum einir að njóta. Og það er alls konar óhugulega atriði sem eru yfir okkur og ég held að ef maður svona fer aðeins að velta fyrir sér ríkisstjórninni
Þetta ekkert bjart í tíma framöndan sem ríkisstjórn Kristrúnar Það eru svona erfiði tímar. Það eru erfiðir tímar. Það get ekki gert það bara sama og ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar. Nei. Það verður að gera eitthvað annað. Já. Og það til þess voruðu kosin. Þannig ég vorkinni þeim ekkert. En ég ekki heldur. Nei, ég meina það svo skrítið að meir og minna hafi verið að gera það sama og Bjarni Ben gerði. Nema þau hækkuð aðeins veiðigjöldin. Þau eftir þessari vinnu. Já, í nafni þess að þau ætla að koma með sleggjuna og taka til og gera öðruvísi og verja fólk og allt svona. Þau eru að fara að gera það. Sko tími orðasalatsins dauður. Já, ég dói í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Bara, ég held að íslenska þjóðin get ekki fengið eitt salatblaði viðbót. Nei. Þannig að það kemur, en það verður uppstokkun á morgun. Ég sá að viðskiptablaði var með sama spátum á við, eða ég veit ekki alveg hvort að við vorum að spá því að Ragnar Þórveig færi yfir í húsnæðismálin. Já, ég var að... Ég fekk... Ertu komið með heimildir? Ég fekk, býtu, ég þarf að fletta þessu upp. En Katrínu Jakobsdóttur ekki búið í forsetavisluna. Er hún búin eins og forsetavisla? Nei, ég veit ekki. Hvaða forsetavisla er þetta? Hvaða forsetavisla er þetta? Þetta 500 manna partímaður. Er þetta ekki það sem var alltaf á gamlástag? Jú, nýjástag. Nýjástag? Það var flutt, 13. Já, hún er búin eins og visla. Voru þið ekki í henni? Hvað séru? Voru þið ekki í henni? Visslunni? Já. Ég stjórnaði henni. Nei. Já, en úr einstarhing Ragnar verður innviðaráðherra og Inga menntamálaráðherra. Innviðaráðherra? Já, innviðaráðherra. En Eyjólfur? Veit ekki meira. Jú, það var að félags- og húsnæðismáli. Já, en þessi heimild innan úr íslenska stjórnkerfinu hvíslar þessu á okkur. Hver er þessi heimild? Segir ekkert meir. Er þetta einhver vefmiðl sem segir það? Nei, þetta er nafnlaus heimild innan úr stjórnkerfinu. Er þetta ekki eitthvað sem er að ruggla í sambandi við innviða? Af því að þegar að Sigurður Ingi smalaði þannig saman til þess að hann fengi svona stórt ráðuneyti, þá var það innviðaráðuneyti plús húsnæðismálin. Síðan fóru húsnæðismálin aftur yfir í félagsmálin, þannig mér finnst það mjög skrítið ef að þessi maður er að stinga upp á því og hvert á Eyjólfur að fara þá? Það gæti verið þessi maður sé bara að vísa til innviðaráðuneytisins sem húsnæðismál. Já. Það ég held það. Já. Þannig að eigum við að leggja trúnaða mann sem að kann ekki að nefna ráðuneyti. Ég henni fyrir þau skiptur nafn svo oft í sér ráðuneyti maður. Það er bara heljarinn að læra þetta. Ég ruglast alltaf á loga. Ég sé alltaf menningamálaráðherra. Já. En vikt mín sem blaðamanns, hún eykst eftir morgundaginn ef rétt reynist að Ragnar Þór taki við jobbinn hennar Ingu og Inga... Við nefndum þetta bara á mánudaginn. Ég segi það og Inga fær í menntamálaráðuneytið. Já, en... Já. En þá er... Eyjólfur verður áfram. Akkur þetta skipt út Eyjólfur út af göttunum, göngunum. En það er ein frétt þá í þessu að Ásta Lóa hún fær ekki aftur aðgengi að ráðherrastóli og mér er sagt að það sé vegna heimsóknar hennar. Það er bara það sem ég heyri. Já, ég veit, ég er ekki að kenna þér þetta. Frá Flokki fólksins. Þvílík refsi gleði. Að allir séu sammála að hún hafi verið höfð fyrir rangri sök en hringja bjöllunni þarna klukkan 11 á kvöldi. Já, það er sagt hafa lýst einhvers konar dómgreindarskorti sem þau eiga svolítið erfitt með. En símtalið hennar Ingu skóna. Já, þar skiptir máli hvort þetta aðalega besti vinnur að það. Býðu með veisluna. Það eru allir skólameistarar allra framhaldsskóla á landinu sem öllu búið nema einum og hver haldið þessi? Það sem við búin að reka, það er bara þeir sem halda vinnu sem við búið. Nei, þess á Egilsstöðum, hún er búið, en ekki okkar manni, hvað ég segja, Ásali Guðmundssoni í Borgó. Þetta er ekki tilvílun. Kannski boðskottu undir skólum. Þetta er svona hefnigirni. Fær ekki að fara í partí. Það er ekki Inga sem að býður í boði, heldur Halla. Þannig að Inga hafi sagt við Höllu, ég kem ekki í boðið ef að þessum er boðið. Já, nema komið með skóna. Nei, það er búið að finna þá.
Já, Þetta strákum ekki gera lítið úr þessu. nei. En hvað eru þetta fréttir þessa veislu? Ég veit að þú ert að skrifa inn á Samstöðina. Já, það er bara fyrsta fréttir á Samstöðinni. Willum Þór er ekki boð. Nei, en heyrðu Er hann framkvæmdastjóri. ekki forseti í ISI? Er ekki allir forsetar landsins boðuð? Nei, heyrðu. Ég held að þessi forseti í Róða félagi ungra sósíalista í þessari yfirtökuhópi, þessi forsetar. Þessi þeim ekki verið boðuð. Framkvæmdastjóri í ISI, honum er boðið. Ekki forsetan. Forsetan. Fyrirverandi ráðherra. Kannski Halla vill vera eini forsetin. Hvað er þetta Forseti mannmörg? aðeins í. Hvað Þetta er er þetta 600 manns. 600 Nei, manns? 580. Ég veit ekki hvað það Hvað var er þetta haldið? Í Laugardalshöll. Það lítur að. Einhver Kemur búið, 500 manns á Bessatæði? Nei. kom ekkert búið á Samstöðina? Ha? Leiðandi fjölmiðill? Nei, ég held að það er ríðstjóri nokkað væri þarna. Við reyndar opnum ekki Finnst það umslögina því að það er aldrei neitt í. Nefna, einhver leiðindi. Nú er ekki brefasendinga meira og minna aflaðar. Jú. Herðu, en þetta er nú bara svona. Já, þetta er veislan á Bessastöðum. Herðu, svo erum við fullt af ræðismönnum. Ég setti það hann inn á Samstöðina. Það eru menn sem eru ræðismenn, Botswana. Þeim er búið. Hver er ræðismaður Namibíu? Veistu það? Nei, engin held ég. Engin samir að... Nei, ég man að Ingalind er ræðismaður Spánar. Nú, það er nú svolítið stórt land. Já, það er svolítið. En það er sendir að komin í Spán, er þá ekki ræðismaður í Reykjavík? Já, það er samt að fara í partíi, sko. Er bæði ræðismaður og sendara? Já, sendiherrarnir okkar. Ráðuneytis stjórinn hans Bjarnar Ben, hann fór til Spánar, eða ekki? Það fór hann til Ítalíu. Nei, Þýskalands. Nei, hver? Ítalíu. Hver fór til Spánar? Ég man það ekki. Það var að vera opnað sendir á Spánar, ekki? Bara í desember. Þetta er einhvern veginn, með þú verið að draga umræðan einhvern veginn í svona svolítið svo smartland, einhverja forsetavislur, sendiráð, við alþýðudrenginir, við getum ekki fyllt eftir. Ég er talað ræðismennina, sem er ræðismadur. Hvað er að vera ræðismadur? Ég veit ekki. En talandum smartland. Ég talaði einu sinni við ræðismann hérna Dana í Tógó. Gömul kona, það eru oft svo skrítið hvítt fólk sem býr í Afríku. Fólk svona sem að því að maður fær svo sérstaka stöðu ef maður er hvítur í Afríku. Að því það er bara út af sögunni þá er litið til þess að maður sem er peninga og svona getur galdrað ýmislegt sko, sem tengdar og svona. Þannig að kemur oft fólk svona til Afríku og íleikist þar sem að nýtur þessar stöðu. Við mögum aldrei hafa þessar stöðu í Evrópu. Sko. Nei. Ég heiti eina konu sem hafði ákveðið að vera höfðingi. Og höfðingjakerfi í Afríku náttúrulega svolítið sérstætt. Ég er nú búin að reyna þau mörg ár. En hún bjóð þannig næstu í svona inn í svona skógi eða hætti að kalla það skógur af því að það var svolítið svona gísin og ekki gróðursell. Og þar var hún höfðingi yfir einhverjum 2 fjölskyldum. Og var með kórónu og allt svona. En í danski ræðismaður var ekki alveg þarna, en það var þessi svona hugmyndum mjög, ég fekk náttúrulega enga þjónustu. En ég, sko, svona grínlaug, sko, þá bara þið sem eru að horfa á okkur að rólhusta, fara inn á samstöðum.is og þá sjáu þið alla ræðismennina sem er að búa í Íslandi. Þeir eru allir í forsetavislu. Maður sér þetta stundum á húsum, svona ræðismaður Möldu sá ég eitthvað þar. En talandum smartlandsblaðamennsku, ég kímdi nú þegar ég sá á lífinu á Vísi í dag að einhver spámiðill Valgerður Backman held ég hún heiti. Hún sér það fyrir sér að Snorri Másson ætti að leggja hornin á hilluna. Hún var spáði að hann muni gera það ekki. Já, jú. Og af því að þú ert nú svo fylgist nú mikið með fótboltanum og kannast nú við þetta orðalega við leggjum skóna á hilluna en hornin á hilluna þetta er fín setning sko. En talandi fótbolta sko, helgispjallið á laugardaginn þá talaði við Arnar Gunnlaugsson Gunnlaugsson landsliðsþjálfara í fótbolta. Það er náttúrulega maður sem er búin að lifa sérstöku lífi sko, atvinnum maður, kornungur og mjög spennandi markamaskína algjör og ég mun horfa á það. Já, 100%. En við ætlum að hafa þátt í kvöld. Já, erum við það, já. Við ætlum að byrja á föstum lið sem er reynsluboltar. Já.
þau eru Halldór Guðmundsson menningarpái já, einhver það var það líklega Steingerður Steinarsdóttir blaðamaður og sem var ritstöri vikunar ekki, en hún það ekki lengur nei, hún ekki í liðu núna og Oddný Harðar fyrrum þingmaður og fjármálaráðherra hún nú í hópi vina samstöðar getur maður sagt, stundum leggur hún það á sig að keyra frá Suðurnesjunum bara í þennan þátt til okkar maður mjög þakklátur öllum þeim sem að leggja á sig til þess að rödd að fá að heyrast hér og leggja fram, ég man eftir einu sem ógallaleg frá Sauðárkróki í eitt viðtal á liðinu ári og reynsluboltarnir þessa vikuna, þeir hafa náttúrulega nægu að móða, það margt að spjalla í fréttum dagsins vikunar og tíðaranda líðandi stundar það alltaf hverja það kveli í heiminum En finnst ykkur ekki skrítið að Alþingi Íslendinga sé ennþá í jólafrí? Ég veit að það búið að vera eiginlega síðan ég fættist Já, ég veit það, en þetta ég verið hissa hverju ári Eru engin nefndafundir í þessum löngu frí? Nei, maður kallaði saman það var kalluð saman utanríkismálanum það var bara frétt Jú, mér finnst þetta algjör tímaskekk Já Þetta náttúrulega alveg svolítið huguleg vinna en hins vegar þetta náttúrulega fólk Ég geng svo mikið á mótnana skólakrakkarnir eru löngu búin með sitt frí alveg í 6 ára með stóra töskur á bakinu Það hellingur í gangi Það til dæmis nefndaferð allsherjar og menntamálanefnda til Haag Já, hvað Haag allir það eiginlega það dagskráin á sunnudaginn á mánudaginn, þriðjudaginn og miðvikudaginn þetta fyrst og fremst að það nefndaferð til Haag Hvaða nefndur þetta sér? Allsherjar og menntanefnd og svo fundur í Eystrasaltsþinginu það verið í 2 daga og svo það þemaráðstefna Vestnorræna ráðsins, það eru þeir sem í því þeir fara þær í 3 daga þannig það alveg fullt að gera fljúga fram og tilbaka um heiminn og gista á hótelum langt frá sinni fjölskyldu búandi í einhverju ferðartösku maður finnur til með svo íþingjandi hún var ágætt hún dóttir hans Páls Palla Magg útvarstjóra fyrrum og þingmanns hvað heitir hún aftur íþróttafréttakona ég sé hana fyrir mér ég man ekki hvað hún heitir dónaskabröð í okkur vinnur og rú leðilegt ég var virkilega skammar fyrir þessa fraseringu en allavega hún var einhverjum þættamilli jól og nýjárs og hún var að gera grína að íslensku íþróttafólki á stórmótum að það svo íþingjandi, það svo erfitt að vera komin í úrslit á einhverju EM og eitthvað svona og þetta allt svo agalega mikið álag þegar draumarnir hafa ræst og stóra stundinu framöndan En veit ég það, þegar þeir eru á svona mótum eins og núna, að þá trúa liðsmenn annarra þjóða ekki því að íslensku handboltalandsliðsmenninir þeir fá ekki 1 krónu fyrir þetta ekki 1 krónu fyrir landsliðsverkefnin þeir eru búin að vera saman núna frá áramótum eða frá jólum eða eitthvað í æfingum og eru að fara eitthvað æfingaferð núna til Þýskalands og svo byrja mótið En þeir þurfa þá ekki að borga með sér Nei, það veit ég ekki en 18 ára og yngra landslið HSI það þarf að borga helling með sér en ekki fótboltastrákarnir það rosalegur aðstöðumunur á því hvort þú stundar fótbolta í afreiksmennsku eða handbolta handboltasambandið alltaf á hausnum og alltaf þurfa handbolta krakkarnir að borga allt úr eigin vasa en fótboltin fær ekki bara fríar ferðir þegar þau eru yngri þau bara fá pening í vasan Þið nefndi Tóko þegar þeir komist á HM heldur þegar það var í Þýskalandi að þá var mikil spenna á fyrsta leiknum hvort þeir kæmi út úr búningsklefunum að þeir voru í verkfalli að þeir hefði ekki fengið neitt borgað og spenna því En hvað gerðu þeir? Þeir fengu borgað, það kom einhver auðkýfingur frá Tóko og borgaði En talandi auðkýfing og handbolta Samherji er orðin helsti styrktaraðili í HSI Ég veit það Baldvin Þorsteinsson sem núna fórstjóri ég held hann að spila landslík í handbolta með þess mjög góður handbolta Herru, Edda Sif Pálsdóttir Edda Sif, alveg það sagði ekki strax Ég ætlaði að vera með taka ykkur í spurningaleg það verður að býða Herðu, það verður reynsluboltan, þeir eru alltaf skemmtilegir síðan ætlaði ég að fá hingað Ögmund Jónasson sem líka skemmtilegu gestur alltaf hann ætlaði að vera með, hann hefur verið með fund í Þjóðmenningarhúsinu sem heitir eitthvað annað núna
gamla rannsbóka Svipað þú varst safnið með á og leið, já, hann hefur verið það hérna, með alls konar mál tekið fyrir. Nú ætlar hann að tala um Evrópusambandið og honum svo mikið niður fyrir að hann ætlar að vera aðalræðumaður og hann ætlar að gagnrýna Evrópusambandið frá vinstri og ég ætla að fá hann til að gera það hérna á eftir. Já. Hvað ræðum að verið fleiri, veistu það? Ég held að sé bara hann. Já. Og svo þetta hérna, byrja kl. 12 Á laugardaginn. Á laugardaginn og alltaf aldrei meir en 1,5 tími, það er reglan í honum. Þannig að hann hérna segir það að fólk verður að geta mætt þarna og vita það að það mun ekki setjast þarna inni einhvers staðar í 3 tíma í einhverjum leiðundum. Það er bara slökkt á klukkan eftir 1,5 tíma. Og Ögmundur hérna sagði þegar hann hætti á þingi að það væri alveg hægt að það veri í pólitík þó maður veri ekki á þingi. Hann hefur sýnt það og sannur. Og alltaf í karakter. Alltaf í karakter. Það er sko svo trúverðugur að það er leitunaður eins. Það er gaman að fá hann inn á eftir. Og við ætlum að vera með meira. Við ætlum að hérna, hún Ragnheiður Davíðsdóttir hefur verið með viðtöl hérna alltaf á 50 frábær viðtöl, svolítið svona innan úr heilbrigðiskerfinu. Nú ætlar hún að tala við fólk um Tourette sjúkdóminn og tala þar við Elvu Dögg Hafberg Gunnarsdóttur sem er uppistandari. Og þau eru alltaf að tala um Tourette. Ég fekk Elvu í einn af munnið þegar vorum alltaf í beinni útsendingu fyrir alþingiskosningarnar síðustu. Að þá bauði ég henni hérna sem almennu gesti til þess að ræða þingkosningarnar framöndan og þjóðmál og það var alveg frábært. Hún er alveg meiri háttalega sem manneskja. Og hérna eina af þessum hetjum, eina af þessum sko hversdags hetjum sem maður ber svo mikla virðingu fyrir. Það verður gaman að heyra hvað hann er að segja. Og svo ætlum við að enda með því að Þorvaldur Gylfason kemur í heimsóknir þín og hann tekur með sér píanóleikara Hrönn Þráinsdóttur. Það er vitað svo sem allir, ég ætla að fara að segja að það vita kannski ekki margir að Þorvaldur semur sönglög eins og pabbi sinn. En hann hefur verið duglegur að gefa út og fleira. Já, hann er búinn að semja milli 150 og 200 sönglög og þau eru ansi góð. Ég hlustaði á eitt hérna á meðan ég var að undirbúa mig fyrir þetta spjall og ég vil bara segja það að mér er hálfbrá hvað Þorvaldur er gott tónskáld. Svo má líka hrósa Þorvaldi fyrir það að hann er einn af bakhjörlum samstöðurinnar. Hann er í stjórn samstöðurinnar. Við höfum stutt okkur alveg frá upphafi. Og hans kjörorð hér sem við spilum stundum í kynningarlegu tilliti er fjölmiðlar þurfa ekki að vera hlutlausir en þeir þurfa að vera sjálfstæðir. Alltaf gaman að fá hérna Þorvaldi heimsókn. Þetta er nú prógramið okkur í dag. Ég er ekki bara að vinda okkur í það. Ég veit ekki hvort að verið framhald af þessu spjall okkar svona fyrir viðtölin. Við erum í gamla slottuna sem að fréttirnar voru. Við erum kannski að þróa það. Við getum alltaf ekki ært fólk af einhverju svona kærilusluðu tali fram og tilbaka. Nei, heldur það sé leiðilegt? Ég veit það ekki. Ég ekki. Ég veit ekki það. Ég stundu þá kenningu að ef að fólki til þess að vera viðmælandur, ég spyr alltaf viðmælandur hvernig honum fannst og sumir síðan hvernig fannst ég það það er besti mælikvarðin er hvernig viðmælandunum upplifir það því það er náttúrulega að segja ef að kemur ykkur enna og upplifir það en að við náðu að segja það sem maður vildi segja og svona þá verður þetta gott viðtal. Það ekki? Ég hef nú haft gaman að þessu spjalli okkar núna í þessari viku en kannski er það bara vegna þess að maður er fegin að vera komin í jólafrí Nei, og líka þetta Við tökum alltaf hlið á þessu núna á morgun verðum við með vikuskant svo verðum við með helgispjall og svo verða það Synir Egils og svo á mánudaginn næstu viku þá kemur rauðaborðið aftur. En áður en að við skellum okkur í viðtölunum og reynsluboltarnir koma hingað inn þá ætlum við að minna á að það eru áheyrendur og áheyrendur eða sá hlutið þeirra sem að leggja okkur lið með því að gera áskrifundur sem halda okkur gangandi, halda samstöðunni uppi og gefa okkur afl til þess að kannski að þróa hann eitthvað áfram. Ef að þú ert ekki áskrifandi en ert kannski fyrir löngu búin að ákveða að verða það, þá hvet ég til þess að gera það sem allra fyrst því að það hjálpar okkur við að svona móta stefnuna í fremtíðinni. Til þess að gera þetta áskrifandi þá fer fólk inn á samstöðun.is, það er hnappur smástöður áskrift, þar getur skráðið fyrir 2.750 krónum. Máttborga mér á vilt og þeir sem kjósi getur láta áskriftina renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagið. Þetta er nefnilega tilraunaverkefni bæði í fjölmiðlun en líka í svona rekstrarformi. Gott að setja byggju fjölmiðla sem eru í eigu áhorfenda og áheyrenda. Sjáum til með það. Ef þú vilt slást í hópinn, endilega kýla það núna. Við ætlum að hafa smá auglýsingar hérna, svo koma reynsluboltar.
Þakklæti kraftaverkameðal. Maður losna við eitt almesta heimsins böl sem sjálfsvorkunn þegar maður sér það í raun og veru hvað maður gott og það alltaf eitthvað sem maður getur þakkað fyrir. Ég heiti Þorkell Máni Pétursson og ég trúi á þakklæti. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og blessuð og velkomin í reynsluboltana, þá fyrstu á þessu ári. Eins og þið þekkið þá eru reynsluboltarnir, hvað maður að segja, frétta og þjóðmála umræðu þáttur sem að nokkur leyti hverfist tíðaranda líðandi stundar þar sem við fáum fólk með aldur, vit og reynslu og þekkingu, fólk sem að getur sett hluti í samhengi til þess að greina líðandi stundu og velmannað í dag sem endra nær Halldór Guðmundsson, rithöfundur, velkominn. Takk. Oddný Harðardóttir, fjármálaráðherra fyrrum þingmaður til margra ára, vertu velkominn. Takk fyrir. Og Steingerður Steinarsdóttir, blaðamaður á Lifðu núna, komið víða við vikunni Þjóðviljanum og eflaust fleiri miðlum. Heyrðu, það náttúrulega svolítið, þessi fyrsta fréttavika ársins svolítið skuggaleg. Það eru alvarleg tíðindi að gerast í utanríkis pólitíkinni og við horfum okkur nær í þeim efnum, lítum til Grænlands. En ég held að sé enn í lagi að spyrja fólk og brjóta ísinn kannski á aðeins glaðværari nótum að fyrstu 10 dagana í janúar hefur mér alltaf fundist að það sé í lagi að spyrja fólk hvernig finnst þið skaupið og fyrstu 10 dagana í janúar segir maður gleðilegt árið og svo hættir maður svona upp úr því. Halldór, hvernig var skaupið? Sko, það gömul regla. Ég held alltaf og tók við því af foreldrum mínum, þá held ég mikið partí á gamlárskvöld. Og þá horfðum við alltaf saman á skaupið. Það var gömul regla að finnast það alltaf gott. Þannig að það er svo svakaleg sóun á sálarorku. Það sitja svo áramótin ógulega spældur yfir skaupinu. En þannig að vanda, þá fannst mér það gott. En ég fundist nokkur atriði verulega fín og þó einkum og sérilega í bílastæði atriði við Keflavíkurflugvöll. Sérstaklega þegar að farþeganum var beinlínis hent út úr bílnum. Því ég stundum að keyra fólk þannig út eftir. Og svo heyrði ég þá sögu sem ég sel hér mjög ódýrt en að RÚV hefði sjálf þurft að borga 80.000 krónur í sektir við töku á þessu atriði. Það finnst mér alveg fyrir að markera hringinn á þessu. Það var mikil ánægja með þetta atriði líka í þeim hópi sem ég var í og allir tengdu mjög sterklega við þetta og fólk lýsti stressinu sem það orðið að skutla einhverjum í flug. Þú náttúrulega, þú flýgur nú svolítið, það ekki? Oddný? Það alltaf minna og minna. Að minna og minna, en sko, til dæmis bara svo við ræðum þetta atrið aðeins lengur, nær þetta nokkur átt? Mér finnst þetta alveg rosalegt, sko. Og það fylgir sér svona stress bæði þegar maður skutla einhverjum og líka þegar maður koma jafnvel eða fara sjálfur, það alltaf umræðum þetta og allir svona djúnast upp hvernig ef að komast hjá því að borga. En þetta lítur að lagast svona þegar það hafa reynsla af þessu, ég trú ekki öðru. Þetta nú freka versna en hitt, sko. Ísafía hefur nú ekki verið að sigla að greiða götu í ákvörðunum. Þetta ekki mjög neytendavænt. Þetta heldur ekki bara, þetta ekki sniðugt skipulag. Svo hinum megin, sko komum megin, þá að fara svo langa leið og þess vegna fólk líka freistast þess að koma ná í fólk brott frá megin og þá verið að stilla sig saman, sko, hvert þetta komin og hvernig á ég koma, sko, til þess að fá ekki sektina. En þetta var fyndið atriði og það voru mörg önnur atriði í skaupinu skemmtileg. Þetta nafna einhver?
sem hafðu meira til þín en önnur? Nei, sko þetta var nú alveg bráðfyndið, svo líka bara bílastæði gjalda gjaldskylda var fyndin og það var bara mörg, en svo var þetta sko svona beitt gagnrýni, það var alltaf gengið svolítið langt eins og með Höllu forseta og mannin hennar, hann Björn, en það var gengið langt, en það var samt fyndið og það þannig sem þetta á að vera. Eina, ef ég á gagnrýni eitthvað, þá hefði mér fundist að svona atriðin með Guðmund Inga hefði mátt vera bara 1, það þurfti ekki vera 2 sko, mér fannst alveg, það var eina sem mér fannst svona alveg á mörkunum en annars var þetta skemmtilegt. Steingerður, kannski takið þennan bolta, eitthvað að því að gera grín að veikustu blettum valdamestu Íslendingana? Nei, alls ekki. Nei. En hins vegar þá svona, það alltaf þessi fína lína. Hvenær ertu að hlæja að manneskjunni og beinlínis lítillækkana og hvenær ertu svona hlæja með henni og við eiginlega getum öll sko hlegið með einhverjum og ég alveg sammála Oddnýju með það að atriðið með Höllu og Björn var ofboðslega fyndið en mér finnst það svona aðeins kannski svona teygja sig yfir þessa fínu línu og það var það sama með atriðin með Björn Inga Guðmund Inga fyrirgefiði að ég gat alveg hlegið en svona mér fannst svona kannski eitt hefði verið nóg og þú veist þetta var svona, hann var gerður kannski svona fullvandræðilegur en að öðru leyti, þú veist, ekkert mál að gera grín að fólki fyrir helstu veikleika þess og allt það en við verðum líka alltaf svona svolítið að taka tillit til þess að fólk fólk og við höfum öll okkar tilfinningar þannig að mér finnst allt í lagi alltaf svona að hugsa hvenar ég komin að þessari línu og hvenar ekki en þetta með bílastæði fannst mér líka algjörlega standa upp úr og ég held að það sé fyrst og fremst vegna þess að við tengjum öll svo mikið við þetta og ég búin að þurfa að fara niður í miðbæ núna undanfarið á fundi og svona ýmislegt og ég búin að lendi í því hvað eftir annað að fá einhverjar sektir vegna þess að ég var ekki með rétt app eða ég keyrði óvart yfir einhverja línu í bílastæðahúsi sem einhver annar á og svo stendur maður í einhverjum e-mailsendingum og eitthvað til að fá þessa þú veist, sekt niður felda og þetta allt frá því að vera að borga 5.000 krónur eða ég held að það sé 3.900 krónur lagsta sektin og upp í 7.900 og þú veist, fólki munar svolítið 7.900 krónur og mörgum munar 4.000 kallinn líka þannig að þú veist, þetta orðið svona, þetta orðið áþján og svona fáránlegur skógur þannig að ég held að allir hafi verið voða glaðir að sjá að það hafi verið tekið á þessu sko. Það eitt varðandi skaupið að því að stjórnmálamenn vilja láta taka sig fyrir í skaupin það svo góð kynning og þó það sé að þú veist verið að gera grín að það man þjóðin eftir þeim Þú ert ekki maður með mönnum ef þú ert ábyrjandi í stjórnmálalíf og ert ekki tekin fyrir í skaupinu Já, það bara ekki gott sko En ef að gefa því einhvern ég sjálfur í hópið þeirra sem að mér ást að aðeins yfir meðalag en mér ást að ekki besta skaup sögunar svo sem sé ég myndi gefa það svona 7 hvað þig Halldór? Já, ég verð að vera konsekvent með það sem ég sagði áðan þannig að það fær 10 hjá mér Það var bara alltaf 10 En þið stöflur? Sko, ég held ég myndi bara gefa því 8 8? Já, ég alveg þar líka Augljóslega vel heppnað skaup Já vel gert allt saman, vel leikið Já. Ég hef ekki alveg þóra að horfa á það sko í skæru ljósi dagsins það alltaf svolítið verið í sín og þá finnst manni til þess oft sem atriði vera of löng og svona ég ætla ekki að segja að það standist alla fagurfræðilega skoðun en þetta svona megin viðhorf mitt til áramótaskaupa
góð byrjun á nýju ári eða góð endalók á Já, og það verður eiginlega að nefna hvað Sóli Hólm var dásamlega Inga Sæland. Það eiginlega ekki hægt að toppa það. Við vissum ekki hver þetta var. Nei, ekki fyrst. Það tók mig líka smá tíma að kveikja á því hver þetta var. Já. En þegar ég fattaði það, þá hló ég enn meira. Já. Í pólitískum skilningi mætti alveg halda fram að Inga Sæland ásamt Kristrúnu Frostadóttur þetta séu svona stjórnmálamenn ársins 2025 en utan landsteinana einn pólitísku leiðtogi sem sko búin að eiga held ég bara 90% af öllum fréttum sem að skólar hingað á Íslands strendur utanfrá og það Trump og þetta ár byrja nú ekki sérstaklega vel hvað varðar þær ákvarðanir sem hann að taka og hvernig hriktir í öllum stóðum okkar hér meðal annars okkur Íslendingum vegna nálaðar við Grænland og allt það Halldór hvernig hefur þér liðið bara svo maður spyrji út í tilfinningar þína núna fyrstu daga ársins í ljósi þeirra óvissu sem uppi Það er nú gott hjá þér að nefna Trump sko í beinu framaldi á áramótaskaupinu því að svona ef maður væri bara gæti séð þetta allt úr fjarlægð þá ætti hann vel heima þar í stöðugu áramótaskaupi nema bara þetta sko alvara og jafnvel blóðugu alvara eins og menn hafa nú fengið að finna fyrir víða og það sumt sem manni finnst blasið alltaf við þú veist það ekki það að farið hefur fyrir betra en hann Maduro en það heldur ekki þarf ekki að kvarla nokkur manni að Trump sé umhugað mannréttindi eða lýðræði í Venezuela sko hann sætti sig við þannig að nýjan forseta sem fyrrum forstjóri leyniþjónustunnar hjá Maduro maður getur rétt ímynda sér hvað hún hefur á samviskunni og svo kemur það bara fram núna alveg skýrt hann vill stjórna öllum olíuútflutningi landsins og olíuvinnslu þetta ekki afsakanlegt en maður fattar einhver veginn hagsmunum í því mér finnst þetta miklu erfiðara með Grænland vegna þess að það ekkert í til fyrirstöðu að Bandaríkjumenn fylli Grænlanda hermönnum þeir hafa bara alla samninga og öll leyfi til þess og hafa náttúrulega verið þannig í áratugi með þessa ratstöð sem var alltaf kennd við Thule og svo hafa þeir sko öll leyfi til námuvinnslu sem við vilja það stöðut bara hinga til að hafa bandarísk fyrirtæki ekki haft neitt sérstakann áhuga á því því að það er bara mjög erfitt að vinna þessa málma sem eru undir sífrerarum þarna þannig að það er erfitt að átta sig á því hvað hann gengur til annað en þá bara einhver svona hégómlegar ástæður eins og að eiga þetta risastóra landsvæði eða eitthvað slíkt vera þekktur fyrir að hafa stækkað Bandaríkin sem þessum munar því allt sem hann segir þetta tóm lygi þetta ekkert umkring kínverskum og rússneskum skipum Danir eru að margfalda hernaðarframlagt sig þannig að þeir voru ekki að kaupa einn sleða eins og hann sagði þannig að þú veist það engin almennilega geta sagt mér eða ég hef ekki almennilega áttum á því hvað það sem veldur því hann þorir að taka þessa áhættu að splundra NATO eða öðrum af svona hornsteinum bandarískra utanríkissteinum. Hvað segir þú, Vörni? Ég segi bara það að þetta er mjög, mjög alvarleg staða og þegar við erum að tala að það sé mikilvægt fyrir okkur sem svona lítil þjóð að alþjóðsamþykktir og alþjóðlög séu virt að þá það ekki bara fyrir okkur heldur það bara sko forsenda fyrir friði að við virðum þessar reglur en Trump hann ætlar ekki að gera það hann líka að draga sig út úr stofnunum Sameinuðu þjóðanna og hann ætlar ekki að vera með í þessum leik hann ætlar ekki að leika eftir þessum leikreglum sem búið að setja og þá einhvern veginn hrynur það sem við höfum verið að byggja okkar svona kerfi á og samskipti þjóða og bara fyrir það þetta bara mjög hættulegt og það sem að gerði í Venezuela náttúrulega brot á alþjóðalögum alveg klárlega og mér finnst að þegar ég heyrði utanríkisráðherra okkar í fyrsta viðtalinu tala vel heppnaða aðgerð
þegar að verið að brjóta alþjóðalög sem stendur upp úr ráðamönnum annars að sé forsenda fyrir okkur og skipti okkur miklu máli. Þá og þegar þingmenn líka þennan sama dag fóru að segja að það væri álita mál hvort að þarna væri verið að brjóta alþjóðalög þegar allir aðrir voru búin að segja að þetta er brot á alþjóðalögum. Ég var svolítið óánægð með okkar fyrstu viðbrögð, það hefur lagast sko og Þorgerður kom með svona status skrifaðan síðar þennan sama dag sem var góður en hún hefði betur sleppt það var reyndar víða fannst mér til dæmis víð í Evrópu sem fyrstu viðbröðin voru mjög aumingileg þau voru það líka hjá Þjóðverjum og menn voru svona þorði ekki almennilega að segja neitt sko. Já, það var ekki fordæming ég skannaði svona yfir löndin bauð nú fram aðstoð sína og það var enginn sem að sleppti því að tala brot á alþjóðalögum en það var kannski ekki mikið fordæming svona til að byrja með en það er kannski skiljanlegt að menn vilji stíga varlega til jarðar því að Evrópa er svolítið háð Bandaríkjunum í svo mörgum skilningi sko. Og hvað höfum við Íslendingar hér annað en varnarsamning við Bandaríkin? Við erum háðum í svo mörgum skilningi sko. En þetta er rétt við náttúrulega mjög háð því að alþjóðalög séu virt þannig að segja löndin eins og okkar ekki mikla að segja í þessum heimi og mér finnst líka að fólk gleymi því stundum að þessi alþjóðalög og alþjóðareglur eru ekki bara einhverjir svona samningar eins og NATO grundvallu og það er líka ástæðan fyrir því að þú getur hringt heimtegin frá Kanaríeyjum eða getur flogið til Ítalíu þetta byggist allt á alþjóðlegu samstarfi og reglum. Já, vissulega, en við skulum nú samt heldur ekki gleyma því að hinga til hafa menn nú bara brotið alþjóðalög alveg eins og þeim hefur sýnst en þeir hafa almennt undirbúið það. Ég meina Bush-stjórnin gerði það þegar hún réðst inn í Írak og þá var Ísland á lista viljugra þjóða og við gerðum þetta sjálf þegar við færðum út landhelgina á sínu tíma, þá var það brot á alþjóðalögum en okkur tókst að sannfæra aðra að það væri réttlætismál og við fengum alþjóðalögum breytt með því en það breytir því auðvitað ekki að þegar við stigum þetta skref þá vorum við að brjóta alþjóðalög og Bretar voru þess vegna í raun og veru í rétti til að senda hingað freigátur þó okkur hafi fundist það vera ansi gróf aðgerð en það auðvitað alveg rétt. NATO-ríki í stríði við önnur NATO-ríki, þetta er nýtt. Það er það og það er það var það hjá okkur líka. Já, það var það hjá okkur líka. 78 áratökum Já. En málið, það sem að mér finnst vera hættulegast hérna er að þessi maður sem núna setur við völd í Bandaríkjunum, hann virðist ekki þurfa að telja sig þurfa að undirbúa jarðveginn á nokkurn hátt. Það gerði George Bush áður heldur en hann réðst inn í Írak. Hann var búinn að telja okkur trú það ansi lengi að þarna væri kjarnorkuvopn. Hann var búinn að tala við Bretana fram og tilbaka og fá þá í lið með sér. En þessi maður, hann bara fer og gerir það sem honum sýnist þegar honum sýnist og hann er ekki einu sinni að reyna að afsaka gerðir sínar eða koma með einhver rök fyrir því sem hann er að gera og eins og Halldór var að benda á þau rök sem hann setur þó fram eru ákaflega haldlítil og pínulítið skrítin og það gildir það sama Grænland. Það skilur enginn hvað hann er að ásælast þarna og það er þetta sem að ég óttast mest. Það er ekki það eins og ég segi að ég fagna því alltaf í hvert einasta skipti sem við framfylgjum alþjóðalögum og sem við förum eftir þeim reglum sem að við höfum þó reynt að setja okkur í samskiptum við aðra þjóðir og það er alveg rétt hjá Oddnýju að það er alveg ofboðslega mikið öryggisatriði að það sé gert en við höfum bara séð þetta svo oft áður og Pútín náttúrulega var að brjóta alþjóðalög líka þegar hann fór inn í Úkraínu og við auðvitað erum jafn ósátt við það eins og Trump. Hryllingurinn að Gaza er náttúrulega... Já, og
Og bara svo ótal margt annað, það eru svo ótal margt sem hefur gerst milli þjóða sem að fer á svig við alla samninga. En það sem að við verðum að horfa á hérna og mér finnst mest ókveikjandi sem ég segi að það getur engin skilið hugsanagang þessa manns. Hann algjörlega óútreiknanlegur og hann virðist taka ákvarðanir bara svona. Já, við vitum ekkert hvað gerist næst. Það ekkert langt síðan Þorgerður Katrín var, ég segi nú eiginlega bara að guma sig af 10 milljarða króna samningi hérna á Suðurnesjum uppbyggingu en þetta gæti nú snúist í höndunum á okkur ef Ísland verður nýtt sem hjálpartæki til að taka Grænland og við vitum ekkert hvort Putin gæti fengið áhuga á okkur, hann gæti fengið áhuga á að taka Ísland og það tekur bara nokkra klukkustundir eins og við vitum. Við erum bara eins og grænlendingar með hundasleðana sem hann gerir grínað þar sko. Hve mikla raunverulegar líkur eru á að Ísland fari í sjónmál Trump sem næsta herfang? Ég veit það ekki. Ég held að sé alveg líkur á því en hann hefur ekkert gefið neitt út það en hann hefur gefið ýmislegt út varðandi Grænland. Bæði hefur hann talað að taka Grænland og svo þetta líka verið skrifaðar yfirlýsingar sem kannski enn alvarlegra eða maður hlýtur að taka það alvarlega þegar það koma skriflegar yfirlýsingar frá Hvíta húsinu að þetta sé áformin og við þurfum og ég vona að þau sé að spá í það í stjórnarráðinu. Hvað gerum við ef hann fer inn í Grænland? Hver verður okkar viðbrögð? Hvernig mér finnst í mínum huga þá er bara allt farið. Þá er bara NATO og alþjóðareglur og allt farið og við þurfum að hugsa þetta bara allt eitthvað nýtt. Já, ég er sammálaður. NATO hrunið. Það hrunið að þetta gerist og það segja menn líka bara sjálfur sko. Spurningin og Danir eru auðvitað harðir á því og auðvitað megum aldrei gleyma því að grænlendingar eiga fyrst og fremst að ráða sig sjálfur en eins og samningur þeirra við Danir núna þá geta það lýst yfir sjálfstæði hvenær sem að undangenginni þjóðaratkvæðagreiðslu Danir geta ekkert bannað það, þeir eru eins og mjög háðir Dönum fjárhagslega og það veldur erfiðleikum, það allavega þessar þjóðir ráða þessu vandinn með Trump, það bara, þú verður að vera mjög fegin að lenda ekki á sjónsviðan því að þetta er aldrei merkilegt fyrir jól þá kom út í Noregi endurminningabók Jens Stoltenberg fyrir framkvæmdastjóra NATO og þar benti einhver norsku vinur mér á er klausað þar sem hann ræður Ísland þar að segja Stoltenberg segir að það sé ekki hér á Íslandi og Trump segir nú akkur í óskupunum verum við þá með Ísland í NATO þá segir Stoltenberg það er mjög gagnlegt fyrir til að halda upp í njósnum Rússa og aðra óvinni og þá segir Trump já höfum það bara þetta er svona nokkun veginn það mesta sem hann verður tjáð sem Ísland svo vitað sé þannig ef maður segir ég ætla að taka segir framan í Evrópu og segir framan í Dan og Grænlendinga ég ætla að taka þetta land ég vil bara klára það eftir 20 daga þá orðin til alls trúandi og mér finnst við megum ekki gleyma einu í þessu sambandi að Trump ekki lýðræðisinni hann virðir einskis þrískiptingu valdsins sem einn af svona forsendum nútíma lýðræðis hann gefur ekkit út á sitt eigið þing Við vitum ekki einu sinni hvort það verða kosningar í Bandaríkjunum næst þegar það eiga að verða hann sagði í ávarpi til repúblikana nokkur ástæði til þess að hafa þessar þingkosningar í haust þessar midtermkosningar auðvitað hann með svona yfirlýsingar en hann sýnir þetta líka í praxis allega hans að háskólum að bara málfrelsi og opinbera stofnanir þurfa að fjarlæga bækur alveg í tonnatali þannig það eru svona smáatriði sem mér hugfestast að því bara þetta eitthvað sem ég vinn við að afrísku Nóbelsverðlaunahafi Wole Soyinka sem 91 árs hann hefur á hverju ári farið til Bandaríkjanna og haldið þar fyrirlestra við bandaríska háskóla sem margir Nóbelshöfundar það sem sé búið að svipta hann vegabréfsáritun hann má aldrei koma til Bandaríkjanna aftur á grunni pólitískra skoðana. Já, hann líkti Trump við Idi Amin sem nú ekkert algalið og nælíkjandi þegar Afríkubúi en þetta eru viðbröðin
Það ekki málfræðsi og það ekki lýðræði sem fyrir honum ekki. Upptaktur að Idi Amin, það er það sem maður óttast. Og ég að velta fyrir mér sko réttilega þegar þú nefnir fyrstu viðbröð utanríkisráðherra, Þorgerðar Katrínar, hún ekki bara skítrætt? Þorir hún nokkuð að styggja þennan ótreiknanlega mann? Litast ekki viðbrögð utanríkisþjónustunnar hér og ráðherra okkar og ríkisstjórnar bara af þessari óvissu? Alveg örugglega sko, en það er ekki alveg sama hvernig þú gerir þetta sko, en ég samt sammála því að við höfum að stíga varlega til jarðar, en við höfum samt að leggja áherslu á það sem að skiptir mestu máli til að halda friði og tala síðan fyrir friðsamlegum lausnum. En við höfum verið og margir að velta fyrir okkur af hverju gera hann, það eins og hér hefur komið fram að okkur tala hann svona Grænland, hann getur haft alla hermenn sem og hernaðarlega getur hann gert hvað sem í Grænlandi, það er verið að kalla eftir erlendum fjárfestingum en hann þarf auðvitað að fara eftir þeim umhverfiskröfum sem Grænlendingar setja, ég veit ekki hvort að það sé þess vegna sem hann vill á Grænland, en kannski bara svona hégómafullur, hann ætla bara að vera forsetinn sem að stækkar Bandaríkin. Maður fann að halda það inn. Sko. Og svo þegar einhver þarna, ég man nú ekki hver það var, af ráðamennu sem sagði, já, við þurfum kannski ekki að fara með hernaðvarnanda inn, við getum bara keypt Grænland. Alveg eins og þau keyptu Alaska árið 1867 fyrir 7,2 miljón bandaríkjadala ef ég man rétt. En Grænland ekki til sölu og Danir get ekki selt Grænland. Sko, hver ætti að selja það, spyr maður? Já, hver ætti að selja það? Og en það er eitthvað svona skríti í gangi, sko. En maðurinn er náttúrulega líka búin að sýna það að hann er svo hégómagjarn að það jaðrar við brjálsemi og við sáum það til dæmis hvernig Zelenski tókst að snúa þessum manni með því einfaldlega og mér fannst það svo snildalegt að þegar þeir ráðast á hann á þessum fundi í Hvíta húsinu að hann bakkar strax, hann sýnir strax auðmýkt þessi maður þó hann viti að hann var þarna í fullum rétti, þó hann viti að það var verið að koma fram við hann af mjög bara miklum yfirgangi, að í stað þess að standa keikur þá ákveður hann að bugta sig og það dugði til þess að þessi maður, af því að hann er svo klikkaður, að þá leit hann svo á að Zelenski væri bara í lagi, af því að hann fór að bugta sig og beygja fyrir honum og rósonum. Og þetta virðist vera leiðin að hjartans. Að bugta sig nóg, vera nóg og auðmjúkur, sín honum nóg og mikið smjaður. En gallin við þá áætlun er að þá vex honum sífellt á smið. Það er náttúrulega vandinn, sko. Það er akkurat það. Og þetta eru þetta, eins og þú segir, þetta er það sem Evrópuleiðtogar eru, þeir vita bara ekki alveg hvernig þeir eiga að takla þetta. Já, Úkraína er bara svo mikið mál fyrir þeim, eðlilega. Þetta er í bakgarði Evrópu, þetta er bara nágranna ríki við stóru Evrópusambandsríkin og nú er ekki lengur fjárhagslegu stuðningur frá Bandaríkjunum og þá er bara vita menn ekki sko verða þeir áfram Úkraínu megin eða bara fer hann yfir til Rússa þó að Zelenski hefði tekist þetta einhver tíma þá veit enginn hvað verður og þetta er það sem er stóra áhyggjumálið hjá þjóðunum og frökkum. Já og akkurat það líka hvað verður framhaldið af þessu Úkraínu bardaga að það náttúrulega skiptir líka sköpum fyrir okkur vegna þess að eins og þið voru að tala að hvenær fer Pútín að beina sjónum sínum hingað ef að hann hyggur á frekari landvinninga ef honum gengur nú að fá þennan samning að fá undir sig stóran hluta af Úkraínu sem er það sem hann er að krefjast og ef honum tekst að múlbinda Úkraínumenn þannig að þeir megi hvorki gangi í NATO eða Evrópusambandið eða tengjast Evrópu á nokkurn hátt að þá er náttúrulega bara eins og Finnar og Lettar og Eistar og Litáar eru að hugsa hvenar verðum við næst og ef að hann fer aftur inn í þessi lönd eins og Rússar hafa nú gert áður að þá fer maður að spyrja sig hvað langar hann í meira? Langar hann í frekari völd í Evrópu og er þá Ísland eitthvað sem skiptir hann máli? Mér langar líka aðeins að koma inn á það sem gerist í gær þegar Bandaríkjaher tekur rússneska olíuskipið
inn í íslenskri efnahagslögsögu. Við erum jú að ræða það sem hefur gerst en ég fann bara svona í mínu eigin hjarta í gær svona óvissu tilfinningu. Hvað gerist núna? Mun Pútín aðhafast einhvern veginn og af því að við erum það nálægt þessum viðburði þá ég veit ekki hvernig ég á að klára þessa hugsun mína. Mér fannst ekki sjálfgefið að dagurinn í gær endaði vel í þeim skilningi að það yrðu engin svona heftaleg og það er ekki útséð með viðbrögð Pútins Nei. Ég held að sé rétt sem þú segir sko baltnesku löndin og maður þarf nú ekki að hafa komið á oft til að finna bara hvað óttinn við Rússa er sterkur og það sem svona má heldur ekki gleyma er að það er Pútín í hag að þessi hernaður haldi áfram. Já. Það er ekki bara það sko hann ná einhvern svæðum í Úkraínu, hann heldur sinni eigin þjóð í herkví meðan hann er alltaf í stríði við heiminn, þá getur hann farið öllu sínum fram innandyra sem að segja. En svo sagt við verður Netanyahu að hans völd innan Ísrael hafi byggst á meira og minna þessum átökum. Þannig að ef að koma okkur heim eða ef að halda áfram. Aðeins þessa stöðu sko, við þurfum að huga því hvernig við styrkjum okkar stöðu og við erum auðvitað í NATO og reiðum okkur mikið á að vera innan NATO þjóðunum en við vitum ekki hvað verður NATO. Þess vegna finnst mér mikilvægt þess að styrkja okkur stöðu að þá göngum við í Evrópusambandið. Evrópusambandslöndin hafa gert samning sín á milli að aðstoða hvert annað ef það kemur heimsfaraldur eða náttúruvá eða stríð. Heldur að Trump eða Pútín myndu síður ráðast á Íslandi að vera hluti ESB? Ég veit ekki það. En við eigum þá bandamenn sem hafa gert við okkur samning að hjálpa okkur í slíkri stöðu. Já, nei, það er ekki eftir að fá neina tryggingar í þessu, en ég er alveg sammála Oddný með þetta líka bara út frá þessari hugsun. Ég held ég hef nú bara séð það í viðtali við Vilhjálm Egilsson daginn eða eitthvað að við mættum ekki bara hugleiða þetta út frá því hvað græðum við á því efnahagslega eða eitthvað slíkt, heldur líka bara með hverjum eigum við samleið í heimi sem að taka á sig þessa mynd. Þú veist, hvers konar samfélög er það? Og það eru hinn frjálslyndu lýðræði samfélög og velferðarsamfélög. Það er ekki í Bandaríkin sko. Nei. Þannig að þeir eru hópið þeirra sem segja að við höfum færst nær ESB með þessum ógnaratburðum út í heimi. Já, ef við viljum styrkja stöð okkar. Ég hlustaði einsunni fyrir mörgum árum síðan og forseta Ísland segja þegar þeir voru sjálfstætt ríki að við viljum ganga í NATO, viljum vera þar og við viljum ganga í Evrópusambandið og hvorutveggja til þess að styrkja sjálfstæði landsins. Þannig að og við höfum að vera á þeim stað núna fyrst mér. En talandi tipl, finnst þér Kristrún Frostadóttir ekki vera svolítið varfærin? Man er svona sýnst að Viðreisn hafi eiginlega bara ein borið upp í Evrópu áhugaðan í ríkisstjórninni undanfarið. Já, það getur verið sko. En það er náttúrulega í stjórnarsáttmálanum að fara í þessa atkvæðagreiðslu. Og lögin þjóðaratkvæðagreiðslu segja að það þarf að samþykkja lögin og svo eftir 3 mánuði fara í atkvæðagreiðsluna eða ekki síðar, það má ekki líða meira heldur en 1 ár frá samþykktinni. Þannig þau verða að fara að ákveða hvenær þau ætla að fara í þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, á síðasta ári komst þetta mál náttúrulega ekki í alvöru á dagskrá og það voru aðri hlutir eins og við munum öll og líka bara tengdir því að sjálfstæðisflokkurinn bara gat ekki hugsa sér að vera utan valda eins og hann hafði nú gott af því en síðan núna þá bara sé ég það eins og þú Oddný að þetta er staða þar sem við verðum að hugsa það að fullri alvöru hvar okkar leið liggur og með hverjum við eigum samleið. Já. Og við erum með lögum eða samkvæmt kosningalögunum að ákveða hvenær við ætlum að fara í þessi atkvæðagreiðslu og hvað á standa á seðlinum. Já, ég er svo sammála þessu
eins og Halldór að segja að við þurfum að fara að marka okkur stað hugmyndafræðilega og þessi hugmyndafræði sem að maður einhvern veginn ólst upp við, lýðræðið, það að borgararnir gætu haft áhrif, að mannréttindi ættu skilyrðislaust að vera virk, það eins og það sé að molna undan þessu, smátt og smátt, og það held ég sem við óttumst mest, að það búið að teygja einhvern veginn þetta hugtak, það búið að rústa svo mörgu sem að maður hélt að væri klappað í stein varðandi það hvernig fólk virði réttindi hvers annars, og þetta mjög ógnvekjandi. Einmitt, þessi tilfærsla sem þú nefnir, hvernig gildin hafa færst til, þetta eitthvað sem maður hefur fylgst með núna undanfarið og svona hrollur niður hryggsúlu. Þessi óvissa á svo mörgum sviðum. Ég var alltaf hérna í gærkvöld með hana Jasmínu Vajčović sem kom hingað sem í rauninni úr flóttamannabúðum frá Bosníu og búin að vera á Íslandi marga ára tugi, frábær Íslendingur. Síðasta ár var vont ár fyrir hana, sannlega versta árið á Íslandi vegna þess að nú bara fólk út á götu farið að víkja sér að henni eða í búðum og segir að hún sé að ræna til sín gæðum sem við Íslendingar eigum að skipta á milli okkar við sem fættumst hérna og það aukinn rasismi, það kynþátta sem sagt eftir uppruna þá erum við að skipta okkur og við sjáum náttúrulega líka merkjum þetta í íslenskri pólitík. Miðflokkurinn sem hefur daðra mest við þessa stefnu, hann vex og í Mogganum í dag þá skrifar Sigmundur Davíð lofgrein Trump. Þetta akkurat það sem ég að reyna að tala og sem ég að tala hvernig við virðum manneskjuna miklu minna heldur en við gerðum áður. Og ég man í mínum uppvexti að þá var mannslífið svo verðmætt. Hver einasta manneskja var svo verðmætt að við hefðum aldrei nokkuð tíman tekið neina áhættu með manneskjur. Nú fréttum við af því að unglingar ganga með hnífa í vasanum vegna þess að þeir telja sig þurfa að verja sig fyrir öðrum. Þeir eru tilbúnir að taka þá áhættu að svipta aðra mannesku lífi. Hverslags hugmyndafræði það? Og hvers vegna eru börnin okkar og unglingarnir svona? Nú, og manndráp á Íslandi hafa aldrei verið jafn mörg eins og núna undanfarin ár. Það einhver firring. Já, það einhver firring í gangi og hún teygir sig yfir allt. Við sjáum það líka, það farið að ráðast gegn samkynhneigðu fólki sem alls ekki var hér áður. Ísland, eftir að ég kemst yfir mín unglingsár og þegar mannréttindabarátta hinsegin fólks hefst hérna 78, að tíma þá var Ísland svo fínt land að því leyti að það tók allir þátt í gleðigöngunni. Það var bara fullkomlega í lagi að manneska væri samkynhneigð. Núna verið að ráðast gegn börnum, umræðan transfólk, hvernig hún það gengur stundum algjörlega fram að manni og að þingmaður skuli standa í kastljósinu og það að hann geti sagt að hlutinni séu svona eða hinsegin, hann virðir ekki einu sinni andmæla rétt manneskina sem stendur á mótunum. Það þetta eitthvað sem við viljum og sækjumst eftir? Ef svo þá ég bara verulega og virkilega aukandi. Vandinn aðeins, bara eins og þú varst að lýsa Björn með dæminu frá Bosníu, vandinn að það búið að legitímisera, búið að leyfa ákveðna tegunda orðræðu sem ekki hefur verið stundað því áður. Auðvitað verða allir að horfast í augu við að við getum til þess að ekki tekið við endalaust af flóttamönnum með einhverju slíku. En útlendingaandúð eða komast að þeirri niðurstöðu að þessi innan við 100 manns sem glíma við það að vera transfólk hér sé einhver ógnun við okkur. Það bara mjög, mjög óþægilegt og einhvern veginn þarf að koma því vel til skýla að við sættum okkur, við viljum ekki heyra þetta, við viljum ekki að svona talað fólk, en þetta náttúrulega líka partur af þessu. Ef við förum 100 ár tilbaka, þá var innan við 1% þeirra sem hér bjuggu voru útlendingar. Núna það 50 hver sem af einflýtanda uppruna.
og þetta auðvitað allt annars konar samfélag sem við höfum. En þetta fólk hér fyrst og fremst þess að halda upp í efnahagskerfinu og það eins og menn bara gleymi því. Þetta stór partur vinnandi fólks í landinu. Já, og líka bara það eins og fólk gleymi því að framlag þessa fólks til samfélagsins hefur verið alveg ótrúlega gefandi. Við höfum menningarlega bara grætt alveg heilmikið á þessu. Við höfum líka lent í alls konar vanda, það verður bara að segja það líka upp átt. Þið á Suðurnesjum, þið hafa verið með skóla þar sem kannski 60% hlutfall barna sem ekki eru fædd á Íslandi og hafa ekki íslensku sem fyrsta tungumál. Við í Breiðholti líka. Já, og maður hefur talað við kennara sem segja að þetta sé mjög erfitt ástand og en það ekki fólkinu að kenna. Nei, þau fengur nú Háleitsskóli fékk núna íslensku menntaverðlaunin fyrir hvað þau taka vel á móti börnunum og gera þetta vel. Já. Og hafa lagt mikið metnað í það að taka vel á móti þeim og mæta þeim þar sem þau eru. Ég finnst starfið upp á Ásbrú með börnum frábært og það mætti fleiri læra á því. Jú. En þetta tekur í, þetta eru ofboðslega hraðar og mikla breytingar á skömmum tíma, ferðaþjónustan, hvað hún leiti úr læðingi og fleira, að þetta flókið, en það má ekki leiða til þess að það verði gjá á milli innfæddra Íslendinga og þeirra sem við höfum þurft hvað mest á að halda til þess að knýja okkar hagkerfi áfram. En það akkurat eins og Halldór að segja, það vegna þess að fólki tekst einhvern veginn að hólfa hlutina niður í staðan fyrir að horfa á stóru myndina og hafa yfirsýn, þá hægt að hólfa niður og búa til vandamál úr einhverjum hópi einstaklinga eða einhverjum hluta af einhverjum málefni í staðin fyrir að líta á þetta sem einhvern part af stóru myndinni og það held ég sem að vantar svo mikið og líka kannski eins og þetta sem ég að tala mér finnst einhvern veginn að við þurfum að knýja meira á að öllum mannréttindum fylgir sú skylda að þú virðir náungan. Þín réttindi ná aldrei lengra heldur en að garði nágrannans. Þannig að þú getur ekki krafist þess að þín réttindi séu virt öðruvís en að þú virðir rétt annara. Miðflokkurinn tilbyður gamla góða Ísland áður en allir útlendingarnir komið hingað. Nú eru fréttir úr prófkjörum leiðtoga sem sagt að veri leiðtogafréttir í vikunni. Guðlaugur Þór fyrir hann fyrir ekki í slag við Hildi í sjálfstæðisflokknum fyrir borgarstjórnarkosningar, þannig að hún verður ein og það svona mismikil stemning með það. Samfylkingin, sumir voru að bíða eftir sterkara mótframboði heldur en Pétri sem hann fer í slag við Heiðu. Margir segja að þetta séu tveir ekki fyrna sterkir kostir. Við erum með mælingar sem sýna að Heiða ekkert mjög vinsæll borgarstjóraefni og ansi margir hafa það orðið við maður núna bara í heitapottinum að það séu mikla líkur á að í kjölfar þess hvernig við höfum séð miðflokkin mælast í skoðanakönnunum þá komi miðflokkurinn öflugurinn með einhverja svona skýrarlínur, sterka leiðtoga og ræni borgarstjórnarkosningunum og ekki bara borgarstjórnarkosningunum heldur verði bara, það séu bara allar líkur á að miðflokkurinn verði bara sterkur í sveitstjórnum út allt land. Hvernig líst ykkur á þetta? Þetta verður ekki skemmtilegt sko. Ég ekki alveg viss með þetta horfið svona, það er auðvitað bara til að klára eitt sem þú nefndir áðan að verðum við að horfast í augu við erfiðleika sem hafa fylgt bæði mannfjöldanum sem hingað kemur og hvernig við okkur hefur tekist eða ekki tekist að taka á móti þeim. En það getur vel verið að við höfum ekki verið nógu rösk í að ræða þau mál því ég held það sé rétt. Ég þekki þetta í kringum mig og ég veit hvernig þetta er í sínum skólum og ég veit að þarna eru krakkar sem kom með reynslu sem maður getur ekki einu svona ímynda sér. Ég tók þátt í þöggunarbindindi í einhver misseri vegna sem ég þorði ekki að hafa það á orði að þessu fylgdu ákveðnar áskoranir, bara svo ég gerir hreinskilnislega játningu. Já, það þarf að ræða, en það breytir ekki því að við eigum að sýna mannvirðingu og mannúð í okkar móttöku í þessu sambandi. En varðandi sveitarstjórnarkosningar,
þá þetta alltaf svolítið öðruvísi vegna þess að það alveg eins líkur á því að Sjálfstæðisflokkurinn vinni hérna talsverðan sigur í Reykjavík fremur en Miðflokkurinn, það fer nú eftir því bara hvaða framboð það verður hjá þeim vegna þess að þessi mál hér þau eru ekki sveitarstjórnarmálin sem fólk að tala sko. Það eru leikskólanir og það eru grunnskólanir og það bæjarskipulagið og það bara fullt af hlutum þar sem þarf að breyta. En ef ég set mig í spór oddvita Miðflokksins sem ekki fundin í Reykjavík og ég segi það þarf bara að fækka útlendingum hérna í þessari borg og þá verður nóg pláss fyrir Reykvíkingana sem eru feitir hérna inn á leikskólanum fyrir börnin þeirra og svo framvegis. Ertu ekkert smeykur að þessi orðræða hún? Já, ég veit ekki hvernig hérna í hvers konar lögsögu borgin alltaf að flytja útlendinga út fyrir borgarmörkin. Ég sé þetta ekki fyrir mér sko alveg svona. Auðvitað geta þeir komið með sinn popúlism alveg eins og þeim sýnist en það sem við sem hérna eigum börn eða barnabörn sem eru við þessar aðstæður, við vitum til dæmis að þetta ófremdar ástandi í leikskólum. Það alveg stöðugt sko lokun eða tíma eða fáliðun eins og það heitir eða fólk fæst ekki til þess að vinna þarna og ég bý í Seljakverfi og ég keyrt fram hjá Gímaldinu á hverju meinasta degi og það náttúrulega eins og þessi hús hafi verið byggð með lokuð augu. Já, einmitt. Það bara hafi verið engin hort út gluggan meðan þetta reis. Þannig að þú veist borgin þarf að taka sér taki en ekki miðflokkstaki. En María Sigrún á RÚV hún var með alveg frábæra sjónvarpsfrétt í gærkvöld þar sem hún ræddi við konu sem heimavinnandi og kemst ekki vinnuna sína vegna þess að það er svo mikil mannekla á leikskólanum að hún getur ekki sendt börnin í leikskóla og ég sammála ég held að þetta verði en er þetta ekki þriðju kosningarnir í röð sem að við heldum að leikskólamálin yrðu þá mikið kosningamál. Það eins og að vanti alltaf úrbætur, betur betur. En nú hefur við ekki talað Reykjavík sko, og borgarstjórnarkosningar en það sveitarstjórnir út allt land og ég held að sko, málefni barna eru mjög stór í öllum sveitarfélögum og skólamálin það náttúrulega stærst. Skipulagsmálin eru stór í öllum sveitarfélögum og höfuðborgarsvæðinu verður náttúrulega samgöngur og allt það álagi og veginn og það er líka út all land. Verða umhverfismál? En síðan finnst mér nefnilega vanta umræðuna loftslagsváina. Hvað getum við gert betur til þess að vinna gegn þess Þetta er sko verkefni sem stærsta sameiginlega verkefni mannkyns og það ekki talað það. Það hefur ekki verið talað það. Og við verðum sko, ef við ætlum að lifa þetta af í orðsins fyllstu merkingu, þá verðum við öll að vinna í þessum málum og það hægt að gera ýmislegt á sveitarstjórnarstiginu til þess að minnka losun. Ef það haft í huga í verkefnunum öllum þegar vera að byggja þau upp. Það sem mér finnst vera svo hræðilega leiðilegt við prókjörinn að það bara verið að tala fólk. En í pólitíkinni þurfum við að tala meira málefni, hvað snýst þetta allt saman. Pétur Martinsson kynnti sitt framboð á þess að segja eitt orð pólitík. Ég tók eftir því. Já. Það er bara eins og þetta sé ekki tísku að ræða alvöru stefnumál. Það er alveg rétt en ég held að það hljóti nú að koma ég náttúrulega þekki mannin ekki neitt þannig ég veit ekkit hann en ég ímynda mér að hann hljóti að koma með stefnumál og áherslumál sín en auðvitað skiptir máli þegar við erum að velja frambjóðendur og talsmenn stefnuflokka að þeir þekki stefnuflokksins og viti þá út á hvað það gengur allt saman og við erum náttúrulega með Heiðu í frambjóði sem ég finnst nú vera sterkur frambjóðandi, svo það sé nú sagt sem að þekki flokkin mjög vel sem fyrirverandi formaður framkvæmdastjórnar sem varaformaður með yfir umsókn með málefnastarfinu þannig og þú ert með feminista og velferðarkonu, hún er búin að vera formaður velferðarnefndar í velferðaráðs í 2 kjörtímabil, ef ég veit rétt, þannig að
mér finnst hún frá mínu sjónarhorni vera sterkur frambjóðandi og leiðtogi, en ég bara þekki ekki Pétur, þannig að ég get ekki talað hann. Sama við Skúla, hann hefur mikla reynslu sem fyrir þingmaður og framkvæmdastjóri Samfylkingarinnar. En menn verða svolítið að segja, sko, nú ég óforbeitanlegur jafnaðarmaður, ég mun alltaf enda á því að kjósa Samfylkinguna, það ekki spurningin í þessu og á þar marga vini, en menn þurfa í málefnastarfi þá líka að horfast í augu við það sem að og eins og í þessum skipulagsmálum og svo held ég þetta sé hárrétt sem einhvern ykkar sagði, stærsti vandinn hér í bænum og nágrannsveitarfélagum, það engin munur þar á, bara úrræði gagnvart börnum í vanda sem snúið þetta bæði á sveitarfélagum og ríki sem eru bara mjög sein fundin, yfirleitt allt tróðfullt eða enginn getur gert neitt og þetta er mörg börn sem eiga þessum vanda og sem eru bara verulega illa stödd og sem við erum ekki að sinna nóg. Já. Það bara stór áskorun sem verður að vera uppi alveg svo þú nefnir réttilega loftslagsmálin sem Trump-finnur okkar nú bara búin að melda sig út úr. Já, ég veit það. Þannig staðan annars svo að það helst að Kínverja að treysta í því efni. Og systurflokkurinn, miðflokkurinn lætum eins og loftslagsvandinn sé ekki til, sko. En sko ég tek alveg undir það sem að Oddný var að segja. Mér finnst Heiða Björk vera mjög sterkur og flottur leiðtogi. Það voru svona bara 2% í skoðanakönnum sem vildu sjá hana sem borgarstjóra. Sko það kann að vera, en ég hef allt það sem ég hef séð til hennar finnst mér benda til að þetta sé mjög rétthugsandi kona og hún sé að vinna vel og eitt af því sem að ég dái stað við hana að þegar að hún hefur komið og rætt einhverju mál sem upp á hafa komið, þá hefur hún aldrei hikað við að viðurkenna að vandinn sé til staðar eða að mistök hafi verið gerð og hún ræðir hlutina alltaf finnst mér á þeim grunni að mér finnst hún aldrei vera í þessari pólitík sem sumir eru að hlaupa undan og viðurkenna ekki að vandinn sé til staðar og þar fram eftir göðunum og skella skuldina á einhvern annan sem nú góð pólitík hjá mörgum. En það sem að mér finnst vera, og ég tek alveg undir með Halldóri, að það eru þessi skipulagsmál í borginni, þau eru á mjög vondum stað. Og ég var til dæmis að lesa því þú talaður jólabókaflóðið, að ég var að lesa bókina hans Andra Snæs Jötunstein og hún algjörlega snildarlega, skemmtilega samin og það svo mikil sannleikur sem í þessu fólkin. Það sem að hann að lýsa þarna hvernig allt sem mannlegt og hlýtt því bara fórnað, því kastað út fyrir það að byggja einhverjar ódýrar blokkir það sem hvorki útsýni, góð loftræsting, birta eða nokkur skapaði hlutur sem gefur umhverfi okkar og lífi gildi og ég held að þetta stafi af því að byggingaverktökum hafa verið gefið of laus taumurinn hér í borginni og græna gímaldið meðal annars afleiðing af því og þetta, það var nú einhvern tímann fyrir ekkert svo löngu síðan, þá var ég stödd við rauða borðið ásamt öðrum manni sem að sá okkur frá því að hann hafði ætlað að styrkja dóttur sína til að kaupa íbúð og hann lagði henni til 10 milljónir og hann komst síðar að því að þessar 10 milljónir voru bílastæðið undir blokkinni vegna þess að þegar að var búið að selja lóðina nokkru sinnum milli byggingaverktaka þá var þegar komin slík skuld á hverja íbúð að íbúðin kostaði 10-15 milljónir áður en að fyrsta skóflustunga var tekin að byggingunni. Sko þetta ekki hægt, þetta ekki góð pólitík og af því að við erum að tala líka börn í vanda og útlendingar sætta sig við mun verri aðstæður í húsnæðismálum heldur en Íslendingar. Þeir hafa verið að kaupa upp ódýrari íbúðir og setja stað í ódýrari hverfum borgarinnar og ég óttast það að það sem við erum að byggja upp í dag af þessum þéttu blokkum þar sem að eins og ég segi, skortir allt sem að mér finnst gefa gildi, að það verði í framtíðinni að þar setji
setji fólki sem glímir við félagslegan vanda Íti undir aðgreiningu. Já, og íti undir aðgreiningu og þarna verði við með hópana sem að hafa engar bjargir vegna þess að eins og Halldór segir, það enginn sem getur gert neitt eða mætt þeim. Það er mikið til í þessu en mikið til í þessu en þessna finnst mér og sjálfsögðu ég þekki ekki Heiðu nema góðu einu og Skúli gamall vinur minn og samstagsmaður en hvaða framboð sem hér í Reykjavík verður að segja hvernig ætlar það að taka á þessu hvernig ætlar það til þess að taka á skrifræðinni í þessari borg í borginni hefur eins og í mörgum stofnunum millistjórnendum fjölgað alveg endalaust stjórnsýslukostnaður og stjórnsýslu er komin út í tóma vitleysu á sama tíma að menn sko minnka þjónustuna eins og bókasöfnin og fyrir að skera það maður hefur aldrei verið fjær ég stóð ég var einu sinni húsverður í Hörpu og ég stóð í skriftum við skriflaði Reykjavíkurborg ekki bara fasteignagjöldin og það allt saman. Þegar þú segir húsverður þá Já, ég var forstjóri 3 ár en mér fannst húsverður vera nær því að vera lýsing á starfinu en þá vorum við að rífast við skrifleðar í Reykjavíkurborg auglýsingaskiltið fyrir framan Hörpu sem þurfti sko átt að færa og hvert átt að færa það? Jú, út á miðja götu samkvæmt deiliskipulagi og ég spurði hvort þeir vildu þá að ég gerði það nei, þú mátt ekki gera það en þú getur beðið nýja grendarkynningu og svo framvegis þetta fór í marga hringi og eins og ég saði við samstagsfólk mitt þetta skilti það verður hann á sama stað eftir þennan 3 ára prósess og það verður alveg eins en það verður búið að sko gera úttektir á því og grendarkynningar og ég veit ekki hvað endalaust og ég spurði mig, þú veist, hvað þetta fólk að eyða tíma mínum og sínum eigin í og mér finnst að þetta nú bara pínlítið dæmi en ég sammálaði með bók Andra Snæs sko flokkar hverju sem þeir eru sem ætla að komast til valdi í Reykjavík verða að sýna einhvern vilja í þessu efni líka eins og þú segir með þessar tröllslegu blokkir sem hann að byggja þannig hver hún í annan sko. Ég tók í gærkvöld viðtal við fasteignasala Páll A. Pálsson sem upplýsti að hann seldi ekki eina einustu íbúð allt árið 2025 til ungra kaupenda án þess að ríkulegur stuðningur foreldra eða afa og ömmu eða einhverja stöndugra ættingja hefði fyllt. Ekki ein fasteignaviðskipti árinu 2025 til ungs fólks án stuðnings ættingja. Sjáu þið hættuna á gliðnun, efnahagslegri stéttaskiptingu og við höfum samkvæmt nýrri skýrslu leigjendasamtökanna þá hefur húsalega hækkað 5-falt bara á nokkrum árum og þetta líka eitthvað sem að ég ekki að segja að þetta sé kannski beint mál fyrir sveitarstjórnarkosningar en þetta sannarlega eitthvað sem að við þyrftum að gæta. Það eru náttúrulega þingmennirnir okkar sem að samþyktu þessa skattahækkun á leigutekjur og eins og formaður leigjendasamtakanna sagði í útvarpsviðtali í gær sem ég hlustaði á það að það eina sem gerist það að leigursalinn veltir því út í verðlagið. Hann kemur til með að hækka bara sína íbúð sem nemur þessum aukna kostnaði. Kaupir það? Að þetta sé allt saman vondri skattahækkun Já, er ekki til eitthvað sem heitir samfélagslega ábyrgð, er ekki margir sem græða óhóflega á leigjendum? Jú, sko það sem ég er að segja, leigusalinn hann kemur bara þarna inn og hann hækkar bara leiguna og húsaleigubæturnar hann getur það, já, og það sem að hann gerir að hækka leiguna til þess að mæta skattinum en það gerir þar líka verkum að ríkið þarf að hækka húsaleigubæturnar til þess að hjálpa fólki vegna þess að það að greiða hærri leigu. Þannig að við erum komin út í ákveðin vítarhing þar sem að leigusalar að verða áskrifendur að styrkjum frá ríkinu. Verðum við ekki að fara að horfa á þetta öðruvísi og ég hef alltaf sagt að eitt versta slís Íslandinga og Íslandssögunar þegar við tókum verkamannabústaðakerfið úr sambandi. Það hlutur sem aldrei hefði átt að gerast. Það eru ákveðin samfélagskerfið þar sem við bara mistum af lestinni og við höfum aldrei getað komið upp almennilegu kerfi gagnvart fólki sem vill bara leigja
og hefur ekki áhuga að kasta sér í einhverja gríðarlega skuldir. Þetta hafa Norðurlöndin. Já, akkurat. Ég bjó í 3 ár í Oslo og 5 ár í Kaupmannahöfn. Aldrei nokkuð tíma þurfti ég bíl nema ég var að fara út úr bænum. Akkurat. Þessi kerfi voru bara til staðar. Við hefum látið þetta eignaréttar sjónarmið duga allt og lengi, bæði hvert húsum og bílum. Já, það alveg rétt. Við líka bjögum við það að við gátum með að vinna tvöfalda vinnu og svona halda í við okkur kostnaðarlega, þá mjög mörg okkar höfðu þá sínu færi á ekkert mjög mörgum árum að nörgla út fyrir útborgun íbúðar og það eru kannski íbúðir sem eru núna 15 sinnum ódýrar í krónum talið heldur en þær íbúðir sem ungt fólk er að greiða fyrir í dag og þetta ekki ákveðið áhyggjuefni? Hvað er orðið erfitt fyrir ungt fólk án forgjafar? Það er bara mjög erfitt, en takið eftir því hvað er að gerast. Seðlabankinn er að reyna að stýra hlutunum með stýrivöxtunum. Og hugmyndin hjá þeim er að ná niður húsnæðisverðinu. Til þess að velbók náast niður og húsnæðisverð er stór hluti þar í. En þá koma svona fjárfestingafélögin og segja þetta er allt í lagi, ég skal lána þér til þess að halda upp í verðinu. Þannig að þess vegna finnst mér eðlilegt að Seðlabanki sé að gera athugasemdir við þessi lán sem er að koma þessa leið, að þau eru til þess að halda upp í verðinu. En meðan að Seðlabankin er að reyna að pressa það niður. En finnst þér eitthvað vit í þessum háu raunvöxtum? Þessum miklu hærri raunvöxtum hér á landi heldur en í Norðurlandi? Nei, þetta gerir fólki mjög erfitt fyrir. En ef við ætlum að láta það virka, þá getum við ekki verið með svona aðgerðir á móti. Þá verður þetta bara til þess að þetta hækkar og hækkar. Þegar þú varst fjármálaráðherra, hafðir þú þá yfirráð yfir Seðlabankanum? Ég var bara efnahagsráðherra í 2 mánuði en við breyttum fyrst var bara fjármálaráðherra og efnahags- og viðskiptaráðherra og efnahags- og viðskiptaráðherra var með Seðlabankan, en það voru þarna síðustu 2 mánuði, en ég gat ekki mikið gert á þeim tíma. En var Seðlabankin undir ráðuneytinu þá, en ekki alls sjálfstæður? Jú, hann var sjálfstæður Hann er ekki undir ráðuneytinu, en hann er svona hann er samt þar í samráði og slíku. Ég ætla ekki að fara að eyðileggja þennan dag á því að ræða vextina. Nei, þetta er eitt af okkar stóru samfélagsvandamálum. Það er ungt fólk sem ekki hefur bara á ekki ríka foreldra eða aðra ríka það getur ekki ráðist í svona kaup og hvað gerir það? Það leigir og það leigir á svo háverði að situr fast í þessari hringrás. Algjörlega. Og þetta er bara stór galli á okkar samfélagi. Og þarna verða stjórnvöld einhvern veginn að stíga inn í og brjóti þetta bak aftur þetta er ekki hægt. Þetta var hæg heimatökin fyrir jafnaðamenn í ríkisstjórninni. Já, algjörlega. Ég treyst á að þau gerir eitthvað í málinu. En það má samt ekki gleyma því að það hefur alltaf verið mjög erfitt að eignast húsnæði á Íslandi. Mér fannst það bara ekkit erfitt. Já, og mér fannst það nú taka ansi vel á hjá okkur. Það er náttúrulega lottó, kennitölu lottó á 5 ára fresti bara eftir hvort eru fætt 60 eða 65 eða 70, hvort sem voru námsláni eða hvað það var, þá var þetta bara svona rúlletta. Og ég þekki fólk sem að lendi í því að missa heimilin sín vegna aðgerða stjórnvalda, Sigtúnshópurinn svo kallaði þegar að kipt var úr sambandi launavísitölunni og vextirnir héldu áfram að hækka en launin ekki. Og þannig að fólk misti unnvörpum húsin sín og þetta hefur gerst áður í alls konar einhverjum svona rassíum stjórnvalda sem ekki eru hugsuð til enda. En það sem að mér finnst vera stóra máli, það er einmitt þetta sem að Halldór kom inn á, að við höfum á sveitarstjórnarstiginu af því að ég veit að þétting byggðar er hluti af aðgerðum í loftslagsmálum eins og Oddný var að benda á hérna áðan að við verðum öll að taka þátt í því átaki og þess vegna ættum við í raun að vera að fagna því að væri að þétta byggðina og gera fólki auðveldara fyrir. Borgarlínan á að koma. Við vitum hins vegar ekkert, við vitum ekkert hvenær hún kemur, við vitum ekki hvernig hún virkar og mér skilst að borgarlína sig hugsu svona eins og járnbrautarlest og það að vera svona tiltekna stöðvar við svona umferðaræðar en það er ekki gert ráð fyrir neinum bílastæðum
við þessar stöðvar við stærstu umferðaræðarnar. Þannig að þú getur ekki komið úr hverfinu þínu, lagt bílnum þínu þarna og tekið síðan borgarlínuna niður í bæ. Þú verður að taka annan vagn að þessari borgarlínu og þá ertu komið með það sama eins og ég að horfast í augu við í dag. Ég bý í Kópavogi og ég vinn í Skútuvogi. Ég búin að setja mig inn í leiðarkerfi strætó og þar mér sagt að ég þarf að taka 2 vagna til þess að komast í vinnuna og ég er 45 mínútur á leiðinni en ég er 8 mínútur að keyra. Þannig að þetta er engin raunverulegur valkostur og það sem að til dæmis eins og Halldór var að segja okkur að Danirnir gera, þeir ef að þú býr því útkverfi þá keyrir þú niður að þinni járnbrautastöð, þú leggur bílnum þar og þú tekur lestina inn í Kaupmannahöfn. En ég í Kópavogi, ég get ekki keyrt niður að Breiðholtsbraut eða Reykjanesbraut og lagt bílnum mínum þar og tekið strætó þaðan í þá átt sem ég þarf að fara. Og þá veltir maður fyrir sér og þessi þétting byggðar sem gengur líka út á það að stærstu blokkakjarnarnir eru alveg við borgarlínuna og stöðvar borgarlínunar og þá veltir maður líka fyrir sér ef að borgarlínan verður svo ekki til þess að draga úr bílaumferð sem að virkilega þarf að gera hér í borginni. Hvað ætla menn þá að gera við mengununa sem að berst upp í þessar íbúðir sem þarna eru? Ég er nú svo gömul að ég man eftir gríðarlegri umræðu og rifrildi út af bara heilsuspillandi mengun frá Miklubraut inn á heimilin þar. Já. Ég veit allavega eitt okkar þarf að fara að nálgast barnabarn í leikskóla. Svona rétt í lokin bókajólin að baki hér, Halldór, þetta er góð jól. Mér syndist það, já. Og það sem er svona mitt í öllum þeim áhyggjum sem við höfum og eðlilega höfum er gaman að sjá það hvað var gríðaleg sala á barnabókum og stórum og merkilegum barnabókum bæði í íslenskum og þýddum og þar sá maður að þessi áhugi hann er alveg til staðar sko. Já. Og þetta er verkefni okkar líka í gagvart okkar útlendu nábúum. Það er íslenskan og bækur og lesefni og það var nóg af því fyrir síðustu jól. En hvað ertu staðsettur í áhyggjum gagvart stöðu íslenskunar? Ég tók mörg viðtöl á árinu sem leið og ég fekk hérna ýmsa menn eins og Þórarinn Eldjárn sem voru mjög áhyggjufullir og ekki bjartsýnir. Sko, þetta er pínumdið eins og áramótaskaupi. Mér tekst ekki að hafa áhyggjur af öllum hlutum í einu. Þannig ég hef ekkert rosalegar áhyggjur af þessu þegar maður sér, sko, það eru milljónir bóka á Íslandi sem er hlustað á hverju ári. Og svo lesturinn, þetta er sirka jafnt. Það er ennþá bara mjög mikil, maður má nota svo hallærislegt orð, bókneysla. Og meðan svo þá á tungumálið góða möguleika og hérna það steðjaði ýmsar hættur en þær ekki óviðstíganlegar. Það er gott að heyra. Last þú marga bækur jólin, Oddný? Ég var nú, við erum nýbúin að stofna Norræna félagið á Suðurnesjum þar sem ég er formaður og við erum að stofna lesring og í næstu viku verður fyrsti hringurinn. Við leggjum á staði fyrsta hringin. Ertu búin að velja fyrstu bók? Já. Það er sem sagt, og ég var aðalega að reyna að velja bækur en við enduðum í sænskri bók sem að fékk sænsku glæpasagnaverðlaunin 2024 sem heitir Dánar konur fyrirgef ekki sem er við byrjum að ræða hana næsta mikudag. Gaman. Og hvað með þig, Stengirður, kemurðu víðlesin eftir jólafríðið? Já, ég nefnilega las alveg rosalega mikið fyrir jólin. Ég les alltaf reyndar ofboðslega mikið og krakkarnir mínir segja ef ég sé ekki með bók við hönd þá fá ég fráhvarseinkenni og fara að lesa á serióspakkana. En ég hef ekki miklar áhyggjur af því að við hættum neyslu á bókum. Það er nóg af ofboðslega góðum bókum og það var alveg ofsalega gaman að lesa margar af þeim frábæru skáldsögum sem komi. Ég get nefnt Þú sem ert á jörðu, ég get nefnt Kvöldsónutuna, ég get nefnt Tál eftir Arnald sem að ég var mjög ánægð með og ótal ljóðabækur sem að voru alveg dásamlegar. En
ég tek ekki alveg undir með Halldóri að ég hafi ekki áhuga á áhyggjur af örlugum íslenskunar á meðan að bókaneysla er mikil vegna þess að mér finnst bara sem fjölmiðlamaður ég sá svo ofboðslega lélegt málfar í mörgum fjölmiðlum og ég að sjá fólk koma inn í viðtöl í fjölmiðlum sem að virðist bara hreinlega ekki almennilega tala máli. Það notar orðtök vitlaust, það gerir ekki greinamun, eintölu og fleirtölu orð er ekki til í huga þessa fólks, það kann ekki að beygja og það er ýmislegt fleira svona en við eigum stórkostlega höfunda sem eru að skrifa alveg ofboðslega góða bækur og ég bara náttúrulega himinsæl með það. Það er sko eitt að í gær var einhver að tala að það væri ótækt að fréttamaður annarkot á Rúfu eða Sín hefði spurt hlakkar þig til einhvers eða að segja hlakkar þú og þá kemur Eiríkur strax og segir þetta er allt í Eiríkur málfarsprófessor og segir þetta er allt í leið, þetta er hluta eðlilegu máli. Ég nefndi nú ekki að setja athugasemd við þetta en af hverju er þá í fréttamannaprófi til dæmis Ríkisútvarpsins af hverju er prófað í því hvort maður kann íslenska málfræði eða ekki og mér finnst þetta undanhald svolítið þreytandi ef ég á að segja alveg eins og að allt sé bara í lagi. Ég er af þeirri kynslu að ég fæ hjartslátt ef ég heyri einhvern segja mér langar og það allt saman bara ég mun ekki geta breytt því en mér langar að bæta við öðrum punkti bara af því við erum að tala bækur á íslensku eitt af merkilegasta sem að gerast núna í íslenskum bókmenntum eru innflytjendabókmenntir það er að segja fólk sem hefur sest hér að og er önnur kynslóð er að skrifa stórmerkilegar íslenska bækur bæði á íslensku og öðrum málum. Já, eins og Má og Alheimsdóttir til dæmis ljóðabókin hennar var stórkostleg hrein viðbót við okkar einsleita landslag og Ósmann eftir Joachim B. Smith sem að reyndar er þýdd úr hann skrifar á þýsku en bókin, og bara bókin er perla þannig að það er algjörlega dásalegt og þannig er hann að taka íslenskan mann sem var til og skapa þessa sögu í kringum hann og það er stórkostlegt, ég tek alveg undir það og margir útlendingar tala mun betri íslensku heldur en íslendingar og það meiri sé hámenntaðir íslendingar. En þá bíða börnin og barnabörnin eftir sömum okkar. Ég er ykkur þakklátur fyrir að hafa lagt á okkur ferðalag hingað í Bólholtið á þessum fimmtudegi, fyrsta fimmtudegi sem við á Samstöðinni erum með dagskrá og Halldór Guðmundsson, kæra þakkir fyrir komuna. Oddný Harðardóttir, þú ert nú alltaf svo vinsamlega að heimsækja okkur jafnvel úr öðru byggðarlagi og Steingerður, takk fyrir að standa vaktina, búið að vera gaman að spjalla við ykkur, við höfum farið víðan völl og verkefnið er svolítið einmitt að ná í kraft og kjark til þess að vera hæfilega bjartsýnn en líka raunsær gagnvart því sem aðstæði er og reyna að finna út úr því hvað maður getur gert ef eitthvað til þess að hamla gegn vondum hlutum. En við erum rétt að byrja, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt nýr kafli hér eftir andartak. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel Samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Já, Ögmundur Jónasson, hann er komin hingað. Þú hefur verið með, eftir að hættir á þingi, verið með fundi í Þjóðmenningarhúsinu og fengið þar yfirleitt gesti til þess að ræða mikilvæg mál. Nú ætlar að ræða Evrópusambandið og þú ætlar að tala sjálfur. Gerði það reyndar á fyrsta fundinu sem ég efndi til 2017 í Iðnó. Við byrjuðum á þessu fundum í Iðnó til róttækra skoðunar. Og þá var ég að fjalla tengt efni. Það var alþjóða viðskiptasamninga og þess sem var að gerast á alþjóða vettvangi. Og þar var ég einn ræðumaður, Drífa Snædal, hún var fundarstjóri.
En á þessum fundi á laugardaginn verður Kristín Helga Gunnarsdóttir fundarstjóri. Við stefnum að því að halda snarpan fund, 1,5 tíma. Og tilefnið náttúrulega að ég held að ekki ríkisstjórnin að ganga frá því að orða einhverja þingsályktunartillögu, það sem að vera lögð fram þinginu fljótlega, býst ég við, bara þegar þingi kemur saman, þjóðaratkvæðagreiðslu. Við veitum ekki alveg hvernig það verður. Ég myndi gíska á bara í haust. Spurningin hvort að ríkisstjórnin myndi það sjálf, hvernig hún ætlar að hafa þessa atkvæðagreiðslu. En það er á rétt, þetta er tilefnið, en ekki bara það, heldur líka svo margt að gerast í þessum Evrópusamruna sem að snertir okkur, sem við þurfum að ræða. Það er ýmislegt sem að gerast á bakvið tjöldin og frammi fyrir tjöldunum sem að heimurinn náttúrulega hverjanda hverli, sko. Já, sem fer í má segja það. Þó vaknar nú svo spurningu mínum huga hvort það geti verið að heimurinn eins og hann blasir við okkur núna sé sá heimur sem blasað hefur við þriðja heiminum í langan tíma og menn hafa verið að rifja það upp núna síðast Jeffrey Sachs í erindi í ávarpi sem hann flutti fyrir öryggisráðið Sameinuðu þjóðanna á mánudag. Þá rifjaði hann það upp að frá stríðslokum að þá hefðu Bandaríkjamenn 100 sinnum, eða alltaf 100 sinnum beitt valdi til að skipta ríkisstjórnir víðsvegar heiminn, einkum í Rómönsku Ameríku, þannig að þetta er engin nýlunda fyrir þennan hluta heimsins að sjá valdbeitingu bæði frá Evrópu, nýlenduveldunum í Evrópu á sínum tíma og Bretar hafa verið duglegir og Frakkar hafa verið duglegir við það sama. Allar þessar þjóðir, Belgar og svo framvegis að ég hef verið að rifjað upp að 1994, það er ekki lengra síðan en 1894, rúmlega 100 ár, að þá skiptu nýlenduveldin evrósku með sér Evrópu, með sér Afríku. Það var engin fulltrúi frá Afríku náttúrulega á þeim fundi sem var haldinn í Berlín, skiptu heiminum á milli sín með valdboði. Þannig að þetta er ekkit nýtt fyrir þennan hluta heimsins. Við hins vegar erum að horfa á Bandaríkjastjórn núna, tala að hún vilji ná Grænlandi úr höndum bandalagsríkis hér og þá förum við á límingunum og finnst svona heimurinn vera komin að endi mörgum. Fyrir hinn hluta heimsins þá er þetta bara daglegt brauð og búið að vera í langan tíma. Hins vegar þá vakna ýmsar spurningar í því umróti sem að nú á sér stað og þar á meðal samskipti okkar við umheiminn, við Bandaríkin, Norður-Ameríku og við Evrópusambandið. Og það sem ég vildi segja og var svona að renna mér inn í að segja að það er ekki bara þessi fyrirhugað þjóðaratkvæðagreiðsla sem að er þess valdandi að ég vil taka þetta mál upp. Heldur líka hvað er að gerast bak við tjöldin og frammi fyrir tjöldunum eins og ég segi gagnvart Evrópusambandinu. Í maí þá gekk utanríkisráðherra fyrir hönd Íslands frá samkomulagi utanríkismála samstarf við Evrópusambandið. Það hefur aldrei verið rætt. Þetta samstarf hefur ekkert verið rætt, en þó er það skuldbindandi fyrir okkur á marga lund. Fyrirhugaður að skrifundi samning varnarsamstarf við Evrópusambandið. Það hefur heldur ekki verið rætt. Það hefur ekki verið upplýst hvað stendur í því samkomulagi. Í júlí þá var gert samkomulag við Evrópusambandið samstarf á sviði sjávarútvegsmála, fiskveiði stjórnunar. Þetta hefur ekkert verið rætt í samfélaginu. Þannig að það er ekki bara þessi fyrirhugaða þjóðaratkvæðagreiðsla innlimun Íslands í hvort við viljum láta innlim okkur í Evrópusambandið. Það er ekki bara hún sem veldur því að ég vil taka þessu umræðu upp, heldur bara öll okkar samskipti við Evrópusambandið. Skiljið þið rétt að þú telur ekki vera góða tillögu að við förum í aðildarviðræður við Evrópusambandið? Ég hef þér að segja og öllum að segja og engar fréttir stórar þar alltaf verið því andvígur
en aldrei hefur það verið eins vitlaust og að gera það og núna. Aldrei nokkuð tíman. Stundum heyrir maður svona Evrópu sinna haldaði fram að einmitt út af blikum í heimsmálum að það hefur aldrei verið mikilvægara fyrir okkur að velja okkur lið og gangin í Evrópusambandið. Og hverjar þessar blikur í heimsmálunum? Það menn hafa hort til Rússlands og menn núna hafa hort til... Upplausn NATO já, menn hafa hort til... Bandaríkin að draga sig út úr Evrópu og... Já, draga sig út úr Evrópu og segjast vilja Heimurinn orðin að séu stórveldi að skipta honum á milli sín. Segjast vilja Grænland og komið á Íslandi og ætlum við þá að leita til Evrópu að verja Bandaríkjaman. Ég veit ekki. Telja menn að aðild að Evrópusambandinu og hlutdeild í evróskum her verði okkur til varnar gagnvart Bandaríkjunum. Ég spyr Evrópusinna hérna stundum að heldur að belgíski herinn komi og bjargi okkur. Sko, þetta svo vitlaus hugmynd að ætla þarna inn núna. Nú eigum við að liggja lágt og hugsa okkar ráð. Við eigum að gera það og það fráleit hugsun að ætla að fara þarna inn. En að því öllu sleftu og öllum þessum væringum sem nú eiga sér stað, öllu því sleftu, þá hafa verið að gera hlutir innan Evrópusambandsins sem að ég set mikil og stór spurningamerki við og það nokkuð sem að ég vil gjarna ræða á þessum fundi og að því að ég sitt hér frammi fyrir þér og myndavélunum að þá lyfti ég upp þessu auglýsingaskilti þennan fund þar sem ég minni á að hann í Þjóðmenningarhúsinu eða Safnahúsinu eins og það heitir víst formlega við Hverfisgötu í Reykjavík klukkan 12 á laugardag. Og verður sannarlega búinn klukkan 13:30. Hann verður sannarlega búinn klukkan 13:30 og síðan get ég látið það fylgja með svona til upplýsingar að þeim fundi loknum alveg óháð honum enga síður vegna þess að þessum fundi verður fólk úr öllu hinu pólitíska litrófi en óháð honum þá verður efnt til stoppfundar fyrir félag vinstri manna sem heitir til vinstri við ESB. Þeir ekki bara verið í heimsýn? Ég í heimsýn og ég kem til með að vera í þessi nýja félagi. Þess ekki stemt gegn heimsýn, alls ekki. Það eru svona þverrpólitísk samtök. Þetta svona meira út frá vinstri sjónarmiðum gegn markaðshyggjunni og herrvæðingunni og allir því. Þannig að vinstri menn eru þarna að fylgja sér saman úr öllum mögulegum ungum vinstri mennskunar á Íslandi vonandi sem flestir bæði sem hafa verið í stjórnmálaflokkum og utan stjórnmálaflokka fólk sem að vill beita sér gegn markaðshyggju og herrvæðingu og öðru slíku það ætlar að koma saman til funda klukkan 2 á Horninu í Reykjavík og stofna til þessa félags. En það ekki það sem ég fyrst og fremst að auglýsa núna heldur þessi fundur okkar sem okkar En talandi breytta heimsmynd. Eitt af því sem að nú til dæmis Trump var að skrifa undir að Bandaríkin að ganga úr, ég man ekki svona einhver talað var 65 svona alþjóða stofnunum og nefndum og hinn og þessu þannig að það svona alþjóða kerfið sem hafa byggt upp eftir stríðsárunum að það að hrynja. Bandaríkin hafa engan áhuga á Sameinuðu þjóðunum og stundum það sagt að lítil ríki eins og við erum að þau mjög háði að hér sé haldið upp í alþjóðalögum, alþjóðadómstólum og alþjóðakerfum og þótt að Evrópusambandið sé gallað og ekki alltaf rétt niðurstað þar alveg eins og Sameinuðu þjóðirnar. Hvað séum við þau rök Evrópu sinna að þetta sé einmitt tíminn þar sem að við eigum að styðja alþjóðasamstarf, alþjóðastofnanir eins og Evrópusambandið er. Ég var að spyrja Jacques Beau, hann svisslendingur, búsettur í Brussel. Hann skrifaði bók sem að bara allavega undirtitli heitið Hvers vegna Vesturlönd töpuðu stríðun í Úkraínu. NATO líkaði þetta ekki og Evrópusambandinu líkaði ekki og það sem ákveðið var að gera gagnvart þessum manni var að bannfæran. Það var lokað öllum bankareikningum hans. Hann getur ekki farið út í búð að kaupa í matinn. Honum meinað að ferðast innan Evrópusambandsins og ef hann fer út úr Evrópusambandinu frá Brussel þar sem hann býr, svisslendingur, ef hann fer þannig, kemst hann ekki inn. Og ég spyr mig líka gagnvart þessu samkomulagi sem Þorgerður Katrín undirritaði 21. maí í sumar á síðasta ári þar sem að hún skuldbindur Íslendinga til að taka þátt í refsi aðgerðum Evrópusambandsins, hverja sem þær eru, við erum skuldbundin til þess
eftir þessa undirskrift hennar, verður þessum manni heimilega að koma til Íslands. Og hann ekki einn þetta, hann í röð annara manna sem Evrópusambandið farið að beita svona fasískum vinnubröðum, bara slökk á þeim. Það búið að uppgöta það fyrir löngu að það miklu ódýrara að slökk á mönnum vísakortinu hjá fólki eða greiðslukorti heldur en senda það til Síberíu. Það miklu ódýrara og effektífara líka. Og allar eigur hans fristan eins og ég segi, allar bjargir bannaðar, þetta að gerast, hann í röð margar annara. Í Bretlandi, það ekki Evrópusambandinu en lengur, en eitt af þessum klúbbi, þar verið að fangelsa fólk sem að andmæla fjöldamorðunum á Gazasvæðinu. Þetta gerast líka í Þýskalandi. Ég þekki það úr sögu Kúrdana. Þar fólk að sæta ofsóknum. Þannig að þessi fasismi sem hefur verið að læðast inn í okkar samfélag, í okkar heimsluta, það ekki bara í Bandaríkjunum sem það að gerast. Það að gerast líka í Evrópu. Og þá spurningin hvernig á að bregðast við þessu. Í fyrsta lagi þarf bara að vakna. Við þurfum öll að vakna. Og vakna til varnar mannréttindum almennt og eigum ekki núna að fara að hlaupa undir pilsfall þeirra sem að beita hafa uppi vinnubröð eins og þessi. Þetta bara að gerast í kringum okkur. Þetta að gerast mjög hratt. Ég sagði læðast, menn hættir að læðast. Þeir ekki að biðjast afsökunar á því sem að gera skakvart þessum manni. Þessi maður var starfandi hann var starfandi í svissneska hernum, starfaði fyrir svisslendinga, víðsvegar heiminn, hefur aldrei brotið af sér á nokkurn hátt, hann sætir þessu vegna skoðana sína. Og það núna tími til þess komin að við stöldrum við. Segjum við Þorgerði Katrínu, þú hættu að skrifa undir svona skuldbindinga fyrir okkar hönd, hvort sem í fiskveiðimálum, mannréttindamálum, utanríkismálum, þvingunar aðgerðir, varandi í þvingunar aðgerðir, gagvart fólki og fyrirtækjum. Kristóf Frostadóttir var að skrifa undir eitthvað núna bara í vikunni í París. Hún á að hætta þessu líka, hún að skrifa undir einhverja skuldbindinga fyrir hönd íslenskar skattgreiðanda stuðning við hernað í Úkraínu. Eigum ekki að taka upp umræðu þessi mál, bara staldra núna aðeins við, ef að við getum sammælst það að við stöndum á einhverjum tímamótum sem við vissulega gerum, þá förum við ekki að ana út í eitt eða neitt og ekki út í þetta fen og að fara á þessari stundu að skipta þjóðinni í fylkingar og láta okkur fara að rífast þetta mjög óábyrgt til ég vera, óábyrgt og að mínu áliti þá þetta feigðarflan. Bæði þessi að fara út í þessar kosningar núna og yfirleitt að ætla sér þarna inn. Reyndar skal ég viðurkenna að sömu leiti spyr ég sjálf mig, það að vissuleiti gott að fá þessa kosningu, að fá þessa umræðu upp? Að vissuleiti það. Og þó það verði ekki til annars en að við ræðum málin og fáum tilefni til að stoppa þetta fólk af. Það var komið Evrópusinnar hérna og þeir hafa talað Evrópusambandi sem svona vörn fyrir mannréttindum og lífréttindum, jáfnvel vörn almenningsgagvart auðvaldinu. Þú ert að lýsa Evrópusambandinu sem fasískri stofnun? Já, ég að gera það. Í auknum mæli hún að þróast sem inn á slíkar hrikalega brautir. Evrópa hins vegar, hún hefur boðið upp á margt í tímans rás eins og allt mannkynni hefur gert. Við horfum stundum fram hjá því að það eru aðrir menningarheimar sem að hafa haft sitt fram að færa. Og að því ég vísaði þessa ráðstefnu í Berlín 1894, þá Afríka sér líka sögu. Við bara þekkjum ekki þá sögu fyrir eftir að nýlendu herrarnir voru komnir til valda og búin að skipta því þeirri heimsálfa á milli sín. Við þekkjum ekki ameríska sögu fyrir en Ameríka fannst. Já, akkurat. Og Evrópa eins hefur að sjálfsögðu haft margt fram að færa mjög gott á sviði mannréttindamála og menningar. Við fengum upplýsinguna hér á 17., 18. og fram á 19. öldina sem að Ólafs réttaríkið
sem ólaf sér það sem að þú vísaði til í upphafi Sameinuðu þjóðanna, sem að laga smíðarinnar sem að hún er reist á. Þetta á verulegu leiti uppruna sinn í evrópskum hefðum. Ég er fylgjandi þeim, ég er fylgjandi Evrópusamstarfi. Ég elska Evrópu. Evrópusamstarfi er Evrópusambandið. En Evrópusambandið, nei, það er ekki það sama. Hver er munurinn á því? Munurinn er sá að, og það er það sem ég mun rekja í þessum fyrirlestur mínum, hvernig Evrópusamvinnan hefur breyst í tímans rás. Evrópusambandið verður til í kjölfar heimsstyrjaldarinnar síðari, fyrst kola- og stálbandalagið í byrjun 7. áratugarins, þegar menn taka það sem að engum hefur skipt mönnum í fylkingar, hagsmuni, framleiðsla og sala á stáli og kolum og framvegis, komast undir sama þak þar. Síðan verður til Rómarsáttmáli og fleiri sáttmálar, en í byrjun þetta allt á svipuðum nótum og okkar fríverslunar bandalag EFTA, fríverslunarsamtök Evrópu, EFTA, sem sett á laggirnar 1960, við förum þangað 1970. Evrópusambandi að vissu leyti að þróast á sama hátt, viðskipti milli ríkja. Það breytist síðan þegar kemur undir aldarlok á 10. áratugnum, þá fer þetta breytast og þegar komum við fram undir áramót, þá farið að glitta í það sem að margir sáu reyndar og áttu sér draumum að myndi gerast í upphafi, að við sköpuðum sambandsríki, stórveldi, og menn fara að tala um stórveldi, sambandsríki og þetta... Það hefur aldrei verið ákveðið, sko. Nei, en svona gerast hlutir. Það er sumir innan Evrópusambandið sem vilja fara þangað, en ef þú horfir yfir Evrópu í dag, þá er enga líkur á því að það verði samþykkt af þjóðunum. Það er ekki spurður að því séu. Þeir láta bara hlutirnir gerast. Hlutirnir gerast. Hægt og rólega. Þegar málum hefur verið skotið til þjóðanna 2005, þá greitt atkvæði í Frakklandi, Hollandi nýja stjórnarskráða felt. Það var bara beðið, sturtað niður þangað til vatnið voru hreint. Og þú býður alltaf, lætur síðan krísurnar leysa málinn, þú verður að gera eitthvað, grípa til einhverja ráðstafana og nú er stór krísa, nú þarf að búa til her og 5% í hernaðarútgjöld og svo framvið. Svona gerast hlutindir, menn sogast áfram með þessum hætti. Og breytingin gríðarleg sem að hefur orðið. Þegar ég var í Bretlandi upp á 1970, eða kringu 1970, Bretar farið inn 1973, þá eru vinstrimenninni mjög skeptískir á Evrópusambandið. Hægrimenninni vilja fara inn. Vegna þess að Evrópa eins og þeir sá hana, það var viðskipta svona milli ríkja, viðskipta bandalag að efla viðskipti milli ríkja. Síðan þróast þetta yfir í að verða svona félagslegra í eðli sínu, vinstrimenninni fara að horfa þá svona jákvæðum augum á það sem að gerast og Tony Blair sem hafði barist gegn Evrópusambandinu á sín tíma, hann snýst og allt svona verður sem áður stóð í lappirnar verður á haus, það svona breytist afstæða manna. Síðan gerist það eftir að þessi félagslega þróun næra skjóta rótum að markaðshyggjan tekur yfir. Og Evrópusambandið eins og þróast í seinni tíð fyrst og fremst sáttmáli markaðsvæðingu samfélagana í miðstýrðu samfélagi og það þarna sem að ég set mín spurningamerki við það og ég set mín spurningamerki við hervæðingarþáttin líka og stórveldistrumana. Þetta var þróun sem var kannski orðin fyrir aldamót svona markaðsvæðingu allra hluta, bara tíminn í nýfrálsíkinnar og við þekkjum þetta og svona hugmyndur að markaðsvæða orkuviðskipti sem ætti ekki að make a net sense fyrir Íslendinga sem leið ágætlega hérna í félagslega uppbyggðu orkukerfi. En það verið að Evrópusambandið að þrönga okkur. En þá hefði Ögmundur Jónasson líklega ekki sagt að þetta væri fasist. Nei, 98. Ég hefði gert það. Ekki 2008. Já. En hvað gerðist það? Hvað Ögmundur byrjaði að segja að Evrópusambandið sé fasist? Vegna þess að ég að horfa á hvað að gerast gagnvart því fólki sem ég tel mig svo mikla samstöðu með. Fólk sem að berjast fyrir mannréttindum víða heiminn. Í Kúrda hérðum Sýrlands, Tyrklands, Íraks, í Palestínu,
og víðar, að þegar ég horfi upp á það að þetta fólk sem situr með mér á fundunum, að það annarkvæm maður komin í fangelsi og það verið að lögsækja þá fyrir hvað? Fyrir að hafa tilteknar skoðanir og hverjar þessar skoðanir, þær eru þá mannréttinda og þá fer ég að nota orðfæri eins og þetta að þetta séu aðferðir, þetta eru aðferðir fasisma að slökkva á mönnum, að frista eignir þeirra og kortin þeirra eins og við erum að horfa upp á núna og ekki heyrist orð þetta í stjórnarráði Íslands, ekki orð þetta en þau hlaupa til og eru í þessum hryllilegu faðmlögum við þetta fólk hann út í Evrópu og þau komast á fundi með því og mér bara hryllir við þessu. Herðu, það eru voveilið tímar og eitt það að Bandaríkin eru sumir segja að breyta stefnu sinni, aðri segja að sína sitt rétta andlit og þar hundu göttunum. En allavega staðan þannig að við tökum bara NATO að Bandaríkin voru náttúrulega NATO var smíðað í kringu Bandaríkin og til þess að framfylgja bara utanríkisstefnu Bandaríkina. Nú orðið einhver leyti augljóst að hagsmunir Evrópu og Bandaríkjanna fara ekki saman eins og Evrópa skilgreinir og Bandaríkja skilgreinir. Það eru ólík afstaða til Úkraínu, það eru ólík afstaða til NATO, það eru ólík afstaða til Grænlands og þar til göttunum. Sérðu ekki fyrir þér að þá sé gott að hafa Evrópusambandið til þess að móta sameiginlega stefnu Evrópu í þessum vofeilu tímum? Nei, ég er að horfa til reynslunar. Já. Ég er að horfa til reynslunar. Hafa þau sannað sig í því verkefni? Nei, þau hafa ekki gert það. Nei, þau hafa ekki gert það. Þau hafa komið mjög óhyggilega fram, til dæmis í Úkraínu stríðinu og átökunum Úkraínu, mjög óhyggilega fram. Og líklega hvað Bandaríkjunum verður þetta að segja, þau verður þetta að sleikja upp Trump en ekki hefur það skilja góðum árangri. Sko, aðeins eitt fyrst Trump og hvað að gerast í Bandaríkjunum, þetta sína sitt rétta andlit sem alltaf hefur verið. Ég held að sko vissu leyti þá þetta miklu verra. Og ástæðan svo að það ekki bara framkoman gagvart þriðja heimsríkjum eða ríkjum sem að þau krefjast þess að hafa yfirráð yfir, heldur hvað þau eru að gera líka, stjórnvöldin eru að gera innanlands og hvernig þau eru að fara niður undir góllistan með bara alla umræðu í samfélaginu og virðingin fyrir... Það segja hernum á borgara. Já, segja hendum á borgara og virðingarleysi gagvart mannréttindum algjört, lögum og reglu. Og nú forseti Bandaríkjanna farin að setja fram spurningamerki hvort það sé ástæði til að hafa kosningar í haust. Sérðu? Og öll umræðan, hún dregur samfélagi niður. Það var stundum talað trickle down economics þegar hinn burðugu eiga að baka sín stóru brauð og svo fara brauðmólarnir niður og við njótum góðs að þeim. Þetta sem náttúrulega dellukenning en ekki að innuleiti að ef við heimfærum þetta yfir í orðaræðuna og pólitíkina skítmennskan sígur niður. Já, sígur niður og fer inn í vinnustæðin fyrir inn á skólastöðuna. Íslandi, hefur ekki fullist það? Umræðin orðin sko... Í heiminum öllum þetta að gera. Hálf sturluð. Já, þetta það. Og hvað gerum við þá? Ætlum við þá við þessar aðstæður að njóta leiðsagnar þessa fólks sem hefur stýrt okkur inn á þessa brautir vegna þess að þetta hefur allt verið gert. Þetta hefur verið gert í elskuvina samfélaginu í NATO og faðmlögum vestanhafs og austan, það staðreyndin. Nei, við eigum almenningur, nú eigum við almenningur að krefjast þess að forystumönnum í heiminum, í okkar löndum, okkar ríkjum, okkar heimasvæðum, allstaðar, að svona endurskoða sinn hug. Það er það sem við höfum að gera. Og að því við byrjuðum að tala Evrópusambandið og hennar fund minn, þá eitt svolítið merkilegt. Þú talaði það að engin ákvarðanir teknar þetta eða hitt og ég að segja ákvarðanir ekki teknar, það bara gerast hlutinir, látni gerast. Allir þessir samningar sem að ég kem til með að vísa til á fundunum á laugardaginn, allir þessir samningar sem hafa verið umdeildastir á sviði viðskipta og markaðsvæðingar, þeir byrja í leynd.
Svo hefur það alltaf gerst, öðru hvoru, að er upplýstum þá. Almenningur upplýstur. Þá stoppar allt. Alltaf þegar almenningur fær innsýn í hvað valda kerfið er að gera og ráðandi stéttir og ráðandi hópar, þjónar auðvaldsins er að bardúsa, þá stoppar allt. Þá fer allt í stopp. Og það er þetta sem ég vil að gerist. Nú skulum við stöðva þetta fólk. Þetta eru nokkrir einstaklingar sem að þjóna miklum hagsmunum, miklum peningahagsmunum, en það eru nokkrir einstaklingar sem að sitja þarna við stýrið. Nokkrir einstaklingar. En ekki Trump svolítið að sprengja upp þessa samninga sem að þú hefur verið að gagnrýna undanfarinn áratugi? Jú, að vissu leyti. Ertu ánægð með það? Það er alls konar mótsagnir í tilvörinni og einn af þessum mótsagnum bendir þú réttilega á að þessir samningar sem ég er að gagnrýna sem að afhentu heimsauðvaldinu samfélögin að þau gætu nota þetta sem sinn leikvöll til að fjárfesta í og ráðskast með, búa til dómstóla þar sem að þau réðu málum, réttarkerfum einstakra ríkjariði íti hliðar. Þau voru að gera þetta á sínum forsendum. Þá kemur verkalýðshreyfingin og segir nei. Þá kemur Donald Trump og segir nei líka. Er ég þá ekki ánægð með það? Ég er ánægð með að til dæmis TTIP-samningarnir milli Evrópusambandsins og Bandaríkjanna stöðvuðust og að verulegu leitað hans undirlagi, en það er á allt öðrum forsendum. Það er vegna þess, það er ekki vegna þess að hann ætla ekki að láta auðvaldi grassera. Hann vil bara að það sé gert á sínum forsendum, undir sínu forræði, og þetta er kannski... Þannig að auðvaldi nota afl bandaríska ríkisins til þess að auðgast, en ekki í gegnum svona samninga. Já, og þetta er þungamiðjan í þeim deilum sem við erum að verða vitni að núna. Það er að kerfi sem byggir á lögum og rétti og samningum. Þetta voru þó samningar sem við voru að gera, sem að ég er að gagnrýna. Þetta voru þó samningar. Þetta kerfi er að víkja fyrir valdboði. Sem sagt, laga umhverfið er að víkja fyrir reglugerðar umhverfið sem að ég ræð, sem að ráðamenninni ráða. Það er það sem er að gerast núna. Og mér finnst, Gunnar Smári, að þegar menn segja eigum við þá ekki að halla okkur að þessum og halla okkur hinn, höllum okkur bara sjálfum okkur. Höllum okkur bara sjálfum okkur og setjum núna niður og hugsum, hvert viljum við stefna? Hvert viljum við stefna? Við ætlum ekki að lúta forræði þessa fólks sem að hefur leitt okkur út í þessar ógöngur. Við ætlum ekki, ég vil ekki fara að láta mína skatta fara í að kaupa vopn, sprengjur, eldflaugar sem eru sendað til Palestínu til að drepa fólk þar eða sendað til Úkraínu. Ég vil ekki borga þetta. Ég vil ekki láta Þorgerði Katrínu eða Kristrúnu eða hvert sem er leið okkur inn á þessa braut. Ég bara vil það ekki. En rökin sem kom á móti er það að það séu þannig tímar að við verðum að finna einhvers staðar skjól, svo ég vitni nú óbeint í Baldur Þórhallsson sem er með skjólkenninguna, að smáríki verða að finna einhvers staðar skjól. Og auðvitað er það ekki þannig að það sé eitthvað svona ídeal skjól, þú ræður ekkit hvernig skjól það er, en þú verður bara að hafa skjól því það er bara eilífur stormbeljandi og þú er titrandi smáblóm ánvers, þannig að þú verður að finna einhvers skjól og það er bara það skásta sem er í boði er Evrópusambandið. Auðvitað það endanum þetta þylja upp ágallana í því. Skásta sem er í boði til að veita okkur skjól. Ég er að koma með vil heyra rökið inn á móti þessu sjónarmiði. Ég meina skjólið er þá fólkið í því sem að þau eru að gera núna. Því hitt er ekki valkostur. Því annars verður bara traðkað á þig þarna titrandi smáblóm. Hitt er valkostur. Það er nefnilega fylling. Hitt er valkostur að fylgja eigin samfæringu og réttlætiskend og segja, nei, við erum ekki titrandi og við erum ekki smáblóm. Við erum fólk, einstaklingar sem hefum að líta á okkur sem slíka og í lýðræði þjóðfélagi og ætlum að virkja lýðræði. Við ætlum að tala saman og ræða. Það er allir í Evrópusambandinu fyrir utan Noreg og... Ég er að tala við þig og ég er að tala við fólk hér á fundi á laugardaginn sem ég vona sem flestir komið til að sækja úr öllu pólitíska litróinu. Ég vona að komi hægri menn, miðjumenn, vinstri menn, allir. Við þurfum öll að tala saman það hvernig við
rísum núna upp og smíðum nýjan og annan heim, ekki á forsendum þessa fólks. En með hverjum ætlar að gera það ef að Bandaríkin eru þess að þau eru? Evrópa meira og minna inn í Evrópusambandinu. Ætlar að tala við Kínverja eða Indverja? Nei, ég ætla ekki að tala við neina stórþjóðir. Ég aðhyllist ekki þessa kenningu að vera einhver lítill músarungi eða titrandi smáblóm, við erum bara vitna í þjóðsökin okkar. Já, ég það ekki. Ég ekki titrandi blóm. Ég engin smáfugl. Ég bara maður sem ætla að standa uppréttur og ég ætla að verja mannréttindi eftir því sem frekast get, hvort sem á Gazasvæðinu eða bara hvar sem eða á Íslandi. Ég ætla að verja bót sem að Evrópusambandi ofsækja, en ég ætla ekki að halla mér af valdakerfum heimsins. Og heldur að fólk sé að nota þessa vóveilugu tíma til þess að skapa ótta meðal okkar, þannig að við höfum í enga aðra valkosti, heldur en að gera það sem að þau vilja og það sem að við kannski síst vilja gera, en við sættum okkur við það vegna þess að það er svo mikil ógn. Held ég. Þú ert með sönnun þess allstaðar frammi fyrir þér, og til að fá hana betur þá ágætt að lesa aftur Veröld sem var eftir Stefán Zweig, það sem að lýsa millistríðsárunum, þegar menn bjuggu til hatur í garð heilar þjóðir fóru að hata hver aðra. Það að gerast núna. Ef þú skoðar áróðurinn sem hefur alltaf verið í öllum stríðum, það sem búið til hatur í garð heilla þjóða. Þetta að gerast núna líka, hefur verið að gerast. Hatur í garð þjóða, hatur í garð Rússa, það mátti ekki spila Tchaikovsky. Garðyrkjufélag Íslands sendi út fréttatilkynningu til að segja okkur frá því að kartöflukvænið sem að þeir væru með og var kennt við Rússland, að það hefði verið pantað fyrir innrás þeirra í Úkraínu á sínum tíma. Sko, hysterían hefur orðið algjör og það er kynnt undir, og hvernig og afleiðingar eru hverjar. Þær eru þær að Evrópusambandið ætlar að taka peninga út úr heilbrigðiskerfinu, út úr menntakerfinu, út úr félagsþjónustinu og setja þetta í bombur. Það er það sem að gerast. Og þá eigum við að segja, nei, nú er nóg komið. Við ætlum ekki að borga þetta, við ætlum ekki að gera það. Við ætlum ekki að láta Þorgerði Katrínu teima okkur sem viljalös verkefni inn í Evrópusambandið. Við ætlum ekki að samþykkja samninga sem hún að undirrita og ríkisstjórnin almennt sem afsal okkur yfirráðum yfir fiskveiðinni, yfir auðlindum okkar, skuldbindur okkur til fylgilags í vafasömmum utanríkismálum. En þú ert að lýsa þessu fólki eins og hálfgerðu landráðafólki. Heldur þú þessi að gera þetta vísvitandi? Nei, ég ekki að nota þau orð. Ég bara að vísa í gjörðir þeirra. Og svo geta aðrir svona skilgreina það. Það grafa undan raunverulega sjálfstæði okkur og öryggi til einhver tíma. Ég bara að segja hvaða sem þau að gera. Þau að undirrita samninga sem að afsala okkur lýðræðislegu valdi. Þau að skuldbinda okkur til dæmis til þess að lögsækja Jacques Bot. Nei, til að ofsækja hann. Þau að skuldbinda okkur til þess. Þau að skuldbinda okkur til að láta peninga frá Landspítalanum renna inn í hervæðingu. Þau að skuldbinda okkur til þess. Og þá segi ég, nú bara nóg komið. Nú skulum við hætta, við skulum hafna þessari músarindilskenningu Baldurs Þórhallssonar að við séum öll titrandi og grátandi og svona við erum ekki grátandi og við erum ekki titrandi. Við skulum bara hafa trú á sjálfum okkur og segja, gerum þetta að kafla skilum núna. En ef ég tek svona rök Evrópu sinna undanföllu, auðvitað margt að hvernig ákvarðanir teknar í Evrópusambandinu, það er þó skömminni skárra en það sem íslensk stjórnvöld hafa tekið ákvarðanir Og þá er að tala hvað sérstaklega? Það var líklega að við fengið frá Evrópu, það verið að vísa í svona neytendavernd og persónuvernd og fleiri lagabúð. Þú kannast við þessu rök, þetta er búið að vera í 20-30 ár. Ég kannast við þetta vegna þess að hugsunin þessi. Það er þá betra að þau ákveða þetta vegna þess að reynsla okkar íslensku stjórnmálamönnum enn verri. Nei, hún það ekki. Þegar menn að halda því fram að hér sé meiri spilling en í Evrópu eða Bandaríkjunum, mér finnst þetta hlægilegt rugl. Þetta er bara það sem fylgir kapitalísku hagkerfi, það fylgir því alls konar spilling og hann að finna í Evrópu alveg svoleiðis grasserandi spillingu út allar trissur.
En hugsunin hjá þeim, þessum markaðsinnum, svo setjum allt á markað. Höfum ekki áhyggjur af því hver framkvæmir bara að vera framkvæmt. Svo skulum við hafa eftirlit með neytendavernd. Það er formúlan. Það er formúlan. Og þetta ætluðu að gera með raforkuna líka. Þau sögðu þetta verður miklu betra. Við skulum bara sundra öllum þessum fyrirtækjum og hafa síðan góða neytendavernd á eftir. Og marga milliliða á leiðinni. Nú ertu að hlaða upp milliliðunum. Kerfin að verða dýrara í öllu. Hvernig stendur á því að það var mörguleiti ódýrara að reka samfélagi fyrir 50 árum með það núna? Hvers vegna? Það er ekki bara Evrópusambandinu að kenna það? Nei. Ég er að segja hvernig stendur á því, ég er að segja að það eru milliliðir sem að koma allstaður upp hér á Íslandi sem annar staður. En sko þetta að við fáum allt gott utan frá Evrópusambandinu eða einhverjum öðrum, sko þá virkar þessi formúla. Ef þú ætlar að ef þú gefst upp á því að gera hlutina sjálfur og ætlar að láta aðra berja þig til verkana, þá endar þess sem þræll. Þetta er svona önnur útgáfa af titrandi smáblómskenningunni. Já, sko, það sé eiginlega betra að fá orðurinnar frá Brussel heldur en. Það dugar aldrei nema bara eins og landið í skónum sem pissaður í. Ég ætla að koma með annað sem að ég heyri hjá fólki sem að eru opið fyrir því að gangi Evrópusambandið. Ég er að borga vexti af húsnæðislánunum mínu sem líklega slæri upp í bara 10% raunvexti. Fólki í Evrópusambandinu eru að borga miklu lægri vexti, þannig að ég eiginlega á ekki efna á öðru en að fara í Evrópusambandið og taka upp evru. Sko, menn halda stundum að þessi samræming innan Evrópusambandsins að hún nái til allra hluta. Ef þú ferð á kaffihús á Sigiley og panta kaffi annars vegar og síðan nyrst í Finnlandi inn á kaffihús og panta kaffi, heldur að verði sé það sama þó að evran sé á báðum stöðum notuð. Heldur þú sért að fá kaffi fyrir jafn margar evrur? Viðrið segir það til Evrópu vextir. Ég er að segja, þetta er háð því. Er það ósatt? Hverjar aðstæður eru á hverjum stað. Það er nú svolítið fyndið með þessar Evrópuvexti að þegar að Vesalingslitla Framsókn var hér með húsnæðislán frá Húsnæðisstofnun með hagstæðari vöxtum en áður höfðu þekst. Hagstæðari vöxtum. Þá sögðum menn þetta er hryllilegt. Þetta er að setja íslenskan efnahag á hliðina. En við á hinn viljum við gjarnan fá Evrópuvexti sem eru sagði miklu lægri. Þannig að sko þetta tal allt er svolítið misvísandi þegar til kastana kemur. Það er margt sem er ágætt í Evrópu að sjálfsögðu og innan Evrópusambandsins. Það er margt sem er slæmt á Íslandi að sjálfsögðu sem þarf að laga. En við gerum það ekki með því að fara undir þetta fullveldisafsal eða lýðræðisafsal sem er fólkið því að ganga þannig. Það er það bara ekki. En við erum í Evrópusambandinu. Nei, við erum í Evrópska efnahagssvæðinu og það verður að tekna ákvarðanir. Það er mikla breytingar í heiminum og Evrópusambandið mun taka hellinga ákvörðunum á næstunni og þess vegna er það mjög mikilvægt fyrir okkur að hafa sætið við borðið. Hvað segirðu þessu? Sætið við borðið? Ekki getum við bara þegið að bara skeytasetningar frá Brussel. En tökum dæmi það. Sætið við borðið þegar að menn hafi verið að semja til dæmis viðskipti hversu langt er að ganga í markaðsvæðing og svo framvegis. Þetta hafa menn gert á vinnuborði World Trade Organization, alþjóðaviðskiptastofnunarinnar. Íslendingar komu að þeim samningum eða hafa sjálfstæð aðkoma að þeim samningum sem að fjalla það hvernig við skipuleggjum okkar samfélag. Hvað er að fara út á markaðstorkið og hvað ekki. Vistu hvað margir koma að þessu fyrir hönd 27 aðildarríkja Evrópusambandsins? Einn? Já, einn aðili. En áður en hann var sendur og þá sáttu 27 við borðið. Nei, og gerðu hvað? Samþyktu samningsmarkmið. Þeir samþyktu aldrei neitt. Og þetta var það sem að kom síðan í dagsljósið þegar til kastana kom að þau hefði aldrei verið spurð. Þau voru ekki heldur spurð þegar þau voru að semja á vegum alþjóðaviðskiptastofnunar aldamótin og Guardian, breska blaði Guardian upplýsti það í grein 2002 að þau væru að markaðsvæða
vatnið í samningum við Kanada, í SETA-samningunum. Guardian upplýsti það, hinni komu allir af fjöllum, öll þjóðþingin, engin spurður. Þetta nú það að sitja við borðið. Og síðan hitt að í Evrópusambandinu hefur það verið að gerast að það sem áður var neitunarvald einstakar ríkja, það fer þverrandi. Já, mjög hratt undanfarnar vikur bara. Já, vikur og líka hefur það verið að gerðist í Lissabon-samningnum, hefur verið að gerast, þar voru 40 svið tekin undan þessu ákvæði og það sem eftirstendur á sumt að sæta auknum meirihluta í ákvörðunum en meirihlutin, það búið þannig að það þurfa að vera þá meirihluti ríkja og meir en 65% íbúa á bakvið. Þannig að þetta eru stóru ríkin sem ráðu öllu, þessi minni og þessi allra minnstu ráðu engu. Ráðu ekki nokkrum skapaðan hlut. Og í stórum málunum, þegar kemur að fiskveiðimálunum, höfum við ekkert að segja. Við höfum ekkert að segja. Og við værum ekkert að gera samning við Bandaríkin herverndarsamning, ég nú ekki hrifin á honum, en við værum ekkert að semja það. Það væri allt á vinsluborðið í Brussel. Allt saman. Við erum að afsal og ég skil ekki... Þú ætla ekki að vera að verja varnarsamningin? Ég er að segja, ég er ekki að verja hann, segir ég. Ég er alls ekki að gera það. Ég er bara að segja að þeir sem eru hliðhollir honum og vilja Íslendinga geti þá samið, ég er hliðhollir því að við getum samið beint þá í Bandaríkin eða aðra, hvernig sem við viljum hafa það, að við gerum það beint. Og að vilja við þessar aðstæður, þar sem við ráðum yfir fiskimiðunum, þar sem við eigum að geta ráðið yfir auðlindum okkar og yfir samfélag okkar, að vilja afsala okkur þessum yfirráðum, afsala okkur þessum fullveldismálum, þetta menn að tengja fullveldi einhverju svona afturhalsamri hugsun, það það ekki, þetta bara spurning lýðræði. Að hafa fullt vald á yfir eigin samfélagi og þar að ganga eins langt eins og við mögulega getum. Ég heyri að þú vilt ekki að Íslendinga gangi inn í Evrópusambandið. Þú ræður alveg rétt í það. En heldur að Evrópusambandið hafi áhuga að fá Íslendinga því að sumuleyti finnst manni að Evrópusambandið hefur aldrei verið haft óskýrari mynd það hvað það ætlar að verða í framtíðinni. Það hefur aldrei haft skýrari mynd en nú á því að fá Íslendingar skuli komið þangað inn. Vegna þess að það færir út landamæri heimsveldisins, þeir eru fannir að tala þessi slík. Að Grænlandsströndum. Já, og bara norður undir ekki að pólnum en norður á við. Og þetta stækkar þeirra yfirráðasvæði og áhrifasvæði. Og þess vegna mætir yfir hersöðungi Þýskalands í Hermanna Galla þegar hann kemur að spjalla við Þorgeiri Katrín og Kristrúnu. Og hvar fundaðu? Þau funda náttúrulega í NATO-stöðinni. Já. Herðu, en það sem ef mann horfir á stöðuna í Evrópu, að þeir ná ekki saman þessum fríverslunarsamningi við þessi Suður Ameríkuríki og það eins og þeir ætluðu að ná saman að taka rússagullið þarna í Belgíu, náðu ekki samkomlega það. Þannig að fréttirna sem að koma frá Evrópu eiginlega svona upplausnarfréttir að Evrópusambandið það bara svo ólíkir hagsmunir þar. Það eru ólíkir öryggishagsmunir, það mjög ólíkir hagsmunir út af öflug efnaðskerfin eru. Ég held að sé mjög ólíkir ólík viðhorf og það ekki komið fram á yfirborðum hvort að Evrópusambandið eigi að bera Úkraínu áfram. Ég held að mörg fátækari ríkin vita það að ef það verður gert þá munu þau ekki fá neitt stuðning frá Brussel í framtíðinni. Þannig að erum við ekki að fara að horfa upp á svona hálfgerða upplausn Evrópusambandsins alveg eins og við erum að fara að horfa upp á upplausn NATO, þótt að enginn svo reyðilega ræða það? Það var mikil gæfa ef þetta sundraðist allt saman. Ég hef verið með þá hugsun að 50 Bandaríkin, 50 ríki Bandaríkjana væri betri en ein Bandaríki. Ég vildi sundra þessu öllu saman. Sundra Evrópusambandinu, sundra Bandaríkjunum en sameinast á vettvangi Sameinuðu þjóðanna, á vettvangi alþjóða glæpadómstólsins, alþjóðlegra stofnana, sameinast það. Þetta er náttúrulega stofnanir sem eru líka í ríkalegri hættu bara. Já, við erum að verja þau. Við erum ekki að láta það gerast að þessi eyðileggi þessar stofnanir og eyðileggi þá hugsun
grafundan þeirri hugsun sem þær hvíla á. Og ég held, þegar allt kemur til alls, þegar menn koma saman til að ræða málun, ég var að fá fréttir af fundi sem var upp í háskóla í dag, þar sem að menn voru að ræða þessa stöðu. Og menn allstaðar hafa áhyggjur af því að alþjóðasamfélag sem byggist á lögum, að það sé í mikilli hættu og allir vilja verja það. En ef við þá ekki að reyna það, ef við ekki að reyna að fylgja liði í þá veru, í stað þess að fara að halla okkur upp af einhverjum glæpa klíkum. Finnst þér ekki líklegt að Evrópusambandið geti verið það fyrirbrigði sem að gæti varið þetta kerfi? Úr því að Bandaríkjamenn sem smíðuðu það hafa mist áhugann á því? Eða viltu tala við Kínverjana eða Indverjana eða Brasilíumenn það? Enga af þessum. Það ekki þessar stóru ríkjablokkir eða ríki sem byggja á hernaði sem gera það. Þetta almenningur. Við þurfum að lýðræðisvæða heiminn og lýðræðisvæða okkur sjálf líka og fara að trúa á okkur sjálf og hætta að skjálfa svona mikið, óskaplega mikið og leita skjóls hjá mafjósum sem að halda heiminum í gíslingu. Ég hafði svolítið gaman að því daginn að þá var ég í Grikklandi og var þar í heimsókn hjá formanni eða flokki sem á vinstri mannum, sósíalistar. Svo í Konstantínopólu fóringinn þar, kom hingað til hans og var í Þjóðmenningarhúsinu að tala á fundi þegar að Evrópusambandi var að kreista Grikki út af lánum, erfiðum lánum. Að faðir hennar, hann hafði verið í fangelsi í Grikklandi á vegum þegar herforingjastjórnin fór það með völd og ég var að spyrja hann hvernig hún litist á blikun og hann sagði, já, á sínum tíma þá voru svona samtök alþjóðasambönd verkalýðs og sósíalist og framvegis, nú eru 3 sambönd. Það 1 valdstjórnarmenn, 2 mafjósar, 3 bírókratar heimsins. Þeir standa líka. Nú komið tími til að fólk, almenningur fara að setja spurningamerki við þetta allt og hætta að láta stýra sér út í fenin. Ég skal segja þér það að þrátt fyrir allt sem að gera svona, þá ég að mörguleiti vongóður að út úr þessi geti komið eitthvað gott. Ef við horfum í alvöru til þess hver mikilvægt það að við endurmetum stöðuna alla. Hættum að kallast á með gífuryrðum, reynum að svona skilja hvert annað, standa saman, en ekki fara að rífast það í hvaða glæpaklíku við ætlum að halla okkur. Ég lít svo á að NATO, ég lít á NATO sem glæpasamtök, bara hreinlega, sem að stemt gegn lýðræði þjóða. Ég lít svo á. Og Bandaríkin eru því miður að koma fram sem slík líka. Evrópuríkin, gömlu nýlenduvildin hafa hagað sér þannig í tímans rás. Það svoleiðis. Þetta bara þannig. Ef við ekki bara horfast í augu við þetta og ef við ekki horfast í augu við það að þegar að almenningur hlustar á það besta í hjarta sínu og það besta sem hefur komið úr samfélaginu frá ljóðskáldunum, frá menningarfólkinu, frá mannréttindafrömmunum, hlustum á þetta fólk, tökum höndum saman við það. Það verkefni framöndan. Og þú ætlar að tala þeirra röddu í Þjóðmenningarhúsinu á laugardaginn. Ég ætla að gera það. Hvet fólk til þess að mæta, gaman að fá þig. Þakka þér fyrir það. Já, eins og ég segi þá hveti fólk til þess að fara og það verður fjör á bíla í Þjóðmenningarhúsinu kl. 12 á laugardaginn. Fundurinn verður búinn kl. 13:30, það regla í fundunum hans Ámundar. En við ætlum að halda áfram við Rauða borðið, við erum alltaf að skilja hana heim sem að breytist jafnóðum. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Góðan dag, gleðilegt nýtt ár.
Í dag ætlum við að fjalla ég veit ekki hvað ég hafa kallað það, sjúkdóm, ástand eða hvað það nú kallað, en sú sem situr hérna hjá mér, hún veit allt þetta, enda hefur hún heldur betur reynslu af þessu sem að ég kannski kalla ástand, en hún vil kalla ábyggilega eitthvað annað. Elva Dögg Gunnarsdóttir, vertu hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Þetta auðvitað Tourette sem ég að tala og það kannski ekkit allt og margir sem að þekkja þetta hugtak, eða hvað? Sko, á Íslandi þetta orðið nokkuð þekkt, sko. Það mjög sjaldan í dag sem að ég þarf að útskýra þetta eitthvað rosa mikið fyrir fólki. Fólk kannski svona pínu svona starra á með þeir að gera hljóðkæki og svona, en leiðu ég segi bara við fólk, já, ég með Tourette, að þá einhvern veginn, þá veit allir hvað kemur þetta nafn Tourette, bara svona fyrir forvitnisakir? Þetta heitir ykkur svona úslasnalur nafni. Þetta kemur fyrir ásast að franska taugalækninum sem hét held í 250 nöfnum og eftirnafna hans var það Tourette. Þannig að þetta heitir eftir honum, að því að hann var fyrstur til þess að byrja að safna upplýsingum þetta ástand í rauninni. Hann var að hann var að trýta fullt af fólki og hann var eitt dæmi sem hann tók alltaf sérstaklega. Og það var einhverju svona hefðarkonu sem leitaði til hans og því að hún var svo ofboðslega orðuljót og bara dónaleg og réð ekki við það og þannig að þá fór hann að taka fyrst svona eftir þessu, sko, og þá fór hann að taka eftir fleirum, skilur, veist hvernig það og kaupir einhverja vissa tegund af bíl og allt í sérðu bara þannig bíl alls staðar. Þetta rauninni bara svolítið þannig og hann fór að skrá þetta hjá sér og út frá því fékk þetta nafn. En það samt svolítið áhugavert að þetta var svona sennilega 1870 eitthvað svoleiðis. Svo bara eins og þessi röskun hafi bara gleymst. Svo hafi bara ekkert farið að tala aftur þetta einhverju viti fyrir nefnitt í kringum 1970 í Bandaríkjunum. Heyrðu, þú talar þetta sem röskun. Já. Ég var ekkert alveg viss hvernig ég ætti að orða þetta. Nei, þetta var sjúkdómur eða röskun eða það eru margir ekki alveg sáttir mig að segja röskun þegar ég tala þetta og ADHD og allt þetta dæmi, að því að það svona gefur svolítið til kynna að það sé eitthvað aðmanni, en þetta hjá mér snýst þetta bara það að ég vön að kalla þetta, skilur, en það ekkert að fólki sem með Tourette eða ADHD eða eitthvað, það bara... Svo ég spyrir nú eins og fá í skona, hvað veldur Tourette? Hvað gerist í líkamannu þegar þetta ósagða dæmi fer í gang? Það væri gaman að vita það. Það veit það bara ekki nokkuð maður. Þetta eitthvað í sambandi við heilann, væntanlega. Já, það vita að þetta eitthvað í sambandi við dópamínið, en það ekki vitað hvort þetta sé of mikið dópamín, of lítið dópamín, eða hvort þetta sé alveg rétt magna dópamíni en tauga, þú veist, nemarnir svo viðkvæmir, eða hvað, þú veist, það svona, en ég veit samt að íslensk erfðagreining var eitthvað að rannsaka þetta fyrir einhverjum árum síðan, þess að ég var kölluð inn í alls konar einhver test og blóðpröfur og eitthvað svona. Þannig að, en ég veit ekkert svo sem hvort það hefur eitthvað komið út úr því eða hvort það sé bara ennþá verið að vinna þetta eða... Þetta kannski einn af þeim sjúkdómum sem ekkert mjög svona sexy að rannsaka í rauninni stóra samhenginu. Nei. Ekki svo krabbaminn og Alzheimer og... Nei, því að maður ekkert eitthvað að fara að deyja úr þessu, sko. Já, nákvæmlega. Þannig að þetta hafði alls konar ömuleg áhrif, en maður ekki að fara að deyja beint úr þessu. En hvenær manstu fyrst eftir þér með einhverja kæk? Það var bara í 6 ára bekk, sko. Þú manst alveg eftir því? Já. Hvernig virkuðu þeir kækir? Þá var ég bara með einn kæk og ég var bara svona með nefið bara. Já, fýtti upp á nefið? Já, svona. Varð kækur, sko. Það var fyrsti og... Þetta var náttúrulega auðvitað ekki sett í sambandi við Tourette á þeim tíma. Nei, við vissum ekki eins og að það væri til, sko. Og það væri rauninni, sko, vinkona mín sem að
ég var svona að spyrja hana akkurat að gera svona hljóð og alls konar reyfingar og eitthvað og hún svona fór að segja mig frá því og ég ætla aldrei þetta orð og ekki mamma mín heldur en við vorum bara, hún nú bara búið eitthvað til skilurðu, eins og því ég var 11 ára þá segir þessi stelpa við mig ég held að þú sért með þetta Tourette og ég eitthvað og þá létum við fá bækling sem að allt fólk á mínum aldri og aðeins eldra sem að kom með eitthvað nálægt túrisamtökunum við munum öll eftir þessu bækling hann var blár á litin og maður svona braut hann í sundur og þá komur svona skonar staðrendir þannig að þegar maður er að tala við fólk á mínum aldri og maður svona já svo fekk ég sko bláa bæklingin og þá veit allir hvað ég verið að tala þú veist, fengum öll bláa bæklingin á þessum tíma og ég lét bara mömmu fá þennan bækling eitthvað mamma hérna, svo það lesi þetta og hún fór að lesa þetta og hún var bara ok, já þannig bara verið að lýsa barninu mínu þannig að mamma hafði samband við mömmu þessar stelpu sem beindi henni áfram hvert hún ætti að fara með mig til að láta athuga þetta og þá fór ég til hans Pétur Lúðvíks sem var þá hann bara komin á aldurskilur komin eftir laun taugalæknir já, barna taugasérfræðingur þannig að þá fór ég til hans og hann sá það bara í fyrsta tíma skilur bara jú, hún með Tourette og svona sko og svo fylgir svo oft alls konar fælnir og fælnin sem eiginlega algengust að vera hræddur við að fara í lyftu og hann spurði mitt finnst þér erfitt að fara í lyftu vill hann ekki fyrir mamma bara já, hún bara fæst ekki til að fara í lyftu og hann bara nei, það er bara rosa algengt og við vorum bara ok. Engin sérstök skýring á því endilega. Nei, bara mjög algeng fælni hjá fólki. Hvað með félagsfælni? Það hefur kannski komið síðar sem afleiðing af kækjónum. Já, sko ég hef kannski aldrei verið eitthvað sérstaklega félagsfælin, skilur þegar félagsfælni alltaf felur í sér bara við svona kvíða ástand og það hefur kannski aldrei verið mitt en þegar ég eða var óbúslega slæma kækjunum þá oft langaði mig bara ekkert að fara neitt út því að þá náttúrulega var maður að vekja athygli og á hátt sem mann langaði ekkert að vekja athygli á en ég tók samt rosalega snemma þá ákvörðun þú veist, ég spurði sjálfa mig ok, ætlar að vera bara alltaf eitthvað einangur heima út af því að þú ert með þessa kæki eða ætlar bara að þú veist, sökk þetta upp og bara fara út og hefa fólk að glápa þig eða spurja þig eða eitthvað þá svarar bara skilurðu, en ekki fela þig og ég tók það ákvörðun að gera það frekar og hvað lítur að vera svolítið erfið ákvörðun? Ég veit það ekki, þú veist, ég hef bara alltaf verið svona, ég hef bara frá því að lítil, ég hef alltaf verið göslari og alltaf verið svona, var svona ráðskonurassi og lítil og hérna og þegar ég var barn og unglingur, þú veist, þá var þetta ekki orðið mikið hluti af hvað ég segja, svona sjálfinu mínu eða svona identityinu mínu jú, það var eitthvað sem ég var með en það var bara þú veist þetta er bara þarna það var bara eins og einhver var rauðhærður og annar var hvítur sem ég var náttúrulega líka þannig að ég fekk mjög mikið af svona leiðilegu genunum sko. Ég er náttúrulega yngra barnið sko, en að systir mér fekk all bestu genin og ég fekk alla afgangana bara þannig þess vegna er ég svona sko, furðuleg, nei, ég segi svona Þú voru alltaf að geta gert grína já, ég læriði það mjög snemma heima á mér og mamma mín er þess að opbóðslega svona hvað maður að segja með svona þurran, svolítið svona breskan húmor þar sem að allt er svolítið leifilegt sko
og ég ólst upp í það og ég held að húmorinn minn hafi bara þróast, ég held að mamma mín eigi allan heiðurinn að húmorinn mínum, sko. Ég þekki það mæta vel, vegna ég vann með henni. Já, þannig að þú veist hvernig hún sko, og þannig að ég lærði bara að, þú veist, þetta þarf ekki að vera ógeðslega dramatískt. Auðvitað gerir hún ekkert grína mér þegar mér hefur liðið sem verst út af allt það. Þú veist, hún ekkert eitthvað ömuleg manneska, en bara að geta samt séð þegar það eitthvað sem ógeðslega fyndið og reyna þá að hugsa meira það, skilur. Þannig að það svona. Ég teki eftir því að það eru nokkrir uppistandarar eins og þú ert sem eru fattaðir og gera grínað sjálfum sér. Já, þetta náttúrulega bara rosa mikið, hvað maður að segja, húmor, við þróum með okkur húmor til að lifa af erfiðarastæður, allt fólk gerir það og og þannig að þetta er bara svo rosalega mikilvægt tæki til að nota, til að bæði hvað maður að segja, bæði til að svona sættast við sjálfan sig, eða sættast við þessa hluti sem eru erfiðir en líka, ég hef líka bara komist að því að húmor svo ótrúlega mikilvægur í bara allri fræðslu, í öllum samningaviðræðum, þú veist, bara í öllu húmor bara svo ofboðslega mikilvægur og ég held að við séum bara mjög mörg, þú veist, nú þekki ég fullt af fötluðu fólki og þeir ekkert endilega uppistandarar, en það sem langflest svona fatla fólk á sameiginlegt nákvæmlega það að það getur mjög auðvitað gert séð finnur hliðarnar af fötluninni sinni. Af því að það bara sem fólk búið að þurfa að geta gert að bara lifa af, skilur við. Við viljum að koma aðeins betur að uppistandinu þín og eftir, en ég langar að forvinna svolítið unglingsárið þín þegar að það fór nú að bera meira á Tourette hjá þér. Já, þetta fyrir að, sko, ferlið yfirleitt þannig að þetta byrjar yfirleitt í kringum, eða kækirnir byrjar yfirleitt í kringum 6-7 ára aldur. Svo fer þetta ofta aðeins vestnandi á kynþroskaskeiðinu, en það alltaf agalega erfitt að vera unglingur, þú veist, alveg hræðilegt, sko. Já, það getur verið það. Það getur verið það, allir eru ömulegir og mamma og pappi eru ógeðslega hallarsleg og maður bara, oh my god. Og að skera sig úr fjöldanum hræðilegt. Já, og bara, þú veist, það er bara ofsalega erfitt að vera unglingur. Þá versnar þetta oft og svo yfirleitt fer það svona minnka svona í kringum 20 og eftir 20 og ég fylgdi bara nákvæmlega þessu ferli fyrir utan það að þetta færi að minnka eftir 20. Ég tók greinilega bara það ákvörðun að auka þetta verulega. Alltaf þú hefði nú tekið það ákvörðun? Nei, en það er það sem gerðist og það var mjög erfitt og svo bara kom tímapunktur þarna þegar ég kringum 30 þá bara fór þetta upp úr öllu valdi, sko. Ég var bara þar, ég gæti ekki skorið matinn minn sjálf, ég gæti nú borðaðan sjálf en ég gæti ekki skorið hann. Var það þá vegna kækja sem að tengdust hreyfingu? Ekki bara sem sagt hljóð? Já. Og ég var með svo stóra hreyfingar, skilur, það var bara, skilur, það, sko, ef fólk hefði ekki vitað betur, þá hefði það alveg getað að halda að ég væri spastísk, sko. Þannig að, það var rosa erfitt, sko, allt saman. Og svo... Byrjaði það í rauninni í kringum 20-aldurinn? Já, svona 18-19, sem það fyrir að byrja, sko. Og bara vestnaði síðan bara á vestnaði, sko. Ég varð reyndar svolítið betri þegar ég eignaðist, sko, stráki minn og þá leiði mér líka bara vel í talum tíma á eftir, sko, og þá var ég betri og svo bara svona upp úr 2009 þá bara
þá bara, þú veist, var þetta bara svakalegt, sko. Þetta hefur voða mikið að gera með andlegt ástand. Já, Þegar þið lítur andlega, þá hefur það áhrif á ég myndi halda það, já, ég held að sé svolítið, hafa alltaf verið svolítið unnið út frá því, þannig að eins og fyrstu lyfin sem ég var sett á þegar ég fór fyrst á lyf, held ég 16 ára og þá sko voru þetta yfirleitt þunglyndislyf sem var sett á, vegna þess að þá var kenningin sú sko að það þyrfti að hjálpa manni að halda góðu andlegu jafnvægi til að kækirnir væru minni, skilur. Það er ekki til neinn lifi þessu, það er bara alltaf verið að prófa eitthvað. Bara. Gekk það eftir? Það gekk stundum í kannski smá tíma og svo þurfti ég að skipta lyf. Og þá var það í smá tíma og svo þurfti að skipta lyf, og skilur. Og þetta var allt svona, sko. Svo var maður, það var verið að setja mig á, geðrofslyf og flogaveikilif og bara og stila hálfgert tilraunadýr. Já, algjörlega, sko. Og það, þú veist, og það fór kannski ekkert endilega ægilega vel með mann heldur, sko. Þannig að en auðvitað reyndi var maður bara að reyna, sko. Ég mán með þess að á tímabili var ég sett á, sko, nikotínplástra, því að þá var einhver kenning að nikotín róaði niður kækina. Ég reykti ekki eins og ég var 18 ára, sko, og bara eitthvað, kom með einhvern nikotínplástur og bara, þú veist, þannig að það er margt, já, þannig að það er margt verið reynt, sko. En þessar ósjálfráðu hreyfingar þínar, þær náttúrulega hafa haft ábyggilega heilmikið áhrif á þitt daglega líf, bara menntun og vinnu og annað slíkt. Já, mjög mikið, sko. Bara burt sér frá því hvað þú hafa þetta út af fyrir sig og athyglinna sem þessu fylgir, bara að þetta hefur haft áhrif á bara hreyfingetuna og þú gast ekki gert eitt og annað. Já, og líka það að kækirnir voru ekkert að spurja líkamann hvernig á ég að hreyfa þannan vöðva eða hvernig á ég að hreyfa þetta. Þeir gerðu það bara. Þannig að sko ég komi fullt af skemmdum í líkamann sem eru bara óafturkræfar og valda því að ég er alltaf, þú veist, með ónýtar axlir og það eru brjósk sem eru bara farin úr í kringur hrygginn og það, þú veist, ég með tauga og brjósk skaða í hálsinum, skilur, og sem að veldu því að fæ svona kuldatilfinningu upp andliti ef ég er í vissum stellingum með höfuðið og þú veist, það er alls konar svona sem að þetta hefur valdið, sko. Síðbúnar afleiðingar eftir þetta. Já, maður er bara búin að eyðileggja hluti, sko. Já. Þú veist, annað herðablaðið á mig bara stendur bara út úr bakinu út af kæk sem ég var alltaf að gera þegar ég var unglingur, skilur. Já, ég skilur þig. Þannig að þetta er ekki bara búið frá dans og rósum. Það er alveg búið að vera erfitt, sko. Ég varst nú að það er einhver tíma að vera í dans og rósum, en það er sama. En fyrir unglingsstelpu eða unga konu, þá hlýtur þetta að hafa verið svolítið mikið mála að vekja svona mikla athygli. Kannski hefur það vanist, bekkjarfélagarnir hafa nú verið fljótir átt að sjá þessu. En ef þú fórst út að skemmta þér, ef þú fórst í leikhús eða bíó? Sko það er svo fyndið að ég held að ég hafi bara alltaf verið svo óbærslega einhvern veginn ótengd sjálfur mér á þessum tíma að ég var ekkert endilega eitthvað ofboðslega meðvituð þetta þegar ég er unglingur, sko. Nei. Ég var miklu meira meðvituð þetta þannig að þetta var vont. Já. Heldur en þannig að fólki finnst sér eitthvað fólki var alltaf búið að finna sér furðuleg, skilur, alveg burt sér frá túrættinu og allt það. Þannig að ég var bara vön því einhvern veginn. Þannig að túrætti sjálft hafði ekkert voru mikil áhrif á mig sem unglingur einhvern veginn. Nei. En en þegar ég fór til dæmis, þegar ég var kannski bara 20 og svona og var að fara út að skemmta mér og annað,
þá lendi ég náttúrulega oft í því að fólk var að spyrja mig á hverju ég væri. Þannig að ég var með svo mikið kæk að ég var að gera svona með munninum og kjálkanum og mér skilst að það sé rosa algengt þegar fólk tekur inn viss vímöfni, skilur. Þannig að það var alltaf verið að spyrja mig hvað ertu á ertu á spýtti eða eitthvað og ég var bara eitthvað að drekka, þú veist, smá áfengi eða eitthvað, þú veist, ég hef aldrei verið mikið fyrir áfengi líka, fattarðu, þannig að ég var alltaf bara, og ég vissi ekkert að þessi efni gæti haft þessi áhrif, en ég var ekkert inn í því, þannig að ég skildi aldrei hverju fólk var alltaf að spurja mig að þessu, þangað til að ég sagði einhverjum vinum mínum frá því og hann útskýrði það fyrir mér, bara það eru glúta þessum kæk, sko, fólk heldur þú sér bara alveg skilur að því fólk getur orðið þannig ég bara, ok þú veist, ég var alltaf mjög saklaus bara, einhvern veginn en nú hefur stundum verið sagt að ég get vitna kannski í aðila sem ég þekki sem stamaði mjög mikið og hann stamaði ekki þegar hann söng. Nei, það er vegna þess að talstöðin okkar og söngstöðin okkar, það er ekki sama stöðin, það er sikkur staðnum í heilunum. Þess vegna stamar fólk ofta ekki þegar það syngur. Var eitthvað svona sérstakt sem að hjálpaði þér? Ef þú söngst, hætti þá hljóðin? Nei, bara alls ekki, sko. En lengi vel var ég þannig að ef ég var að tala fyrir framan hópa fólki, þá fóru kækirnir á meðan. Þeir fóru á meðan? Já. Það var þegar kæknin mín voru ennþá að vera kurteisir, sko. Og þá fóru þeir að því að þeir vissi að þeir voru ekki velkomnir þarna. En það er síðan alveg hætt. Núna koma þeir bara. Alveg saman hvort þeir á sviðið ekki. Þú sagði mér hér frammi, nú er ég búin að gleyma hugtækinu. Skynsegin. Jú, ég man það núna. Að þú værir skynsegin og nú dettur öllum í hug. Já, er hún nú einhverju kynrófi. En þetta er eitthvað allt annað. Viltu útskýra það fyrir okkur? Þetta er bara uppáhaldshugtæki mitt á íslensku og þetta er rauninni íslenska heitið á að vera neurodivergent, sem sagt vera á einhverrónu, vera með ADHD, vera með kvíðaraskanir, Tourette, áfallastreituröskun, andlitsblinda og bara allar þessar svona skyn úrvinnslu, hvað maður að segja, raskanir eða bara ástand einmitt. Þetta segir mér að þú sért með þennan pakka. Já, ekki alltaf því, skilur. Þú ert skynsegin að þú ert með eitthvað af þessu. Þá ertu skynsegin og svo fyndi sko að ég var eitthvað að hugsa daginn bara er ég bara alltaf eitthvað að ímynda mér að allir í kringum þessu skynsegin, ég bara reyna að klína þau upp á aðra, en svo fór ég náttúrulega bara að hugsa þetta og þetta liggur mjög mikið oft í fjölskyldum að því náttúrulega þú erfir taugakerfið frá foreldrínum, skilurðu, og svo fór ég líka bara að hugsa ok, það er náttúrulega bara því að skynsegin fólk laðast að öðru skynsegin fólki. Þannig að auðvitað er allir minn vinahópur með eitthvað sem fellur undir þetta hugtak af því að ég náttúrulega er bara lítið að umgangast fólk sem er ekki með eitthvað sem fellur undir þetta hugtak, skilur. Þannig að það eru bara rosa mikið af fólki að núti sem er ekki með neitt af þessu en ég þekki bara ekki það fólk, skilur. Þannig að öll mín fjölskylda er með eitthvað, sko, allir í fjölskyldunum minni, sko. Það er bara og ég hef bara búin að læra í dag að þetta er svo skemmtilegt, það er svo gaman að sitja og spjalla við aðra sem eru skynsegin og vera að bera saman og vera uppgöt alls konar og svona, þú veist, alls konar sem að maður kannski hefur aldrei sagt neinu frá að því manni fannst maður að vera bara svo skrítin að vera þannig eða hugsa þannig og svo er einhver annar sem að er skynsegin og hann fyrir að segja manni frá kannski einhver hlut og maður er bara ég upplifi það líka en maður hefur aldrei sagt neinu frá því að því að maður held að maður væri einn, fattaru.
en svo maður það ekki, skilur. Þetta ekki svona bara vísir að jafningastöðningi? Já, algjörlega. Þetta það, sko. Þannig að í dag ég bara farin að vera, hvað maður að segja, í rauninni bara þakklátt fyrir að fá að vera einn af þessum einstaklingum vegna þess að það sem að skynsegin einstaklingar gera það sem gera það á skynsegin að þeir sjá af hlutina frá allt öðru sjónamiði, rosa mikið að listafólki skynsegin mjög mikið með ADHD eða bara alls konar að því að við erum með öðruvísi skynjanir, þannig að við erum oft svolítið út fyrir boxið og það svolítið það sem list það svolítið þetta að fara út fyrir boxið og sína hvernig raunveruleikin getur verið í öðru boxi en fólk vant og allt þetta og þannig að ég held að það styrki fólk í rauninni sem listafólk og ég vil nánast fullir það að allt listafólk sé skynsegin á eitthvað hátt, sko. Svona án þess að hafa neitt fyrir mér því, en ég veit að íslensk erfðagreining að gera rannsókn á hvort það sé samhengi á milli þess að vera með ADHD og að vera með mikla sköpunargáfu. Þannig að ég veit að það er einhver rannsókn í gangi hjá með það, þannig að Því hefur oft verið haldið fram. Já, og ég algjörlega viss það, sko. Það bara... En finnst þér óþægilegt þegar að, hvað ég segja, þegar þú ert mynd á sjúkdóminn, eins og til dæmis þegar ég hringdi og sagði værirðu til að koma til mín Elva í þátt? Nei. Ertu orðin leið á þessu eða? Nei. Auðvitað er ég komin leið á að vera með Tourette og þú veist, allt það og ég nenni ekkert alltaf að vera að tala um það. Nei, ég skil það vel. En það þú veist, eins og vini mínu svona hafa alltaf sagt bara, veist að þegar maður er búin að tala við þig, skilur tvisvar eitthvað, þá bara maður hættur að taka eftir þessu. Þannig að fólk ekkert að tala um þetta við mig. En ég alltaf til í að koma og tala um þetta einhvern svona, að því að þú veist ég veit svo vel hvernig það að finnast maður að vera algjörlega einn í þessu og veit ekki ekkur maður skrítin og veit ekki ekkur maður passar ekki inn í og alls konar og þannig að þessuna vil ég tala um þetta að því ég vonast alltaf til að einhver heyri eða sjáu sem þarf á því að halda, skilur ég. Og hafa margir leita til þín til dæmis eftir svona jafningastöðningi eða ráðum? Já, fullt af foreldrum oft sem hafa hringt í mig, hafa kannski séð mig í sjónvarpinu eitthvað, hafa sagt mér skilaboð á Facebook eða eitthvað og spurt hvort þú mættu hringi mig og svona og ég segi alltaf já við alla sem að hafa samband að þetta bara, það flókið að navigata lífið þegar þú ert með eitthvað svona, sko. Og ég til dæmis áttaði mig á því fyrra að ég væri á einhverju rónu og það bara bara, sko, dásamlega uppgötun. Það bara æðislegt, sko. Og ég veit að hljómar skringilega. Ég hef ekki segja æðislegt að vera einhverjur. Það kannski, sko, það æðislegt þegar maður búin að fatta það. Það ekkert æðislegt áður maður veit það, því að þá maður alltaf eitthvað að reyna að fytta ykkur staðar inn og maður veit ekki hvað öðruvísi við mann, skilur eins og bara þegar ég fatta þetta í fyrra, þá einhvern veginn, þá komast öll púslinn fyrir í lífinu mínu sem ég var ekki búin að koma fyrir einhvers staðar annars staðar. Og ég bara varði einhvern veginn svona heil manneska og bara rosa mikið af hlutum sem fór að fara í gang hjá mér sjálfri við það að öðlast þessa vitneskju. Stökkva inn í straumhvörfin í lífiðinu þegar þú fórst í þessa aðgerð sem að breytti mjög miklu til góðs fyrir þig, ekki satt? Jú. Þú segja okkur frá því? Já, sko, hún breytti nefnilega svo miklu, ekki bara kækjalega sér. Heldur bara að
það var náttúrulega að gera þannig heimildamynd hana sem fekk rosalega góða komur að segja dóma en líka bara ég sá því í fyrsta skipti þá já, snúaðir í ringi og allt þetta jú, ég ætla ekki að trúa að þetta geti ofsalega skemmtileg og bara tók alls ekkert á þolinmæðina í mér alltaf þess að fór út að labba með einhverjum og svo fólk alltaf orðið þreytt svona fljótt og maður bara að því ég búin að fara í svona 700 hringi á meðan við erum að labba þannig ég búin að labba 3 svona meira en þú á þessum, skilurðu þú veist, og þannig að þú veist það var náttúrulega óbúslega gott að losna við allt það Hvað var gert við þig í aðgerðinni? Aðgerðinni, það var þess að sporuð 2 göt hérna í hauskúpuna og svo voru svona ponsi litlar svona elektróður þar fóru 8 cm inn í heilan eftir vissri leið sem var náttúrulega búið að marka út og skoða allt það og svo fekk ég kom bara snúrur út úr götunum í staðinn og svo bara snúra og í svona 12 batteri sem sagt sem þú ert með? Já, að því að sko batterið náttúrulega er það sem að heldur straumnum á í heilanum á mér, skilurðu en batteríin voru alltaf klárast opaslega hratt hjá mér og ég varð fyrir því óláni fyrir 2 árum síðan að verða batteríslaus og það er að því að ég var búin að skrópa í eftirlit í dálítinn tíma og hefði týnt tækjunum sem að ég fekk til að fylgjast með hversu mikið batteri var eftir og ég þetta var bara á laugadegi ég var á leiðinni í afmæli til systur minnar og við strákurum minn bara keyra á Sæbrautinni og allt í einu fer ég að finna svona skrýtna tilfinningu í höfðinu og ég kveikti strax að þetta væri eitthvað í sambandi við rafskautin vegna þess að þessi tilfinning sem ég fekk hún myndi mig á tilfinninguna sem kemur alltaf þegar það verið að stilla mig því að þú veist, tölvubatterið það þarf að stilla þetta og finna út bestu stillingar og eitthvað og alltaf þegar því var breytt og fekk alltaf svona rafstuð í höfuðið og þá fæ ég svona þannig tilfinningu þannig að ég var bara shit og ég segi við strákum bara það er eitthvað að gerast í hausnum á mér og það er eitthvað í sambandi við rafskautin og við vorum á Sæbrautinni og það vildi svo heppilega til að við vorum alveg að komast þar sem að maður beygir niður til að fara að Kleppspítala þannig að ég náði að beygja þar og leggja bara út í kanti En þú varst undir stýri? Ég var undir stýri og svo byrja bara krampar og það er bara krampar og ég gæti ekki talað ég gæti sagt bara eitt atkvæði alltaf í einu og eitthvað og strákurinn minn var hann var 17 og hann var bara mamma, hérna er allt í lagi og ég eitthvað, nei bara það var bara eitthvað malfunction í gangi og hann alveg, á ég að ringja á sjúkrabíl og ég eitthvað hér og hann alveg, ok, ringdi á sjúkrabíl og svo held ég bara áfram að svo hætti að skramparnir smá stund og svo finn ég aftur, kemur svona tilfinning og þá byrjaði allir aftur og svo kemur sjúkrabílinn og sjúkraflutningamennir vissi náttúrulega bara ekkert hvað var í gangi og strákurinn minn sko, hann var 4 ára verða 5 þegar ég fór í aðgerðina og hann hefur aldrei verið forvitinn þetta þannig að ég átti að máði þarna að ég hef sannlega bara aldrei útskýrt neitt fyrir honum þannig að hann gat ekki sagt sjúkraflutningamönnunum hann var bara hún er með svona eitthvað dót í heilanum og hún sagði þetta væri eitthvað út af því þeir vissi ekkert hvað það gat verið skilur, dót í heilanum var hann að tala um æxli eða var hann að tala um eitthvað, þú veist þeir bara eitthvað, ok og svo bara byrjuði bara þetta var svo skrítin Þú gast ekkert sagt þetta? Nei, ekki þannig sko og svo byrjuði bara tárin að leka og svo kom bara eitthvað hljóð út í mér sem ég hef aldrei heyrt áður ég vissi bara ekkert hvað er í gangi svo hef mér komið inn á sjúkrabíl og ég alltaf að reyna að tjá þú veist, hvar er strákurinn minn skilur þannig að ég var alltaf eitthvað bara að segja fyrst aðkvæði
nafnina og þeir alltaf leið, hann hérna frammi og hann búinn að hringja pappa sinn og hann búinn að hringja afa sinn og eitthvað svona. Svo alltaf fórum við bara niður á bráðamóttöku og þar vissi enginn alltaf hvað var í gangi. Og á einhvern mjög undarlegan hátt tókst mér að koma í til skila til læknisins að það þyrfti að hringja í taugasérfræðingi minn og ég væri með hennar persónulega símanúmer í síman mínum. En sonur minn var búinn að taka síman minn og fara með hann eitthvað, ég man ekki, bara heim til hans og pappans eitthvað. Þannig að það þurfti að hringja í þá til að beða þá að athuga og finna númerið í símanum mínum og eitthvað og þetta tókst allt saman og hún bara mætti á spítalan og kom með græðurnar að finna og hún bara batterið búið og þá var læknirinn búinn að gefa mér eitthvað svona lyf sem fólki gefið sem í einhverjum krampaköstum og eitthvað og meðan ég að bíða eftir, þetta var svo ógeðslega fyndið, meðan ég að bíða eftir að það byrja að virka, þá stendur pabbi minn við rúmið og læknirinn þekkti mig alltaf ekki neitt, þannig að hann segir við pappa að hún almennt erfitt með að tjá sig og ég mun aldrei gleyma þessu að þetta var svo dásamlegt. Pabbi minn, hann segir, nei, þessi hefur aldrei átt erfitt með að tjá sig og ég var í krömpu og ég gat ekki eins og hlegið og ég dó hlátri inn í mér að þetta var svo mikið pabbi bara nei, ég er búin að þurfa að hlusta á þessa tala í 45 ár, það hefur aldrei verið vandamál og bara, hann hefði alveg getað sagt það þannig að svo hættu kramparnir og þá var hann bara kallaður út heila taugaskurlæknirinn og skipta batteri en svo að þetta gerist ekki aftur þá fór ég núna aftur í batteriskipti fyrir nokkrum vikum síðan og ég fekk hlæðslubatteri þannig að nú hlæði ég mig bara heima þetta hefur verið þetta var mikið ævintýri já og ekki bara ævintýri heldur líka bara svona dálítið góð áminning það hvernig hlutirnir voru þú veist algjörlega náðastu mynd á það já þetta var náttúrulega mun verra já. Og við ringdum í taugalækninu til Svíþjóð og hann sagði að þetta væri fráhvarfseinkenni þegar maður er búin að vera með straum svona lengi og hann síðan fer af að það var þetta fráhvarfseinkenni þannig að núna þarf ég að kenna öllum í kringum mig á allar græðurnar til að geta brugðist já, að það slokknar það geta alveg komið upp aðstæður það sem slokknar á þú veist þessu, þá þurfa þau að kunna kveika á því aftur þannig að þetta er mjög áhugavert en eins og segi þegar þessi mynd var gerð þú veist, það var bara þetta var svo skemmtilegt ferli og það var borin svo óbúðslega mikil virðing fyrir þessu öllu þessi mynd var sérst gerð af honum Agli Eðalsinni og henni Brynju sem var með kastljósið á þessum tíma Þorgeirsdóttur, já hvað er það? Brynja Þorgeirsdóttur já og þau einhvern veginn, þú veist þau komu svo óbúslega fram og svo óbúslega mikil virðingu við þetta og þau vissu það að ég vildi ekki hafa þetta eitthvað svona vælu dæmi skiluru, bara fyrir mig sjálfa og það var svo mikil húmor og gleði í gangi skilur á milli allra þannig að það var bara svo skemmtilegt ferli og svo náttúrulega var ég svona að byrja að stíga mín svona allra fyrstu spor í uppistandinu þegar þetta var og þannig að það náttúrulega bara jógst með þessari mynd og svona þannig að þú veist þetta bara var mjög skemmtilegur en þegar þú ert tími, búin í aðgerðinni kom árangur strax í ljós? Nei, það náttúrulega tók þáttun tíma hann minnkaði náttúrulega eitthvað en það tók þáttun tíma því að það líka tók bara tíma að finna stillingar sem að henduðu og alls konar svoleiðis og það er ennþá erum við ofta að breyta stillingum og svona skoða væri þetta betra eða
þú veist hvernig sem það sko. En hringsólið, svo ég notum það orð. Hætti það strax? Já, það hætti mjög fljótlega sko, sem var mjög gott sko. Þakkarvert, já, þetta var svo fyndið að maður labbaði mitt í snjó með vingur minni og svo fór í hring sko, og svo ég sagði bara pældi ef einhver væri, þú veist, að elta mig. Hvaðan þið ringlaður hérna? Bara, hún kom hingað og okkur svo mikið af fótsporum hérna og í hring og eitthvað, hvaðan þið bara, ég bara veit ekki hvort ég vil halda áfram með þetta verkefni, skilur alltaf, þetta bara mjög skrítið. Og þú ert að finna húmorn í þessu. Já. En veistu að þegar maður búin að vera í uppistandi svona lengi, þá þetta bara vöðvi sem maður þjálfar. Og þannig að í dag þá ósjálfrátt finn ég einhvern fyndin vinkil við nánast allt, og núna challenge svolítið að segja hann ekki upphátt, af því það kunni ekki allir að meta það, skilur, af því að maður bara einhvern veginn, þetta bara orðið svona vírað í mann, skilur, bara hvað fyndi við þetta? Já, það þetta, en það kannski alveg fullkomlega óviðeigandi sko. Meinarðu fyrir áheyrendur? Já, bara fyrir annað fólk, kannar maður bara svona segir það ekki fyrir maður búin að hitta einhvern veginn sinn sem maður veit að ekkert viðkvæmur fyrir neinu, og þá maður svona kvíslaði að honum. Já, kannski svona reynir þetta á eitthvað sem þú þekkir. Já, og oft þetta heldur ekkert eitthvað efni, heldur bara, þú veist, þetta fyndið eitthvað, og svo er maður ekkert að segja það neitt, þetta bara, þannig að maður svona æfist í því, sko. Það er alltaf fyrsta sem að gerist sem maður fréttir eitthvað eða eitthvað gerist, það er að finna eitthvað fyndið við það sko. Þegar þú byrjaðir á uppistandinu, var það áður en þú fórst í aðgerðir? Já, það var nokkur mánuðum áður sko. Var með uppistandina í desember 2010 og var fyrsta uppistandið mitt, og fór svo aðgerðina hérna í maí 2011. Hvernig dattir þú að fara í uppistand? Mér datt það bara alls ekki til hug. Nei. Það bara aldrei hvarflað að mér. En svo einhverjum 2 árum fyrr, þá hafði ég verið í svona leiklistaskóla sem hefur verið haldin á sumrin út á landi og ótrúlega skemmtilegur, haldin af bandalagi íslenskra leikfélagar sem eru áhuga leikfélagin í landinu. Og ég átti ammæli alltaf svona loka kvöld, og ég hafði verið hann á námskeiði hjá konu sem ég var nú alveg skítrætt við sko, og svo alltaf svona loka kvöld og ég hélt ræðu til heiður sjálfri mér að því átti ammæli bara, þú veist, að fólki fannst í fyndin og vildi að ég færi að segja eitthvað, og ég fór eitthvað og gerði það bara, sagði bara eitthvað og eitthvað og fór svo, og þá var þessi kona sem ég var á námskeiðinu hjá, hún heitir Ágústa Skúladóttir og stórkostleg leikstjóri, hún leikstýrt bara í Ásdís Skúladóttir? Nei, Ágústa. Já, hún leikstýrt bara í öllum leikhúsunum hérna og í óperunni og öllu, og hún kemur til mín eftir og segir, það uppistandari í þér, og ég eitthvað, ok, en þá hrættu hana, bara, já, eitthvað, þá ekki að segja neitt. Og ég gerði ekkert með það. Og svo 2 árum seinna, 2010, þá hittumst við bara fyrir tilviljun eitthvað, niður í bæi eða eitthvað, á einhvern tónleikum eða eitthvað, mann það ekki. Og hún segir með mig, heyrðu, ég var með svona uppistandsnámskeið fyrir á árinu, fyrir þau eru nokkur sem stofnuðu svona uppistandshóp út frá því sem heitir hjólastólasveitin, af því að þau voru allir hjólastól, og ég var svona spá hvort þú myndir kannski vilja prófa að vera með okkur þó þú sett ekki hjólastól, að þá ert nú samt með allt þetta túrett og svona, þannig að það myndi alveg passa inn í, og ég eitthvað, já, ok. Á þessum tíma voru engir svona open mics eða neitt á Íslandi, þannig að það sem við gerðum, við hittumst alltaf heima hjá einum sem var í hópnum og konunni hans, hittumst alltaf einu sinni í viku og hún með,
og æfðum bara upp efni og svo var bara uppistand og það var bara í byrjun desember, ég man alltaf eftir þessu og ég þurfti bara strax að vera bara með 20 mínúna efni í fyrsta sinn sem ég á með uppistand og það ekki vaninn, skilur og við þurftum öll að gera það, skilur og þetta var, klukkutími 1,5 í heildina, eitthvað svo leiðis og þetta gekk bara svona óbúslega vel og mér fannst þetta svo gaman þannig að ég fór bara að einhvern veginn pæla mér í þessu og svo fór ég bara að fá hringingar ég man ekki eins og þú veist það hafði eitthvað fólk heyrt af þessu og þá hringdi einhver frá velferðarsviði Reykjavíkurborgar og væru til að koma og vera með uppistand á þessum viðburði og eitthvað og maður var að taka eitthvað klink fyrir, ég held að 20.000 krónur eða eitthvað í byrjun og svona og þannig bara fór þessi bolti að rúlla og náttúrulega að því að ég var að tala túrætti og svona þá fór maður náttúrulega að fá svolítið að giggum einmitt frá þessum aðilum skilur þú veist, velferðardæminu og bara öllu því samfélagi öllu þessu, þú veist, það svo mikið í gangi hjá bara bæði fötlunar samfélaginu sjálfu en líka bara þeim sem að vinna í kringum það þú veist, við erum ekki að fullt af félags sem kallast þjónustumiðstöðar í dag á starfstögum og á starfstögum hjá kennurum í skólum og svo líka bara á árshátíðum og hjá enga-aðilum og allt þetta sko en þetta í dag já þessu alveg Já, og finnst þetta óbúslega gaman og það sem þetta gerði líka fyrir mig var að ég náttúrulega einelti og mörg ár sem barn og var með halva óbúslega brotna sjálfsmynd alltaf reynd og svo náttúrulega núna veit ég var líka á einhverju og með allt þetta túrætt og það var bara rosa mikið einhvern veginn búið að ganga á bara frá því og lítil og svo byrjaði ég upp í standinu og fólk fyrir að hrósa mér og þetta var í rauninni svona í fyrsta skipti sem mér fannst ég upplifa að ég væri bara náttúrulega góð í einhverju, þú veist og fattaði bara, þú veist, allt mitt líf hafði alltaf verið, sérstaklega var hann eldri, halda ræður í alls konar ammælum og brúðkaupum og eitthvað svona og öllu fannst ég alltaf alveg rosalega fyndin, samt tengdi ég ekki við eitthvað uppistand. Það þurfti ekki ykkur utan að komandi að setja með þar, þannig að ég fattaði. En þá fattaði ég líka bara að þetta bara búið að liggja vel, þú veist, þetta bara búið að ganga liggja vel fyrir mér bara langt aftur í tíman sko. Þegar þú skrifar handrit eða ég veit ekki hvort þú skrifar það eða allavega þú ákveður hvað þú ætlar að tróða upp með tengist það allt saman fötlunniðin þetta ekki bara ýmislegt í samfélaginu? Jú, það gerir það sko og en auðvitað sko ég varð öryrki 32 ára minni mig að vera 33 og þegar maður öryrki þá það einn stærsti stimpill sem það getur fengið í íslensku samfélagi og þannig að ég tala talsvert það líka vegna þess að það mér bara alveg ofboðslega mikilvægt að breyta hvað maður að segja við þorfum að hugsa hætti en þess að sko mín tilfinning bara einfallega svo að við erum sveita ómagar nútímans skilur við erum bara, það þarf ekki að bera neina virðing fyrir okkur, við erum bara til óþurftar, við erum afætur á samfélaginu, þú veist, öll þessi viðþorf eru ennþá í gangi fattaru og sveita ómagarnir voru alltaf bara einhverju sem var komið fyrir einhverjum bæjum að það var þurfti að leysa upp heimili eða eitthvað og það þurfti ekki endilega að fara vel með það og það var bara svo sem bauð bauð best já, eða í rauninni verst þú veist, það sem að þurfti minnst að borga með ómaganum til, hann tók ómagan og þú veist, og þetta viðþorfur ennþá í gangi hægt að finna eitthvað fyndi við þetta? Já, Elva? Fullt það var fullt til og þannig að þú veist
uppistandi mitt í rauninni hefur mjög mikið snúið sem bæði fræðslu og ádeilu. Þú veist, ég svolítið pólitísk þó ég sé ekki endilega beint að tala pólitík. Ekki flokkspólitísk. Nei. En bara þessi viðhorf og þú veist, ég til dæmis búin að vera með eina athugasemd þar sem að, þú veist, bara, þú veist, þetta er bara svona lítill brandari, sko, maður, þú veit, þakka síðustu ríkisstjórn fyrir það til dæmis að núna er Tryggingastofnun og umboðsmaður skuldara komið í sama húsnæði og þá er svolítið þægilegt fyrir öryrkja, þá þurfum við bara að taka eitt strætó að þetta er sama húsnæði að því að sko, ég man ekki, það var ekki rannsókn á þessu og ég held að sko 70% öryrkja eða eitthvað hafa þurft að leita til umboðsmaður skuldara. Skilur við, þannig að, þú veist, hagræðing fyrir þá ofsalega mikil hagræðing fyrir stofnanir í sama húsi. Já, þetta er svo þægilegt, skilur við. Þú veist, þannig að það er alls konar svona. Já, ég skil. Þetta er svona svolítið kaldhæðnislega húmor. Já, sem ég náttúrulega læri bara, þetta fæði náttúrulega bara með móðumjólkinni frá móðuminni, sko. Að því að sko, við verðum að tala það þó að fólki finnst það kannski ógeðslega óáhugavert og ógeðslega bara leiðilegt að hlusta á þetta. Það er nákvæmlega það sem maður þarf að berja skegn. Já, einmitt. Það er bara, við ætlum víst að tala þetta og við ætlum víst að vera ábyrrandi og ég hugsa alltaf bara, ég hef alveg jafn mikið rétt að fara upp á svið að tala eins og manneskja sem er ekki öryrki. Nákvæmlega. Og ég á sömu virðingu skilið og annað, þú veist. Ádeilan getur líka komið fram í þessum kaldhæðnislega húmor. Algjörlega. Það er þannig sem ég reyna að gera þetta, sko. Þannig að þetta er bara... Þannig að þú hefur bara nóg að gera í þessu. Það er... Eða svona, já, kemur í einhverjum Já, kemur í, svo var ég náttúrulega með sólósýningu 2022 og 2023 og fyrst með hann í Tjarnarbíói og svo í Þjóðleikhúskjallaranum. Það var rosa gaman, það var fyrsta svona sólósýningi mín, sko. Það ekki með öðrum epistöndum? Já, en ég reyndi að stofnaði líka ótrúlega skemmtilega sýningu með öðrum 2018 sem að heit My Voices Have Tourette's og það kemur til vegna sem voru fyrst 3 sem stofnuðum hana og það voru 2 sem voru með Tourette og 1 sem var þá til að nýgreind með geðklofa og hún heyrði raddir þannig okkur fannst þetta bara mjög fyndið og skemmtilegt nafn. Svo reyndar flutti hún erlendis ekkert löngu síðar þannig að við tókum inn 2 aðra og við 4 vorum með þessa sýningu á ensku alltaf og vorum með hana eins og í viku og sen höfum við farið með hana til Svíþjóðar og Finnlands og það gengir rosa vel, fengum búin að fá fullt af velunum fyrir hana og annað, sko. Og þannig erum við við erum með 2 með Tourette og bæði með athyglisbrest og einn sem er á einhverrófunu og er bipolar og einn með svona ofsakvíðaröskun, þú veist, og bara öll að vera eitthvað fyndin að tala um þetta. Þetta er alltaf gott dæmi um það hvað hægt er að gera þrátt fyrir. Já, og eiginlega vegna. Já, og líka vegna, alveg eins og þú ert að... Það er bara málið, sko. Að, sko, mér líður eins og ég hef náð að taka eitthvað sem var bara óbúslega bölvun á lífi mínu og í rauninni snúaði upp í superpoweri mitt, fattar þau? Að bara í staðin fyrir að þetta sé bara eitthvað ógeðslega leiðilegt og erfitt og dramatíst þá bara valdi ég að gera þetta frekar, skilur við. Hitt er alveg valið leið, ég er alls ekki að gera lítið úr því og ég hef sko oft verið bara átt ógeðslega erfitt bara og vorkennt mér sjúklega mikið og allt það. En ég er með svona vissa aðferð sem hendar mér þegar ég fer að vorkenna mér ógeðslega mikið. Þá er ég bara þú mátt núna vorkenna þér ógeðslega mikið í 3 daga og svo þegar þeir eru búnir þá máttu ekki vorkenna þér svona mikið bara ógeðslega lengi. Fattar þau? Og þetta virkar fyrir mig. Já.
Þannig að þetta svona bara... Superpower konan Elva, ég held að þetta sé ágætis loka orði í þættinum okkar og eins og alltaf þegar það gaman þá flýgur stundin. Jú, það svona fatta ekki hvað hún gömul og því ég bara eitthvað, er ég ekki 18 lengur, þetta bara þegar það svo gaman. Við erum bara aðeins rúmlega 20. Ég veit það. Takk innilega fyrir komuna, Elva. Takk fyrir mig. Og gangið allt til sólu í lífinu. Takk. Þættir mér lokið, þið blessa og sæl. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel Samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það er janúar, eins og við vitum, skammdegið er þykkt og ein leiðin til að hafast við er að njóta listar og menningar sem aldrei fyrr. Listar og menningar sem við Íslendingar erum blessunlega svo lánsamir að búa yfir í ríkum mæli. Og það er nú eitt við þetta land, fámennið og hæfileikana og tækifærin, að sum okkar hafa marga hatta. Sem dæmi getur hagfræðingur, virtur prófessor til áratuga líka verið tónskáld og til að ræða listina, menninguna og músíkina eru komin hingað Þorvaldur Gylfason sem er maðurinn með hattana mörgu, vertu velkomin. Takk fyrir. Og Hrönn Þráinsdóttir, söngkona. Píanisti. Píanisti meina ég. Ég syng hins vegar á píanónu. Þetta hafði gengið ágætlega hjá mér fram að þarna loka. Jónas Ingimundar kennar minn, hann sagði alltaf ég syng með. Já. Ég hef nú séð þig stíga fram og syngja með söngurinn loka. Já, ég hef líka sungið, já, ég hef mjög gaman að því. En þú ert meira píanóleikari. Já, ég myndi segja það. Erum gaman að fá okkur hérna rauða borðinu. Takk fyrir. Við ætlum að ræða söngva svífandi fugla. En áður en við komum að því, þá ætla ég aðeins að halda mig hérna við innganginn hattana mörgu. Við náttúrulega, þú ert landsþekktur maður, Þorvaldur, fyrir alls konar umræðu hagfræði og spillingu, gegn spillingu og hefur verið iðin að láta til þín taka og fræða og þjóðmálasviðinu. En varstu alinn upp sem hljóðfæraleikari, fékkstu sem sagt menningarlegt uppeldi ungur? Ég fékk sannarlega menningarlegt uppeldi en ég tók ekki tíma í hljóðfæraleik. Ég var einn vetur bara barn í píanókennslu en ég tók fótboltan fram yfir píanóið og foreldrar mínu sögðu þú sérði eftir þessu alla ævi ef þú heldur áfram í þrótti og hættir hjá hermínu og þau reyndist það var rétt að standa. En ég reyndi svo að bæta fyrir það þegar ég var komin á miðjan aldur með því að leggjast í tónsmíðar. Nú var það ekki fyrir nú að komin á miðjan aldur? Ég fiktaði aðeins við það á unglingsárum en byrjaði svo ekki fyrir alvöru bara fyrir svona 20 árum og er enn að. Og nýta þessi botn. Já, pabbiðin var náttúrulega ansi þekktur maður, Gylfi Þ. Gíslason. Sumir segja að hann sé faðir tónlistarskóla út allt land í þessu landi. Er ekki eitthvað til í því? Jú, ég skil það sjónarmið þó að ég haldi því ekki stíft fram sjálfur af augljósum ástæðum. Ég var heppinn krakki, ég ólst upp í Mývatnssveit og tónlistarskóli Mývatnssveit var stofnaður það leyti sem að ég hafði aldur til þess að byrja að læra á píanó og ég man hvernig lífið í sveitinni breyttist. Það var gríðarlega þáttaka af öllum bæjum þarna í sveitinni. Við reyndum öll að kynnast tónlistargyðjunum í gegnum alls konar hljóðfæri og þetta kostaði nánast ekki neitt held ég. Já, áður en þessi nýja tónlistarskóla löggjöf tók gildi skömmu eftir 1960 að þá voru 1000 skráðir nemendur í tónlistarskólum en núna eru þeir 16.000. Já, einmitt.
mikið lífskeiði sem að fylgdu þessu og menningarauki og Guð veit hve margir landsþekktir tónlistamenn hafa sprottið upp vegna ákvarðana sem eru bara teknar í stjórnmálun. Það er þetta gleymist stundum. Já, en semur þá lögin þín á píanó eða? Stundum aðalega á tölvuna. Aðalega á tölvuna? Það er bara með nótnaskriftar forritum. Ég nota músina til þess að stýra því hvað nóturnar lenda á blaðinu. Sko. Já, svona ræða verkiðin hérna eftir skammastund. En hvað segir þú, Hrönn? Snemma fyrir í þínu lífi að þú erðir píanóleikari? Má segja það. Það er foreldrar mínir, móður mín heitin viðskiptafræðingur og pappi viðskipta- og markaðsfræðingur en þau samt ólust upp spiluðu bæði á píanó eða lærðu á píanó, mamma söng í kór þannig að þau voru alltaf vildu við sískinin ég í miðjunni, aldrei systur og yngri bróður vildu við myndum læra tónlist og systir mín sem er 5 árum eldri en ég hún byrjaði að læra píanó hjá Erlu Stefánsdóttur í tónmenntaskólanum og ég var víst alveg óþolandi barn vegna þess að ég vildi gera allt eins og systir mín sem var 5 árum eldri og ég suðaði og vildi líka byrja og það endaði þannig að þau eiginlega bara suðuðu mig inn ári fyrr sko þá máttu maður ekki byrja fyrir 7 ára þannig ég fekk að byrja 6 ára því ég held að þau bara ekki nefnt að hlusta á mig lengur þannig að ég byrjaði þess að 6 ára í tónlistarskólanum í Reykjavík og bara gekk mjög vel og fór hratt fram. Svo fer ég sem sagt í tónlistarskólanum í Reykjavík til Jónasar Ingimundarsonar og þá, ég hugsa ég hafi bara einhvern veginn, ég man eftir því ég var svona 13-14, ég byrjaði sérst 14 ára, ég ætlaði ekki svona 14-15 að ég hugsaði, þetta er eitthvað sem ég vil gera og það er ekki síst Jónasi að þakka. Hann var alveg ótrúlegur kennari, hvetjandi, dásanlegur. En hins vegar var það þannig að hann fékk mig og aðra nemendur líka mjög oft þess að fletta fyrir sig á tónleikum. Hann náttúrulega spilaði með öllum söngurum, helstu söngurum landsins. Og það var eitt svona moment sem ég gleymi ekki, ég hafi ekki verið svona 17, eitthvað svo leiðis, ég var sérst hjá honum í 8 ár og þá baði mig að spila á galatónleikum í Borgarleikhúsinu og ég man það var Kristinn Hallsson og það var Dittu og það var Kristinn Sigmunds og fleiri og við vorum sérst baksviðs, þetta var í stóra salnum og pakkfullt og við vorum sérst baksviðs og þetta var alveg að fara að hefjast og þá leiti ég svona í kringum mig og þá var allir bara gantast og hlæja og segja, bara segja brandara og ég hugsaði, það er engin stressaður og ég hugsaði, þetta vil ég. Og það er eiginlega bara eftir það lá leið mín, ég fór í háskólanám í Þýskalandi, en ég fór í annað sérhæðumi, sem sagt, fór í mastersnám fyrst var ég í Freiburg og svo Stuttgart, en ég fór í svona 2 ára annan mastersnám og sérhæðumi í ljóðasöng eða meðlik. Þannig ég held að hann hafi bara beint mér svolítið inn á þessa braut en það er það bara skemmtilegast í heimi að spila með söngurum hljóðfæraleikurum líka en þarna allavega þetta var svona mín braut eða leið. Ég veit nú ekki mikið píanóleik en er til eitthvað sem heitir lýrískir píanóleikarar? Lýrískir píanistar eins og lýrískir söngvarar dramatískir og lýrískir þá meina það sem undirleikarar ekki síst sko ég myndi nú frekar segja þú veist, ég segi ég er meðleikari en auðvitað er ég líka píanóleikari ég held að segja ekki þetta að setja kannski beint svona í eitthvað form En þið eru misjafnlega harðhendir, það ekki? Jú, að sjálfsögðu. Já, ég man að þetta reynir að vera mjúkur, sérstaklega þegar maður er með söngurum. Alltaf veit. Maður getur orðið alls konar píanóleikari. Ég til dæmis hjó eftir því að það var útvarpsþáttur síðustu helgi þar sem krakkar í píanókeppni íslenskir voru að segja í viðtölum hvað þeim fannst skemmtilegast og þarna voru strákar sem fannst langskemmtilegast að hamra og spila hratt og svo voru aðrir sem einmitt eru svona að leita að þessu viðkvæma og það er auðvitað gott að geta spila hratt og hamrað vissulega, vera með góða tækni en þú þarf náttúrulega að vera líka með músikalitet að geta túlkað
og sungið eins og þegar þú sagðir að ég væri söngkona þannig að þú verður að geta sungið líka Það var sagt Rögnvald Sigurjónsson píónuleikari að stundum færu hljóðfæri nú í límingunum þegar hann væri búinn sko. Já, og það var vist ekkert grín sko þegar Askenasi var hér með Flíklana 2 að æfa sig og strengirnir bara út allt eins og í heimstyrjöld hann ég var einhvern veginn eftir að segja þá sög Já, þetta er ekki gert Nei, ég held að ég ekki Það gekk vist ekkert smá ræði á og þannig að það er svo margt í þessu en þá skulum við víkja sögunni að því hvers vegna ég baði ykkur að koma hingað Þorvaldur þú sem lagasmiður í síðari tíð, síðari áratuga þú hefur uppfyllt drauma og þú hefur verið duglegur við að semja og næsta sunnudag verður gefst almenningi kostur á að njóta afrakstur þess söngvar svífandi fugla segðu okkur aðeins frá þessu Sko söngskemmtanir eins og svo sem að við Hrönn og Hildur Gunnar Einarsdóttir og Bryndís Halla Gylfadóttir ætlum að bjóða upp á sunnudaginn ekkert smáli í Hörpu svona söngskemmtunum er ætlað að lyfta fólki og hér notum við fugla heiminsinn sem er spegil á mannlífið á jörðuniðri þetta eru 15 fuglakvæði sem að Kristján Hreinsson skáld og heimspekingur sendi mér fyrir margt löngu og fól mér að tónsetja og ég bara svaraði kallinu. Við frumfluttum þetta fyrir 12 árum, tvisvar í Hörpu og einu sinni í Bergi á Dalvík og þá var það Kristinn Sigmundsson sem söng og Bryndís Halla spilaði á sellóið eins og núna og píanistinn var kennari Hrannar Jónas Ingimundarsson og þetta var kvikmyndað og myndin hefur sýnd í sjónvarpinu margoft en núna 12 árum síðar þá þótti vera tímabært að endurtaka þetta með nýrri áhöfn og talsverðri viðhöfn því að konsertin verður kvikmyndaður í bak og fyrir og við vonum til þess að úr því verði fín kvikmynd sem við getum komið á framfæri ekki bara hér heima heldur einnig í útlöndum. Já, tekið upp í Sal Norðurljós Já, sem er mjög fín konsertsalur. Já. Og þetta verður fagurlega myndskreytt því að eins og fyrir konsertum mínum að þá er kvæðunum varpað fagurlega myndskreyttum á risavaxið tjald að baki flytjandana og það er Vignir Jóhannsson myndlistamaður sem á veg og vanda af því og sá sem að stýri kvikmyndatökunni er Jón Egill Bergþórsson sem er reyndast í svona menningar þáttagerðar maður sjónvarpsins langt árabil þannig að þannig valið maður í hverju rúmi ekki bara upp á sviði, heldur líka í kringum sviði og við hlökkum til eins og þegar ég er svo batti jólana og opið öllum almenningi Já, sjálfsögðu Og er þetta hluti af sko þessari tónleikaröð á sunnudögum sem stund, já, hvað heitir þetta aftur? Já, sígildi sunnudagar. Sígildi sunnudagar, já, einmitt. Og er klukkan 5? 4 á sunnudag. Og verður bara þessi einu flutningur núna? Af því að við ætlum að varðveita á kvikmynd, sko. Sem stendur, við vitum. Sem stendur, já. Rétt. Já, þetta er spennandi. Þú er semst að leika þetta í fyrsta skipti? Já. Og Hildur Gunnar að syngja líka fyrsta sinn, það er bara Bryndís Halla sem er að flytja þetta í annað sinn. Já. Hvernig er fyrir píanuleikar eins og þig að taka við svona verkefni? Hlustu þær á upptökur Jónasar og hafður þær einhver leið til hliðsjónar eða nálgastu þetta frá þínu einu nefi? Sko ég eiginlega gerir alltaf þannig að vinn þannig að ég byrja á því að skoða, ég hlusti ekki á neitt. Nei. Ég mynda mína skoðun og vinn þetta og svo hlusta ég eftir á. Og þá fæ ég kannski einhverju hugmyndir en ég vil ekki hlusta fyrir fram þannig að það sé búið að koma svo þess að túlkun, ef ég má orða sem svo, fyrirfram inn. Þannig ég hlusta aldrei á eitthvað nýtt áður en ég byrja að vinna. Þú er ekkert nema nóturnar? Ekkert nema nóturnar, já. Það er magnað? Já. Er þetta algengt? Já, ég er nú bara ekki viss. Jú, ég hef nú alveg heyrt, ég hugsa
að nemendur frekar, þeir byrja á því að hlusta og hlusta. En ég hugsa svona atvinnu tónlistafólk frekar mynda sína skoðun og hlustar svo mismöndi upptökur. Ég hugsa það, en ég annars veit það ekki, sko. Ég hef ekki spurt marga hvernig þið vinna. Ég hef heyrt heimsfræg óperusöngvara sem að kunni ekki lesa nótur og ef þeir fá hlutverk, sko, ég að tala Metropolitan-óperuna eða Skala, að þá bara hlustaður upptökur og læra það þannig. Ég meina, Bíllandi kunni ekki lesa nótur eða skrifa það. Nei. En það er sjálfstraust í þetta. Já. En það er bara mín reynsla einhvern veginn að ef þú fer að hlusta fyrirfram og auðvitað, ég meina, Jónas hefði treyst honum fullkomlega hans túlkun, en ég vil bara mynda mína eigin. Og svo kannski fá hugmyndir frá upptökum, sko. Þetta finnst mér til fyrirmyndar vegna þess að það leika engir tveir sömu hendinguna eins. Nei. Er það ekki bara þannig? Það er bara þannig. Já. Og svo betur fyrr, er þetta ekki allt eins? Nei. Þú þarft að túlka á þinn hátt. Einmitt, og hvað tónverk getur gjörbreyst bara við að hæja örlítið á í einum kafla eða auka styrk eða mingan. Já, heldur betur. Allir þessir galdrar og töfrar. Hvernig myndur lýsa tónlist Þorvaldar? Já, ég var svona að hugsa á leiðinni. Hvernig á ég að lýsa þessum ljóðaflokki eða söngvasveig sem er mun fallegra orð sem kemur úr þýsku orðinu Liederkreis eða söngvahringur eiginlega, kreis er hringur. Ég myndi segja að sko nota lýsingorðið anguvært, fallegt, sorglegt og svo myndi ég myndi segja þetta er ekki ómstrítt. Nei. Þetta er mjög lagrænt með örlitlu ómstríðu ívafi og svo er svolítið óvanalegt fyrir mig, við vorum aðeins að gantast með þetta á æfingu að það er eins og að sé pína stríð okkur eða því að það eru mikið á tómtegundaskiptum innan lags jafnvel. Við vorum pína svona grínast með þetta að hann væri kannski bara stríð okkur halda okkur á tánum en svo far ég að hugsa að þetta er náttúrulega allt með tengingu í fugla og þegar það eru rísandi tóntegundir eða sko sígandi, rísandi, kannski er þetta bara fuglarnir svífa upp eða niður, en það er bara mín túlkun. Ég hef mjög gaman að þessu, þetta eru falleg lög, fallega laglínur og svo er náttúrulega svo yndislega bara dásamlegt að hafa sellóðu með, en sem ég finnst sellóðu vera rauninni það strengjahljóðfæri sem er næst sönguröddinni og sérstaklega með sko eins og Hildigunir mezzosopran með lægri röddum þannig að þetta er svona þetta er svona rauninni duett þeirra á milli og svo umvefur píanóið þær í rauninni þessar tvær raddir þannig að þetta er, ég bara með hlakka mikið til. Þetta er nákvæmlega rétt lýsing hjá henni. Er þetta rétt með fuglana? Þetta svífa upp? Allt með ráðum gert. Já, hefja sér til flugs. Og þetta með tóntegundaskiptin ég hef eiginlega haft þennan sið frá því ég byrjaði á sem fyrir alvöru að sveifla mér milli tóntegunda sko oftar en aðrir gera bara eins og api sveifla sér grein af grein sko það er hugsunin. En mér kemur í hug erlendur tónlistarmaður sem að fletti bókir með nótunum og aldrei hefði það kvarla að mér að svona músík væri skrifið af einhvernum sem er ekki löngu dauður. Þetta er tvírætt kompliment. Kannski. En sko, af því að Þorvald, af því að hérna pabbi þinn, Gylfi, á perlur eins og ég leitaði Blára blóma og svona, myndur þú segja að þú væri meðvitað eða ómeðvitað að einhverju leiti undir áhrifum frá pabba þínum? Nei, alls ekki. Alls ekki. Nei. Ég frekar undir áhrifum frá sko, Jóni Leifs og Brahms og Wagner sko. Já. Finnst mér sjálfum. Já. Þú verður alltaf hlusta mikið á músík þótt að sé bara í seinni tíð svona. Já, alveg frá blautubarspenni. Já, einmitt. Já. Og sem sagt það er vængjasláttur í þessum flokki, já.
Ágætlega orð, vængjasláttur. Ég segi þetta stundum að kvæði Kristjáns eru með fuglafræðilegu ívafi. Já. Hafið þið Kristján unnið saman lengi eða Nei, lengi, bæði í 15 ára eitthvað svo leiðis. Þetta byrjaði þannig að hann hringdi í mig að blá ákunnu að mann til þess að byrjaði mig að tónsetja sonnettur heimspeki og heimspekinga. Og hvað var þetta margar, spurði ég, og hann sagði 17. Og ég sá að svona símtal fær maður bara einu svona æfinni eða aldrei, þannig að ég sló til. Og síðan, ég hef ekki gert bara 100 lög við kvæði Kristjáns, en svo 50 við kvæði annara skálda, sko. Hefur verið svona gríðarlega afkasta mikil? Já. Ég vissi það ekki eins og niður. Já. Þið getið slegið því upp á netinu, við trúum ekki, sko. Hvernig vinnur þau? Hvenær dags og svona segðu okkur hans á lagasmiðinu? Já, það var bara þetta aukabúkurinn hjá mér eftir sem áður, því að ég að lesa og skrifa magfræði í öllum stundum, sko. En ég bara á morgnan á kvöldir og miðan dag eftir því hvernig það liggur á mér, sko. Koma til þín svífandi hugmyndir og þá ákveður að bregðast við því eða verða þær til við vinnuna? Það verður stundum, sko, samstarf okkar Kristjáns hefur verið þannig að hann hefur sendt mér kvæðin sín og ég hef tónsett þau, sko. En þegar ég að tónsetja kvæði dauðraskálda að þá þarf ég líka að hafa þann háttir á. En stundum kemur lagið fyrst eða ég vel kvæðið og tónsetta, sko. Það kemur fyrir að lagið verður til fyrst og svo ég hef orðt sem kvæðin sjálfur, sko, en það er annað mál, sko. Við skulum ekki fara út það núna. Ég hef blið rockklónsveit líka, sko. Og þar sem ég rocktextana við eigin lög, sko. En þá hvað sem síðan verður. Þannig að hattarnir eru enn fleiri heldur en ég hafði gert mig grein fyrir. Hefur þú eitthvað dundið að semja? Nei, bara ekki neitt. Nei, það kemur kannski. Jónas Ingimundar, hann byrjaði nú á miðjumaldri að semja. Ég reyndar verð 50 á þessu ári, þannig kannski ætti ég bara að fara að byrja. Lög Jónasar eru mjög fín. Mjög falleg. Þau eru til á brendi. Já. Og sem sagt, áhrifin af Jónasi eru alveg gríðarleg, þau eru út um allt. Já. Heldur betur. Bruti svolítið brautina bara, má segja. Já, mikil óskum. Já. Ég var að vitna hetjudáð páskana austur í Mývatnssveit. Þá hafði ný spurst út Dauðsvall, Jónasar, og Kristinn okkar Sigmundsson, hann var að hefja tónleika og tilhengaði fyrsta lagið Jónasi og maður sá í hver miklu merfuleikum hann var en hann söng sitt fegursta og ég held að allur salurinn farið að gráta, sko. Já, þeir voru mikli vinnir. Þeir voru mjög nánir og mjög gaman að vinna með þeim lið við lið og sjá hvernig úr návi í, sko. Það var dásamlegt. Það er bara með sum okkar að þau marka alveg óendanlega djúp og mikil spór. Og Ég kann litla sögu af Jónasi. Þannig var að við vorum með gestaboð heima hjá okkur, Anna kona mín og ég, og fengum Jónas til þess að koma með söngvara til þess að skemmta gestunum. Og ég hringi Jónas og segir, hvaða söngvara geturðu boðið okkur? Og hann segir, já, Dittu hjá mér akkurat núna, og ekki bara komið með hana, og ég segi bara, fínt. Og svo spyr hann að er eitthvað aukarlag sem að þið viljið heyra að bjóða gestunum upp á, og ég nefni lagi við hann, brasilískt lag. Og svo þegar þau koma upp í lyftunni, þá segir Jónas um mig, heyrðu, skollin maður, ég glemdi að segja að Dittu frá laginu sem þið báðum, en ég kendi henni það í lyftinu og leiðinu upp. Og þau fluttuð óaðfinnarlega. Svona gera bara snillingar. Já, nákvæmlega. Mjög gott. En þá aftur að svífandi fuglum, er sem sagt, er þetta heiti fuglana
Nei, það eru fáir, Erla nefnd og Dúfa nefnd og Sólskríkja nefnd og svoleiðis, en þetta eru eins konar líkingamyndir sem að skáldið dregur upp af fuglum himinsins, þar sem hann útmálar fegurð himinsins og fegurð lífsins á jörðu niðri, og svo eru byggðar þarna brýr á milli fuglana sem svífa loftin blá og tilfinninga kalla og kvenna á jörðu niðri. Og þar allt tilfinningarófið spannað frá dýpstu sorg upp í æðstu gleði og fögnuð. Og nú glímir þú við þetta verkefni. Já. En eitthvað trúalegt ívað við þessu? Þú ert að tala heiminin og... Nei. Og svona? Nei. Ekki beint, nema bara trúin og lífið og mannin og fugla heimisins. Já, einmitt. Ég myndi nú ekki segja glími við það. Ég bara nýtt þess að þróa þetta áfram og nú fer bara að koma að þessu. Búið að vera skemmtilegt æfingaferli. Búið að vera mjög gaman á æfingu með þeim. Þarf að æfa mikið fyrir svona gegg? Það þarf alltaf að æfa. Já, en þegar maður með svona frábært tónlistafólk eins og Hildigunni og Bryndísi, við auðvitað maður æfis í sig ykkur lagi, svo kemur maður saman og þá einhvern veginn, þegar maður með þessu segir svona frábært fólk, þá kemur þetta einhvern veginn bara mjög fljótt. Þetta aðeins meira en lyftuferð. Við náum takti mjög, það má segja að við náum takti mjög fljótt. Já. Ég spurði Bryndísi Höllu sem að spilaði þetta með Jónasi og Kristni fyrir 12 árum, situr þetta í fingrórum eftir 12 ár? Og hún sagði já, en samt alveg þetta æfa það aftur sko. Já. Og það alveg óvíst að hún spilaði eins núna eins og hún gerði þá. Það var ábyggilega ekki. En ekkert svona auka kitl í maganum hjá þér af því að þetta verður kvikmyndað og hljóðritað og þú veist ekkert hvað verður þetta? Kannski verður þetta bara BBC ári? Ég tristi honum bara þetta farið á góðan stað sko. Jú, það er vissulega, ég hef spilað í sjónvarpi og það hefur tekið upp fyrir útvarp og ímislegt, þannig ég nú kannski orðið nokkuð vön. Já. En það auðvitað alltaf smá svona auka stress, kannski ekki stress en svona allavega, nú ætlaði ég að fara að segja að vanda sig meira en það er ekki rétt, auðvitað vanda ég mig alltaf á tónleikum, en svona maður vil gera vel og ekstra vel þegar það verið að taka upp. Og píónuleikur hennar er líka til á diskum sko? Já, en hins vegar er það nú bara þannig að það er alltaf eitthvað smá stress áður en ég stíg á svið. Vissulega minna, ég kemur alltaf mikið fram og það er auðveldara því ofta sem að kemur fram. En ég einhvern veginn, það er bara þannig að mér leið og ég er sest og byrja að spila, þá einhvern veginn gleymi ég öllu. Ég er ekkert að hugsa fólki í salnum eða kvikmyndatöku vélarnar. Ég bara fer í ykkur svona mína, ég segi ekki búblu, en bara, einhvern veginn gleymi mér og bara músísera. Maður sér þetta hjá hlans ungum krökkum og þau geta haft gríðarlega hæfileika en þau eiga erfitt með að koma fram. Já. Og það eru dæmi afbragðs hljóðfæraleikara sem gætu orðið sem heldast úr leik vegna þess að þau ráða ekki við álæðið sem fylgir því að koma fram. Getur þú gefið þeim einhver heilræði? Sko ég segi við mína nemendur, ég er með hljóðfæranemendur og söngnemendur, að það er eiginlega eina sem að dugar er að koma nógu oft fram. Og það kemst í vana og ég segi þetta kemst í vana, þú þarf bara að koma nógu oft fram og þau segja nei, ég trúi því ekki. En það er bara satt. Og svo auðvitað, það eru alls konar ráð eins og að fara út í hot fyrir tónleika og anda djúft og reyna að ná hjartslættinu niður eða það er alls konar rútínu sem fólk er með að hún fyrir á svið. Ekki borða, það er náttúrulega óteljandi dæmi, en ég segi bara koma nógu oft fram. Af því það er eitthvað tíma fer hrollurinn úr þér. Og það sem ég segi líka við nemendur, að breyta stressinu, að ná að breyta því í orku. Orku frá þér. Og sem ég trúa mér ekki, en það er bara þetta er staðreynd. Og þetta kemst í vana. Og svo náttúrulega bara gleðin að flytja eitthvað verið fólk og svo auðvitað að fá klappið og eftir. Það er ekki verra. Nei. Hefur það einhvern tíma verið alveg búinn að loknum flutningi? Bara og gafst allt? Jú, ég var alveg lent í því að vera gjörsamlega búinn á eftir.
En ég reyndi að spilaði páskuna, þá var ég veik og ég spilaði tónleika með 8 kommur og var svona ná mér eftir flensu. Ég held ég hef aldrei verið eins búin á því eins og eftir. Þá var ég flytta Dýttirlípi með mjög efnilegum nemanda í Fríkirkjunni, Ellert Blær sem núna í námi í Leipzig. Þá var ég gjörsamlega búin að því, en það var nú kannski af öðrum orsökum. En að sjálfsögðu gef ég alltaf allt á tónleikum og það er þessi gleði, gleði að hafa gert vel auðvitað, vera búin og svo auðvitað bara þegar maður sér að fólki í salnum er ánægt. Þetta er það bara best í heimi, er að koma fram. Þetta eru hinnar lítrættu hetjudáðir. Það er þetta starf listamannsins að mæta með sóttita og þurfa samt að skila af sér. Þorvaldur. Ég hef aðeins aðra sögu að segja senuskrekkin. Sjálfur var ég þjáður af senuskrekk, hvort heldur upp á sviði eða í viðtölum útvarp og sjónvarpi alveg fram með 50, en þá hvarf hann eins og dögg fyrir sólu. Þannig ég finn ekki fyrir honum. En faðir minn sem þú nefndir áðan og stóð oft á sviði eða í útvarp og sjónvarpsviðtölum, hann losnaði aldrei við senuskrekkinu með hann lifði. Nei. Og af hverju þetta smalli á mér 50 en ekki hjá honum nokkur tíman, ég kann enga skýringa því. Nei. Var það ekki Horowitz sem að það þurfti alltaf að ýta honum inn á svið? Hann hafði aldrei... Já, ég hugsa sér. Ég sé örugglega að segja rétt frá. Hugsa sér, Hann komst aldrei yfir þennan sviðskrekk. Nei, og hann spilaði fram með nýrætt. Já, ég heyrði bara einhverja sögu og það var sviðsmaður sem þurfti bara ýta honum inn á svið, Hann ætlaði ekki að geta stigið skrefið, Merkilegt. En er Víkingur Heiðar og kannski Laufey og svona fleiri listamenn sem við lítum mjög upp til og hafa hlotið mikinn framgang undanfarið, er hvernig á ég orða það, er hlutverk hljóðfæraleikara orðið víðþættara en var? Þetta er þau eru svo frábæri að tjá sig. Víkingur Heiðar talar á milli verka, er í beinu sambandi við salin og svona. Er þetta ekki eitthvað svona sem ekki var? Jú, að vissu leyti og ég held að sé hann náttúrulega frábær píanisti og náttúrulega komin þetta langt, bara spilar í öllum sölum borgum bara í heiminum en ég held að þetta sé líka hluti hans velgengni hvað hann nær góðu sambandi við áhörundur. Hann er kjörinn alþýðufræðari líkt og Leonard Bernstein til dæmis þættirni sem hann gerði á svona konu sinni fyrir sjónvarp fyrir allmörgum árum tónlist, svona kynningandarmenningi, það voru alveg skínandi fínir þættir og mjög mikils virði og Leonard Bernstein er nú eiginlega sá að þessum stórveldum í músík okkar heimsluta sem hefur náð lengst á þessu sviði. Haldið bæði lærða fyrirlestra á Harvard til dæmis sem enn er mikið hort á 50-60 ára síðar og eins hélt hann konserta í New York handa ungu fólki og allt verði þetta efni hans hvert af öðru, það var alveg dásamlegt. Svona tónlistarmiðlun í rauninni. Já. Og margt fólk segist eiga bara honum að þakka ánægjuna sem það hefur að njóta tónlistar. Svolítið eins og Jónas gerði líka, Ingimundar. Nákvæmlega. Jónas hefur nú birti 2 stórar bækur þar sem hann lýsir skoðun sinni á tónlist. Mjög fínar bækur báðar 2. Ég sagði hérna í upphæfi að við værum heppin að búa yfir ríkulegum lista og menningar bakgrunni. Það er myrkur núna og skítaveður. Ég labbaði hringi kringum hús í morgun og vindurinn stóður öllum áttum. En við getum alveg mist okkar menning út úr höndunum. Við þurfum að vanda okkur að viðhalda og vernda, ekki satt? Jú, það sjálfsögum. Alltaf. Hvernig horfum við? Já, mér finnst nú bara að vera mikil gróska. Bara taka sem dæmi til dæmis þetta unga fólk, eða ungi söngvarar, það er ekkit auðvelt að vera starfandi söngvari á Íslandi, þessu litla landi, en sjáum til dæmis Óð, kammeróperuna, þessi svona sjálfstæða óperusena, hvað er mikil gróska.
Þannig ég hef ekki áhyggjur en meðan maður þarf auðvitað að standa vörð, ekki spurning. Ég veit hátt í 20 fína íslenska söngvarar sem starfa í útlöndum sko. Já. Og myndu margir glaðir starfa hér heima að væri þess kostur. Já. En á sama tíma sko flytjendurnir eins og Þrönn segir sko standa sig glimrandi vel og einnig þeir sem leggja til efnið að þá nú samt sem áður verið að vega að undirstöðurum eins og sést á sko mjög þungum og sárum kvörtunum þeirra sem að reka tónlistarskóla. Ég þekki þetta, ég hef setið í stjórnskólanum í Reykjavík í 15 ár og róðurinn þungur og hann brýtur mjög gegn anda tónlistarskóla löggjafarinnar sem að þú varst að mæra í upphafi okkar fundar. Og þarna verk að vinna sem að stjórnvöld hafa því miður vanrækt en við verðum að beina þeim inn á þá braut sem dýr þeim til þess að taka sér taka og snúa öfugþróuninni við. Skólastjóri Söngskólans í hópi þeirra sem hefur lýst áhyggjum af efnahagslegri stéttaskiptingu. Þetta hérna svona aðgengið og hérna ég hef sjálfur sagt það að sko ef þið farið á tónleika í sumum tónlistarskólum þá sér maður að börnin koma frá heimilum sem eru hérna betur stæð og við viljum ekki hafa það þannig, við viljum að við öll fáum tækifæri og stuðning og hvatningu og þannig að það alltaf verka að vinna að viðhalda þessu sem okkur þykir svo vænt og gefur okkur svo mikið. Já, svo líka mikið að vera í rockinu. Það alveg með ólíkindum að maður heyrir af sko bara íslenskum bílskúrsböndum þar sem að hljóðfæralekararnir og söngvararnir eru kannski öðrum hverjum með tvítugt og farin að slá í gegn í útlöndum í stórum stíl sko og á þess að maður á nokkuð heyrt að reynt hér heima. Og þetta mikilvæga partur á gróskunni en það eru girðingarnar sem að skildu að svo kallaða klassíska tónlist og annars vegar og poptónlist hins vegar að það verið að lækka þær með því að efla til samstarf sko yfir þessa gömlu múra og ég held að það sé til góðs. Já, en af því að þú ert nú hagfræðingur og hérna Ísland að einhverju leyti frægt utan landsteinina fyrir efnahagsundur hér innan lands og stórkostlegan árangur í efnahagsmálum svona samanborið við hróður okkar á erlendri grundu hvað var að lemst tónlistina? Hróður okkar á vettvangi tónlistarinnar miklu meiri heldur en álitið sem Ísland nýtur sumpart þótt það fari minkandi eftir hrun í efnahagsmálum. Það að tónlistarfólkið og reyndar aðri listamenn líka þetta við skáldsagna sem eru þýddir í stórum upplögum úti í Evrópu, fleiri og þetta við myndlistarmenn líka. Það að Ísland sko menningar paradís, sannkallaður unaðsreitur. Ég veit til dæmis ekki hvort að ég hefði nefnt að flytja aftur heim til Íslands nema af því að menningarlífið var svo aðlaðandi sko. Þetta var ákvörðun sem ég stóð frammi fyrir 50 árum og ég kom hingað og ég sé ekki eftir því og þetta litríka, liftrandi menningarlíf eiginlega mikilvægast einstaka ástæðan til þess að ég sé ekki eftir því að hafa tekið þessa ákvörðun. Hvar væru við án menningar og listar? En eins og ég segi, það mikil gróska á öllum sviðum en náttúrulega undirstöðunar þurfa að vera sterkar við þar þurfum við að bæta. Já, ég smá áhyggjur vegna þess að mér finnst ungt fólk sko, þegar ég kláraði stúdent 1985 þá svona þegar ég horfa aftur þá fannst mér að það voru mjög margir í mínum árgangi sem ákvaða að verða listamenn og mjög margir sem fóru út í heim og við vorum ekki hrædd að láta drauma okkar rætast að verða listamenn en já, núna krakka á táningsaldri 2 og þau segja mér að það sé svona áhyggjur af hinnu efnislega, að það sé stærri ákvörðun fjárhagslega að veðja á það að verða listamaður. Þannig að heldur en ég minnist úr minni fortíð og ég ekki að segja að mínar heimilissamræður séu algildar á þjóðfélagsvísu en við þurfum einhvern veginn að vera dugleg að
halda tækifærunum opnum og svona bara ræða þessi mál kannski aðeins víðar og öðrum grunni ekki satt heldur en við höfum gert. Sko þegar Hagstofa Íslands gaf út sögulegt yfirlit hagtalna 200 ára aftur í tíman fyrir svona 20 árum hver held að hafi verið bara einn fjölmennasta starfstéttin í landinu. Það voru listamenn. Já, mitt. Svo ég varst að það eigi við Frakland og Þýskaland sko. Nei, akkurat. Við þurfum listafólk. Alveg ekki spurning sko. Og gjöfin að njóta góðra listar, hún verður ekki hvorki færið í peningni í orð. Bara... Svo það maður bara fylgja hjartanu. Já, nákvæmlega. Ég var nú spurðað því, ég sem sagt flytt út 98 og ég var sérst spurðað því, mjög minnistætt, já, ertu í háskólanámi í píanói? Já, er það hægt? Og ég sagði, já, það er hægt lengi. Já. Og hvað ætlarðu svo að gera? Hvað ætlarðu svo að læra almennilegt? Já, hvað svo? Já, hvað svo? Þau eru búin að leika þér hérna í píanónáminu í Þýskalandi. Nei, maður það bara fylgja í hjartanu. Ég sé ekki eftir því. Nei. Og þurfum að koma út úr efnishyggjunni í sko, við erum að tala meira þessa óefnislegu hluti og þessi andlegu gæði sem vonandi til dæmis áhorfendur og áheyrendur að ykkar listsköpun á sunnudaginn verða vitnað. Sko, hvetjum alla til að mæta. Við höldum svona söngskemmtun með það að markmiði að sem allra flestir viðstaddra gangi syngjandi út í leikskóla. Já. Það er búið að vera mjög gaman að fá ykkur í heimsókn, Hrönn og Þorvaldur. Má ekki segja að ég óski ykkur góðs gengis á sunnudaginn eða er einhver hjátrú? Bara tói. Já, ok. Takk fyrir. Takk hella. Og þátturinn verður þá ekki lengri hjá okkur í kvöld, kæru hlustendur og áhorfendur. Við þökkum ykkur samfylgdina þessa viku við Rauðaborðið. Minnum á þáttinn vikuskamt, umræðum fréttir og tíðaranda líðandi stundar klukkan 16 á morgun í beinni útsendingu með góðum gestum. Gunnar Smári stýrir þeim umræðum. Svo verður mjög áhugavert helgispjall hjá okkur á laugardagsmorgun og síðan Synir Egils, flaggskip þjóðmála umræðu að sumra mati á sunnudag að loknum hádegisfréttum klukkan 12:40. En þættinum er lokið í kvöld. Ég heiti Björn Þorláksson, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.